Kæru gestir, verið þið hjartanlega velkomin á Heilbrigðisþing 2024, þið sem eru hérna í salnum og þið sem eru að horfa í streyminu. Þetta þing núna haldið í 7. sinn og að þessu sinni helgað heilsugæslunni, stöðu hennar og þróun. Ég heiti Brynja Þorgeirsdóttir og verð fundarstjórinn ykkar hér í dag, en til að setja þingið, þá langar mig að bjóða velkomin í pontum heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Gjörið svo vel. Já, hérna hér. Þetta glæsilegt. Fundarstjóri og kæru gestir. Þetta betra. Þetta var svona, sko. Ég fæ þann heiður að setja þetta þing. Dear distinguished guests and speakers, ég ætla að bjóða ykkur öll hjartanlega velkomin og eins og fundarstjóri fór hér yfir þá þetta þing nú tileinkað heilsugæslunni. Og yfirskriftin heilsugæslan svo miklu meira. Ég geti líka staðið hér og sagt bara heilsugæslan okkar. Ég held að þessi yfirskrift, hún vekur spurningar líka og maður veltir fyrir sér hver merkingin og það gott vegna þess að við erum með svo margt í okkar, vil ég meina, frábæra heilbrigðiskerfi á tímamótum. En ég held líka að við verðum að horfa á heilbrigðiskerfi okkar þannig að þetta viðvarandi umbóta hugsun sem gildir. Við verðum aldrei komin á einhvern áfangastað að það sé fullkomið og það hættuleg hugsun. Við þurfum að hugsa stöðugt og huga að umbótum, gæðum og öryggi. Lykilbreyturnar í því, og ég ætla kannski hljómar ekki vel að tala breytur, en lykilþættirnir í því mannauðurinn og aðbúnaðurinn. Og þá ég nú bara vaknaði í svo góðu skapi af því að það var áfangi á leið, samningar við lækna. Ég held við getum glaðst yfir því og við getum glaðst yfir öðrum samningum sem hafa náðst. Við hjúkrunarfræðingar sem ekki hafa, þar sem ekki hefur verið samið í 10 ár. Þetta eru allt mikilvægir áfangar og í þessum samningum líka verið að nálgast þetta verkefni að horfa inn í skipulag, aðbúnað og það ekki hvað síst mikilvægt. Og við horfum á það þannig í heilbrigðisráðuneytinu sem erum raunverulega hér að vinna með ykkur og styðja ykkur til þess að sinna þjónustunni. Sem eru hér samankomin og beri kyndilinn alla daga og þekki þessa þjónustu. Ég ætla ekki að halda ræðu hér það hvernig heilsugæslan og allt þetta hlutverk og lögin og reglurnar. Ég vildi fyrst og fremst koma að þessu að. Svo gæti ég auðvitað hrokkið í smá framboðsræðu. Og einhver gæti nú alveg missi og bara farið í einhverja kveðjuræðu, en ég ætla ekki að vera þar. Við höfum haldið
heilbrigðisþing, þetta orðið mikilvægur vettvangur, einmitt í þessu að huga að þessum þáttum, umbóta þáttum fyrir kerfið okkar. Við höfum haldið þing geðheilbrigðismál. Það skilaði miklu. Við höfum tekið lýðheilsuna fyrir og forvarnir og á liðna árið, síðasta árið, þá tókum við fyrir einstaklingsmiða læknisþjónustu, precision medicine, og öll þessi þing, þau hafa stutt og hjálpað og sett á stað vinnu til umbóta. Þess vegna ég glaður í senn, spenntur fyrir þessum degi og veit að verður upptaktur að einhverju að góðri vinnu í samvinnu við ykkur. Og nú ætla ég að svissa yfir á ensku. I would like to address our guests here and welcome them. Dr. Charles Norman, Professor of the Economics of Palliative Care and Rehabilitation at the Cicely Saunders Institute, King's College London, and Professor Emeritus at Trinity College Dublin. And Dr. Minna Johansson, Primary Care Doctor at Herestad Healthcare Center in Uddevalla. Thank you so much for being here with us today. And we look forward to hear your speaking to us here later on today. Welcome and thank you. Ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra. Ég ætla hins vegar að nota tækifæri hér í upphafi, þakka undirbúningsnefndinni og ykkur sem hafa komið að undirbúa, þakka ykkur fyrir þessa frábæru mætingu og taka þátt með okkur, að taka utanum heilsugæsluna, horfa á stöðuna, ræðana. Við finnum fyrir því á öllum sviðum heilbrigðiskerfisins að okkur hefur fjölgað. Við erum að eldast. Við erum að sjá þróun sjúkdóma og við þurfum á öllum sviðum að huga að umbótum og þess vegna erum við hér í dag og ítreka það. Ég auðvitað eins og við flest alin upp við þessa nærþjónustu sem að við svona heldur í hendina á okkur alla ævina má segja. Og ég sé bara erindin hér sem eru á dagskrá í dag, þau huga að fortíðinni, hvernig hefur heilsugæslan okkar þróast, hvar erum við stödd í dag, hvaða tækifæri eru, og þetta allt að koma fram hér í mjög svo spennandi erindum og ég hlakka til að fá að hlusta á okkur hérna í dag og ég hlakka jafnframt til að fá að taka þessi erindi áfram og inn í ráðundið og vinna með ykkur áfram að því að bæta kerfið okkar og það eru fjölmörg umbóta tækifæri hér. Njótum dagsins og takk fyrir að mæta og taka þátt með okkur. Já, það svo sannarlega góð og innihaldsrík dagskrá framundan hjá okkur í dag. Á borðinu ykkar ætti að vera svona þríhyrningur með upplýsingum dagskrána. Það hefur aðeins hnikast til tímasetningarnar, ekkert mikið, 5 til 10 mínútur. En þarna eru líka upplýsingar leið til þess að sýna skoðun ykkar og álit. Því eins og ráðherra kom inn á að þá þetta þingvettvangur þar sem að eiga að fara fram líka ákveðin skoðanaskipti sem verða svo tekin áfram í frekari vinnu í ráðuneytinu. Og eftir því sem að þinginu vindur fram, þá verður spurt álit ykkar varðandi ýmsa þætti heilsugæslunnar, nafnlaust að sjálfsögðu. Og þetta gert í gegnum það sem kallað Slido, sem að mörg ykkar kannast eflaust við, en til þess að nota það þá þurfum við símana. Og þið getið annarkvort farið inn á vefsíðuna slido.com eða skanna þennan QR-kóða sem þarna á þessum þríhyrningi á borðinu ykkar.
og þá komið þið að appi sem á að hlaða niður, Slido appið. Þar, þegar þið eru komin þar inn, að þá eru þið beðin millumerkis kóða. Og í þessu tilfelli er það H-Thing 24, eins og þið sjáu hérna á skjánum, millumerkið H-Thing með TH 24. Og þannig komin inn spurning. Hvað þarftu að drekka marga kaffibolla til að byrja daginn? Þetta er svona æfingaspurning. Þetta verður ekki svona í dag. Og þá sjáum við hvernig þetta er hjá ykkur fundargestum. Það verður allavega nóg kaffi hérna í dag. Þetta munum við gera nokkru sinnum yfir daginn, 3 eða 4 sinnum ef ég man rétt. Ekkert endilega alltaf svona skoðanakönnun, það er líka svona orðaský sem við ætlum að búa til og fara svo með þau þemu sem koma úr orðaskínu inn í pallborðin, inn í pallborðsumræðurnar. Þið verðið orðin þrautþjálfuð í þessu þegar þinginu er lokið, en það er ekki eftir neinu að bíða, við skulum bara hefja leika. Mig langar að bjóða hjartanlega velkomin fyrsta framsögumann dagsins. Það er Jóhann Ágúst Sigurðsson, prófessor emeritus og heilsugæslulæknir, með erindið að fortíð skal hyggja ef frumlegt skal byggja, án fræðslu þess liðna sést ei hvað er nýtt. Gjörið þið svo vel. Ráðherra, stjórnendur, ágætu gestir. Það er mér mikill heiður og ánægja að fá að vera hérna með ykkur í kvöld, eða í dag reyndar. Og það er kannski, nefndarinn hefur kannski ekki verið erfitt af því að það er best fyrir gamlingi að tala gamla tíma. En efnisvalið lýsir sér í textanum á þessu og hérna ég hef nú verið í eldlínunni í 50 ár svo að það efnistökin mér svolítið við það. Ég vil byrja á því að nefna að heilsugæslan byggir einkum á gildum og síðar á vísindum. Ég mun víkja þessu í erindinu. Þetta er afar mikilvæg atriði að hafa í huga. Nú, enn fremur byggjum við á grunni velferðarþjóðfélagsins, velferðarkerfisins, sem stundum ekki UK Nordic Welfare System, en þar er lögð grunnur að því að ríkið ber aðalábyrgðina en háir skattar en á móti fáum við tryggingakerfi, heilbrigðisþjónustu og svo framvegis og við erum með grundvallar gildi sem við viljum vinna eftir en það þarf yfirleitt að passa upp á þau að þau séu haldið. Nú, þetta kerfi á sína sögu. Nú, hérna, það er ekki mynd, jú, það er komið þarna, já. Það er síðan sögu og má rekja til heimsstyrjaldanna síðari sem Churchill þurfti að sameina aðalinn og líðinn til þess að ná árangri á móti baráttunum Hitler og hann stofnaði nefnd sem Kent Beveridge sem lagði grunninn að social insurance kerfinu og síðar og þetta viðhorf hans það er að segja að heilbrigð þjóð er það dýrmæta sem við höfum og en svo kemur Bivens með hugmyndir það að það er ekki siðmennti þjóð ef hún sér ekki það sjúku. Úr þessu verður svo National Health Service og það sem er einkennandi þar er kannski það að heimilislæknir er settur í miðjuna þarna í þessu kerfi. Því síðan gerist á það að heimilin þróast 4 heilbrigðiskerfi, það bandaríska, það sovjetiska og mið-Evrópukerfið sem byggir á tryggingunum og síðan velferðarkerfið sem ég talaði hérna. Það sem er merkilegt við þetta kannski er það að bandaríska kerfið kemur best út miðað við kostnað og átkomu eða útkomu en í okkar kerfi þá eru heimilislækningar einna sterkastar að þessu kerfi. Ástralía þá með tengist Englandi og Kanada er líka þarna í þessu flokki. Nú, læknar sérstaklega á þessu tíma, þeir kosta mikið, það er að segja þeir að taka ákvarðanir kostnað sem er umtalsverður og
það þýðir hins vegar þá það að í þessu samfélagslega kerfi okkar þá berum við heilbrigðisstarfsfólkið samfélagslega ábyrgð og ábyrgð á sjúklingunum. Þetta svolítið sérstakt fyrirbæri að við höfum þessi hlutverk. Það sýnir ykkur dæmi í eitt af gildunum okkar sem við talum meira og eftir, þá tölum við þurfum að láta í okkur heyra opinberlega. Og sem dæmi tekið Wegovy meðferðina við offiti. Þetta eiginlega oftþyngd offiti, þetta ekki sjúkdómar í þessu tilviki, en hérna getur læknirinn og starfsfólk eingöngu hugsað sjúklinginn sem slíkan að því að hann kostar þetta sjálfur en ekki verður en þetta eins og þessari mynd. En nýlega birtist merkileg grein í New England Journal of Medicine sem heitir virtasta tímarit í læknisfræðinni rannsókn sem að gerð var á offitu ofþyngdarsjúklingum sem ekki var með sykursýki, þeir höfðu hjartasjúkdóm, þeir eru annars stigs forvörn og sýndi fram á að rannsóknina það var hlutfallslega áhættuminnkun að fá nýja kransæðastíflu var 19%. Þetta lofar góð og glæsilega árangur út af sig. En þegar maður skoðar þetta nánar vert að hafa það í huga að 7 af 15 höfundum voru starfsmenn Novo Nordisk og allir höfðu fengið styrk frá Novo Nordisk. Það þýðir ekki endilega það að séu léleg vísindi sem þau eru ekki, en það sýnir hvað lyfjaiðnaðurinn ætlar að stýra þróunni og væntanlega kannski þetta ný statinsaga sem byrjaði secondary prevention sem að fær síðan skráningu sem fyrsta stigs forvörn, ég veit það ekki, en ég allavega pæli því að það markmið væntanlega að fá skráð sem forvarnarlyf við offitu og verði þá niðurgreitt af sjúkratryggingunum. Það er kannski ekki svo slæmt, en maður verður þá að huga að og kunna að reikna. Við verðum að segja frá að absolute risk reduction, hún bara 1,5%, það segja við erum með samfélagslega ábyrgð því að við minnkum áhættun aðeins 1,5%, það þýðir það að 98,5% af fólkinu fær ekki þennan nýja áhættu þátt. Til að forða einu tilviki þá kostar það 100 milljónir og við getum velti fyrir okkur þetta sjálfbær þróun ef að skattgreiðendur taka þátt í þessu eða að nota peningin eitthvað annað. Þetta umhugsunarefni. Annað sem við viljum benda á eru tískubólur sem að bæði eru að festast í sessi hjá okkur og starfsfólkinu og almenningi það að láta mæla testosterón og D-vítamín. Þetta eru að flestu sammálum, þetta algjörlega óþarfar rannsóknir og hafa bara byrja í huga bara allir eiga að taka D-vítamín í þeim mánuðum sem hafa R í nafninu sínu og þá þarf ekki að mæla þetta. En skoðum kostnaðina þess, bara á síðast ári þá eittum við sérstaklega í testosterónmælingu og D-vítamínmælingu 110 milljónum. Samsvarar næstum 17 stöðugildi grunnskólanakennara. Það sé án launatengdra gjaldara, en það er kannski 10 stöðugildi ef maður tekur það með. Umtalsverður kostnaður, þetta allt sem við verðum að velta fyrir okkur og ætlum að hafa í samfélagslega þjónustu. Við ætlum að skoða þá gildi og vísindi í sögulegu samhengi, því byrjaði á því, og ég hoppa yfir í 17. öld, aðlega þegar Descartes, en hann talinn hafa komið á laginna tvíhyggjunni, það er að segja að skipta líkamanninum skipta manninum í líkam og sál eða hugur og sál og honum til varnar og merkilegt nokk þá var þetta gert sennilega til þess að losna undan valdi kirkjunar. Kirkjan fékk sálina og vísindamennir fengu líkamann. Úr þessu urðu heilmikil vísindi og ég nefni fyrir einu öld áfram, það þið kannski kannist við þessa mynd, ég veit ekki, en gæti verið grunnmynd af Háskóla Reykjavíkur. En þetta er ekki það, þetta er hins vegar dánarlíkur í stríðinu, Krímstríðinu og höfundurinn Florence Nightingale.
hún var talin upphafsmaður faraldsfræði og sérstaklega sína gögn í grafísku samhengi og hérna sýnir hún þá dánarlíkur eftir mánuðum. Hún ákvað hins vegar að fara ekki í vísindaheiminn heldur yfir í gildin og hefur haldið því alla tíð síðan og það eru semst kjarnagildi hjúkrunar sem eru þá mannleg reisn, virðing, umhyggja og samkennd. Þá þetta komið svona að læknisfræðin eru með líkamann og þróast mjög fastskorðuð rauðmynstri en hjúkurinn heldur áfram með líkama og sál, þessi gildin. Nú hvað þýðir þetta? Hoppum aðeins í heimsstyrjöldina og það tímabil, það þýðir bara það að sérhæfingin eykst verulega í svokölluðum bútalækningum. Það er að vísindin eru komin þarna, raunvísindin á bak við þetta, en fólk fór að sakna heimilislæknisins, gamla góða heimilislæknis sem hafði gildin þá sem aðal viðmið því að vísindi voru lítil eða engin. Menn áttu sig á því að það var einhver kjarni þarna í miðjunni sem ekki var hægt að fá úr öðrum sérgreinunum og hugsjónamenn fóru að leggja áherslu á það að þeir koma á kennslu í heimilislækningum sérstaklega á þessum tíma. En kvarta var undan því það er engin vísindi þarna, þannig að þið geta ekki fengið neitt kennarastóli og þið hafa engin vísindi á bak við ykkur. Okay. Hugmyndina bárust í Íslands og ég vil nefna þessa skýrslu sérstaklega því hún er einna markverðustu vörðunum á veginum okkar til nútímans og þá voru skipun nefnd á vegum borgarlæknis heilbrigðisþjónustu utan sjúkrahúsa vegna þess að læknum hafði fækkað mjög mikið á þessum tíma, sérstaklega út á landi og reyndar líka í Reykjavík og nefndin er skipuð þannig að hún hefur fulltrúa bæði frá ráðuneyti eða ríkisstjórn má segja og svo frá læknum og Háskóla Íslands og Læknafélagið. Þeir skila skýrslu 1968 sem er í 22 liðum og þar er lagt til að það verið komið kennslustjóri læknadeild, það verið hópfinnast einyrkja hjá læknum, samfelld þjónusta, fólk velji sér heimilislækni, 1500 íbúa og lágmarkskröfur aðstöðu, fyrsti vísir að staðli og síðan tekið fram að hjúkrunarkonur eigi að vinna þarna með læknunum og þá er það hjúkrunarkonur, þetta var ekki annað orð til. Það í stórum dráttum fer ég nú hratt við sögu núna í tímalínunni og ofanlínu verða þá atburðir á Íslandi en undir línunni er þá atburðir sem er svona á heimsmælikvarða. Það sem gerist þarna er að það verið stofnað nýtt ráðuneyti heilbrigðis- og tryggingamála 1970 og Páll Sigurðsson verður fyrsti ráðuneytisstjóri þess. Síðan er lögum, það fyrsta verk þessa ráðuneytis var eiginlega að undirbúa lagafrumvarp heilbrigðisþjónustu almennt séð og einkum utan sjúkrahúsa og þeir komu með frumvarp sem var svo samþykkt 73 og tók gildi 74, það er að segja núna er 50 ára afmæli þessa frumvarps sem að fjallaði einmitt það sem við vinnum eftir. Það hófst öflug uppbygging heilsugæslustöðva allt land en byrjað var út á landi eðlilega. Og svona, maður getur sagt að í fyrsta stöðin hafi verið á Egilsstöðum og Húsavík var hana líka. En það sem skipti mestu máli í mínum huga var að við hafðum á þessum tíma öfluga forystumenn næstu áratuginn á eftir og það var Páll Sigurðsson ráðuneytisstjóri, Ólafur Ólafsson landlæknir og Ingibjörg R. Magnússon sem var hjúkrunarfræðingur og skrifstofustjóri í ráðuneytinu. Þau voru mjög öflugir talsmenn á uppbyggingu. Nú fer ég hratt yfir sögu hér. Við fáum Egilsstaðarannsóknina sem að marka tímamót varðandi vandaliða sjúkraskrá og síðan vísindarannsóknum hvað er verið að gera í heilsugæslunni. Alma Ata kemur hérna inn við stofnun Félag íslenskra heimilislækna sem að fór að huga að faglegum árum. Við fengum prófessor í heimilislækningum og það sem er kannski einkennandi þar er það að læknadeild hefði aldrei samþykkt prófessoratið þar ef það ekki
kandidatinn hefði ekki haft raunvísindi á bakvið sig, það segja þessi sálarlausu vísindi eins og ég kallaði það er svona í gríni út af sig en hérna áður hafði deildin hafnað umsækjenda sem að byggði meira á gildum. Nú síðan kom hjúkrunarfélagið í núverandi mynd en upprunalega alveg frá 1919 sem þær mynduðu sín félagsskap. Við hófum sérnámi í heimilisrækjunni 95, bara 2 þar, nú þeir yfir 100, það er eflst verulega. Síðan fengum við prófessor í hjúkrunarfræðum 2000, við byrjum fræðaþing í heilsugæslunni 2009, en það er tímamót á það hátt að það voru konur það margar starfsstéttir í heilsugæslunni að okkur var nauðsynlegt að tala saman með sameiginlega markmið. Þegar kom að heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna 2015. Við fáum sérnámi í heilsugæslu hjúkrun, stórmerkilegt tímamót, fáum sérnámi í heilsugæslu hjúkrun. Þetta hefur eflst verulega nú síðustu í diplómunámi eins og í fleiri sérgreinum starfsstétta á þessum tíma. Við fáum síðan þróunarmiðstöðin núverandi mynd og síðan fáum við fáum þessa stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar sem við núna að vinna eftir og hún gildir til 2030 og að lokum fyrir við að fá gildi, skráð gildi, þó ætla að eyða nokkrum orðum í það. Við fengum norrænu heimilislæknafélag samþykktu sameiginleg gildi eða stefnum hverju viljum við berjast fyrir hverju og hérna það þýtt yfir á íslensku. Það var merkilegt nokk, þá voru þessi sömu gildi, enska útgáfan, hún voru samþykkt af Evrópusambandi heimilislækna og svo það tímamót hér að menntun heimilislækna breytt á þann veg að nú þurfa að taka tillit til jarðarinnar, hlýnun jarðar í náminu og í starfi, kemur aðeins að því. Þetta þó enska útgáfan af gildunum og þessi íslenska, ég vil bara nefna sem sérstaklega hér að Íslandi hefur svolítið sérstöðu þarna miðað við hinn Norðurlöndin, þar sem við störfum einna mest saman í hóp með margar starfsstéttir og við lítum svo á að gildin eigi þá við alla starfsstéttir sem að starfa innan heilsugæslunnar. Þetta svo útgáfan fyrir Evrópu og hérna kemur þessi setning One Health, Planetary Health and Sustainability is the bedrock of general practice family medicine. Og það það sem við viljum minna eftir og hérna í horninu þá þessi heimsmarkmiðin sem við sjáum. Nú það sem vekur athygli núna, svo virðulega stofnun sem Center of Evidence-Based Medicine í Oxford ítrekkar það að við verðum að fara að vinna eftir value-based healthcare og hérna það sem kannski merkilegt hérna, nú eru þá gildin sem talaðum og vísindan að fara að sameinast. Og hérna í formála segir today, up-to-date decision-making in healthcare around the world must consider values as well as evidence. Hér þá þessi 2 armar sem ég var að tala að sameinast meir og meir. Það sem góðs viti í rauninni það að markmiðin sem heilsugæslunnar, hugmyndafræðin og markmiðin og gildin, þau passa eins og flýsi rass við heimsmarkmiðin. Nú, þetta nú næst síðasta slæða mín hérna, að nýlega héldum við fræðadaga og það sem var einkennandi þar og mjög ánægilegt var að þar voru tugir starfsstétta að fjalla sameiginleg markmið. Og sameiginleg markmið getur maður sagt að það krefst samhæfingar og áætlunar. Og ég vona svo sannarlega að þingið okkar hérna í dag leiði til þess að við getum styrkt samhæfinguna og áætlunar. Því að eins og segir í Litla prinsinum, a goal without a plan is only a wish. Takk fyrir. Kærar þakkir fyrir þetta, Jóhann. Og það rétt að geta þess að Jóhann tekur þátt í pallborðsumræðum hér á eftir. En áður en ég kynni næsta gest, þá skulum við sjá
örstutt myndband það hvað starfsfólki heilsugæslunnar finnst best við vinnudaginn. Að hefja hana. Hádegismaturinn. Bara að fá að vinna. Að mæta. Ekki bara fara heim eða? Samskipti. Drekka kaffi? Nei, ég segi svona. Kaffivél. Fá kaffi? Kaffistofa. Það besta vinnundagið er fólkið. Fjölbreytnin. Fjölbreytnin, mér finnst það besta að vita ekki hvað býður mig þegar ég mæti vinnuna. Ég held sér bara fólkið. Fólkið mitt. Our next speaker, Minna Johansson, is a primary care doctor in Sweden at Herestad Healthcare Center in Uddevalla. She also leads the Global Center for Sustainable Healthcare, and her talk is titled Sustainable Healthcare Advancing Care Within the Capacity of People, Economies and the Planet. Please give a warm welcome to Minna Johansson. Thank you. Let's see. It's fantastic to be here. On the drive from the airport yesterday, we passed an active volcano, and I was thinking, wow, Iceland is so much cooler than Sweden. I even sent the picture to my kids, and they were super impressed, and they are not from an easily impressed generation, I tell you. So, I will talk about a topic that is very close to my heart, and that is that the way we currently practice medicine is unsustainable for patients, clinicians, health systems, societies, and the planet. And we urgently need a new way of thinking about human, financial, and environmental resources in healthcare. I won't have time to go into all of these aspects today, but I will focus on one of the major threats to sustainability of healthcare today. And that is that medicine is inherently poor at prioritizing the patients who needs us the most. I have no financial conflicts of interest. And the thoughts that I will express in this talk build on the ideas of these amazing people and many more. And as some of you might notice, it's actually 3 people, or maybe even 3.5, that are from Iceland. I think you have some really amazing primary care researchers here who have done really important work for primary care. So, all the way from primary research to evidence synthesis, to guidelines, to quality metrics and policy decisions, medicine is permeated by an extreme inability to prioritize. For example, GPs would need to work 27 hours a day to follow all the guidelines that apply to our patients. And then there would be no time to watch active volcanoes, right? Every day, we face a tsunami of recommendations without being able to follow more than a tiny fraction of them. And this is not only true for GPs, of course, but for all of us who work in primary care. There is a massive gap between what is expected of us and the time we have to care. And this leads to inefficient care because we do not spend our time on the interventions with the greatest benefit or importance to the individual. It also leads to unequal care because we do not spend our time on the patients with the greatest care needs. And it also leads to ethical stress and burnout amongst us working at the forefront of medicine. Guidelines and quality metrics are intended to help us prioritize, but if we would follow them, massive opportunity costs would substantially limit access to high-quality care for the population in general and for the patients who needs us the most in particular. So, who should we prioritize? I believe that for most of us, it's quite intuitive. We want to prioritize those with severe symptoms instead of those with mild or no symptoms, those with large benefits from healthcare instead of those with small benefits,
those with high risk to develop disease, severe disease, instead of those with low risk, and disadvantaged instead of privileged groups. But in my daily work, I often feel like the current structures forces me to prioritize those with mild or no symptoms, with small benefits from care, and low risk and privileged populations, leaving me constantly frustrated that I have too little time to care for those with the greatest need. And in this context, it's not so strange that many of us working at the forefront of medicine desperately argue that we need more resources, more money, and more people. But at the same time, most high-income countries have actually never spent a greater proportion of our human and financial resources on healthcare than we do today. In Sweden, healthcare spending has risen from 5% of GDP in the 70s to 7% in the 90s to 11% today, and the number of doctors per capita has increased by almost 50% in the last 20 years. It seems like the development in Iceland is slightly less dramatic. According to the numbers that I could find, your healthcare spending has risen from 6% of GDP in the 80s to 9% today, and the number of doctors per capita has increased by almost 20% in the last 20 years. Still, this is quite a massive increase. And there is something in this equation that does not make sense. We spend a larger and larger proportion of common resources on healthcare, and still we clinicians feel more stressed than ever and unable to provide even basic care. This has some natural explanations, of course. We have an aging population who need more healthcare. I think Charles will get into that in a few minutes. And luckily, we have more advanced medical interventions than we did in the 70s. But another reason that receives much less attention is that the expansion of medical territory has contributed to that healthcare consumes a larger and larger proportion of our common resources. And to illustrate this last point, I would like to use the analogy of the public health river. There are multiple versions of the same concept. I think many of you have seen this before. But in short, the analogy is that downstream in the river, people are ill and have symptoms. They are drowning and therefore needs healthcare to save them. And this is where healthcare has traditionally spent most of our efforts. But in the last decades, medicine has expanded our efforts further and further upstream. And the idea is that if we could prevent people from getting ill, they don't need healthcare in the future. So by moving upstream and prevent disease instead of treating it, we could avoid suffering and save healthcare resources. And if we go even further up the river, if we could help our patients adopt healthier lifestyle habits, they might not even need prevention. And even further upstream, if we could decrease social deprivation, amongst our patients, it would substantially increase their health and well-being. And this all sounds very intuitive, to treat the causes of the causes instead of the symptoms. But this is the public health river. And when medicine, with our individualistic and biomedical lens, goes upstream in the river of public health, we end up in a lot of problems. This is an example of Norway, which I think many of you have already seen, since the main author is the Icelandic GP Halfdan Petersson. He's working in Gothenburg since many years, so I'm trying to tell him that he has become a Swede, but he doesn't want to confess to that. So in this study, the authors applied the European guidelines for cardiovascular disease prevention to the general population. And according to the guidelines, over 80% of all Norwegian adults need to see their GP to reduce their cardiovascular risk. And this is one of the healthiest and most long-living populations in the world. And the authors also estimated that 99 GPs per 100,000 adults would be needed to follow the guidelines on hypertension only. And the problem was that in this region, there were only 87 GPs per 100,000 adults. So if we would follow these guidelines on hypertension, we would have to stop everything else. No care for people with suicidal thoughts, and no investigations for people with symptoms of cancer.
So in other words, if we GPs tried to prevent cardiovascular disease for 80% of the population we serve, people who are ill and in greater need of medical attention will inevitably forgo care. This is obviously absurd, right? No sane person would want all GPs to stop all other care and spend all our time on treating hypertension. And this is the paradox with large-scale prevention of low-risk populations. In fact, of the 27 hours I mentioned in the beginning that we GPs would have to work every day to follow the current guidelines, only 9.5 hours would be spent on people with symptoms, while 14 hours would be spent on prevention. And one of the major explanations to this absurdity is that for most risk factors and conditions, the cutoffs for what is considered sick has been continuously lowered during the last decades. This is true for osteoporosis, hyperlipidemia, depression, anxiety, neuropsychiatric diseases, asthma, COPD, hypertension, and many more conditions. This is the latest guidance from the US, where the new cutoff for what is considered an elevated blood pressure is 120/80, and for hypertension, 130/80. And of course, there may very well be some benefits from a lowered cutoff, but the problem is that since blood pressure is normally distributed in the general population, lowering the cutoff from 140 to 130 would increase the number of blood pressure patients with at least 1/3. There are simply just many more people with a blood pressure between 130 and 140 than there are people with a blood pressure between 160 and 170. And at the same time, the benefit from treatment has the opposite distribution. So the benefit from reducing blood pressures from 170 to 160 is much larger than the benefit from reducing blood pressure from 140 to 130. And this dynamic is true for most risk factors and conditions. So in other words, the constantly lowered cutoffs across virtually all medical fields makes us prioritize patients who benefit less from care at the expense of patients who would benefit more from care. But medicine does not stop at prevention. We expand medical territory even further upstream and try to improve public health by changing our patients' lifestyle. In this study, we reviewed all lifestyle interventions recommended by NICE in the UK, and we found that NICE made 379 recommendations for clinicians to change their patients' lifestyle. A quarter of these applied to more than 25% of the general population. So this means that a GP who serves 2,000 people would need to give 500 of her patients about 100 lifestyle interventions every year. That's quite a lot, right? Only 3% of the recommendations were supported by high or moderate certainty evidence that they help people change behavior or had any beneficial effects. And to follow these recommendations would require more doctors of all specialities and 5 times as many nurses as currently working in the NHS. When we GPs say that we won't have time to follow this recommendation, many people say, well, GPs don't have to do it, you can let the nurses do it. And that comment always provokes me quite a lot, because, I mean, the nurses at my healthcare center have their schedule full of really advanced and important stuff. Why should they spend their time on non-evidenced interventions with limited benefit? It makes no sense to me. So if we would follow these recommendations, all nurses, as well as all GPs, neurosurgeons, orthopedic surgeons, and cardiologists would have to stop everything they're currently doing. And I must confess as a GP that imagining all neurosurgeons putting the Scalpella on the shelf and do nothing else than give lifestyle advice from 8 to 5, 5 days a week, I don't know, it's quite funny. It's kind of a silver lining to this absurdity. I would just like to mention a recent paper that we published in the Annals of Internal Medicine discussing this approach to improve public health in a little more detail. Check it out if you're interested.
Medicine goes even further upstream. What is medicine's response to the fundamental health implications of social inequity, expanding medical territory? The new trend is that GPs should prescribe time in nature or singing in a choir, or for their patients to become less lonely. The Royal College of General Practitioners in the UK write on their website that loneliness has become a public health epidemic, that it is as bad for health as obesity, and that GPs do not only have a key role in identifying people who are lonely, but also those who are at risk of becoming lonely. I do not question that loneliness is extremely important for the health and well-being of both individuals and the general population, but it's highly unlikely that the most effective and feasible strategy to reduce loneliness in the population is for me to target one of my patients at the time in my office. I'm most likely not very good at reducing loneliness in the population I serve. And if we zoom out, I think this can also be questioned from a more philosophical perspective. Is it really a good idea to define everything in life in terms of medical risk reduction? Should we be in nature, sing in a choir, or spend time with other people to reduce our cardiovascular risk? Or should we do it because it brings fundamental meaning to our lives? Is it a good idea to make health the main purpose of living? Some time ago, I was at the hairdresser and read one of those glossy magazines, and it said that sex lowers cholesterol. And I thought that was really funny because, I don't know about you, but I find it hard to imagine a more boring reason to have sex than the lipid-lowering effect. I think there's just some things in life that medicine should keep our hands off. And the problem is that healthcare is actually not that good at prevention. The key determinants of health are not what happens within healthcare. Health is determined not so much by what doctors do for patients, but by arrangements in society. And this is an example illustrating Michael Marmot's point. Screening for lung cancer is estimated to save 12,000 of the 160,000 deaths from lung cancer every year in the US. And this might very well make screening worth the effort. But at the same time, community-oriented interventions to decrease smoking is estimated to save more than 10 times as many lives, and is also much cheaper and has less potential for harm. An increased spending on healthcare may not be beneficial for public health, because every euro we spend on healthcare is a euro that could be spent on schools, the judiciary system, social welfare, or bicycle paths. The kind of stuff that increase social equity and flourishing and have much greater impact on public health and well-being than the things we do in healthcare. So back to the river of public health. To improve public health, healthcare is going upstream and try to prevent disease for large swaths of the general low-risk population, try to change the lifestyle of our patients, and even try to improve social equity one patient at a time. And this is all done with the best intentions. But when medicine goes upstream, we do this by applying an individualistic lens to public health issues. And the consequence is flooding. And the thing is that we are quite good at caring for people with symptoms. Our care is quite efficient for people who are downstream and already ill. For example, this study from Canada found that we only need to treat 5 people with acute symptomatic conditions to improve patient-important outcome for 1 person. And we only need to treat 7 people with long-term symptomatic conditions to improve the outcome for 1 person. But for CVD prevention, we need to treat at least 40, and for cancer screening, 1,000. And for social screening and health promotions, the numbers needed to treat is infinite, were in this study considered infinite, since these are generally interventions with minimal or no proven beneficial effects on patient-important outcomes.
And these estimates are, of course, very rough and should not be interpreted as exact measures. It's very difficult to make these kind of estimates. But the trend is, I believe, undisputable. And this means that if we focus our efforts downstream, we need to be quite few healthcare personnel to care for all the patients that need our help. But the further upstream we go, the more we expand medical territory to include larger and larger proportions of the general population, and at the same time, our medical interventions become less and less effective, so the number of clinicians needed increase almost exponentially. And this is why we end up needing 27 hours a day to follow all the recommendations. I argue that today, we are so busy following all the guidelines and quality metrics upstream, so we let patients who are downstream drown. Even in high-resource settings, such as where I work in Sweden, patients who are ill struggle to access even basic care. So how do patients experience the tsunami? 40% of patients with chronic conditions report feeling overwhelmed and unable to sustain current investments of energy, time, and money in healthcare. And patients are interrupted by their clinician after, on average, 11 seconds. I think that we are exceptionally poor at listening to patients in healthcare today, and that is hugely problematic. In this study, the authors applied current guidelines for a hypothetical 79-year-old woman with COPD, diabetes, osteoporosis, hypertension, and osteoarthritis. And according to the guidelines, she would need to take 12 different medications corresponding to 19 doses per day, 14 non-pharmacological interventions, and actually the diet advice was contradictory, so it was impossible to follow all of them at the same time. Several education and rehab visits, and several visits to primary care and eye specialists. I work with an American professor who's working at Mayo Clinic called Victor Montori, and he's a diabetes doctor, and he usually talks about the case a patient he met who had diabetes, so he was instructed to eat less carbs, and then he also had cardiovascular disease, so he was instructed to eat less fat, and then he also had kidney disease, so he was instructed to eat less proteins. So there was no source of calories left for him to... Anyway, this is the daily regimen she would need to follow. And this is a part-time job. I would never keep up with this. And when our patients don't do exactly what we tell them to, we say that they are non-compliant. And this is a true cruelty of modern medicine. This is a picture of my mother-in-law and my daughter and her little cousin when we were hiking in the Norwegian mountains. And my mother-in-law might very well be this hypothetical patient, and I put this picture here because I believe it is essential that we constantly remind ourselves that everything we do in medicine, from primary research to evidence synthesis, to guidelines, to policy decisions, and the decisions we make in the clinical room, have one purpose and one purpose only, and that is to help our patients live the lives that they want to live. I think we should all ask ourselves, when do I want to be prioritized? Currently, we prioritize ineffective prevention for asymptomatic low-risk populations with small benefits from care at the expense of caring for people who are ill. The more upstream we go, the less we seem to prioritize those with the greatest care needs. I argue that applying the individualistic lens to medicine to public health is inefficient, expensive, and harmful. And just to be clear, I am not arguing that upstream issues should not be targeted. On the contrary, social equity and flourishing is absolutely crucial for public health and well-being, much more important than the stuff we do in healthcare. But I'm arguing that we should leave public health issues to those who do public health the best, and that is the community. And we should do what healthcare does best, and that is care for individuals who are ill and prevent disease in those with the highest risk.
Also, I am not arguing that we should not do prevention at all, but individually oriented prevention efforts within healthcare should focus on a small proportion of the general population with the highest risk. The very idea that preventive medicine for large swaths of low-risk populations will prevent most people from getting ill and thereby substantially reduce the need for healthcare in the future is not supported by evidence. And if we continue the path of eternal expansion of medical territory, we might face the same fate as Icaros. Out of hubris, we fly too close to the sun, our wings melt, and we end up falling helplessly from the sky. So the question is then, how can we advance care without overwhelming the capacity of people, economies, and the planet? Some often suggested solutions are task exchange. If there's a lack of doctors, we could let nurses or health coaches do the work instead. I believe this approach has great potential. I love working in the team with my colleagues at the Healthcare Center in Sweden. But there is already shortages of all kinds of healthcare personnel, also nurses and psychologists. And this approach also may lead to fragmentation. A few weeks ago, I was approached by 4 different nurses and 1 psychologist at my healthcare center about the same patient, and I had not seen the patient for 2 years. It was the COPD nurse, the diabetes nurse, the incontinence nurse, and the cardiovascular nurse, and the psychologist. And I argue that that is not primary care. The core of our profession is to see the whole person, and that is what makes us better than the organ specialists. So we need to stick to that. So, digital solutions and AI. Obviously, this has great potential, and I believe that AI will change the way we work in the future. But so far, digital innovations have not been shown to save clinician time, and quite often it actually ends up consuming more time. Many argue that we should let patients do the work. And to me, it's absolutely clear that increased patient involvement in healthcare is not only necessary, it's crucial, essential, it's unavoidable. But many patients are already overwhelmed, and this is especially true for those with the greatest care needs. So this picture actually has nothing to do with what I'm about to say, but it's on my bucket list to dive in Silvra. I mean, you have such an amazing country. It's really easy to fall in love with Iceland. And this picture is from dive.is. We can become more efficient through task exchange and digital innovation, but it's unlikely to solve the problem. To achieve a sustainable healthcare, we must learn to prioritize. And I would like to just finish off by briefly mention our team's work around the time needed to treat concept published in the BMJ last year. TNT is a new method intended to facilitate for policymakers to consider clinician time as a finite resource that needs to be carefully prioritized. But the end goal is to increase the likelihood that we spend our time on the interventions with the greatest importance for the individual and to increase access to care for patients with the greatest care needs. To illustrate the method, I will show you our estimates of TNT for a NICE guideline recommending GPs to screen all of our patients for physical inactivity using a questionnaire. And for the 40% who doesn't exercise enough, we are advised to give brief advice, 10-minute advice for them to exercise more. So we estimated that to increase self-reported physical activity for one person, it would take 3 hours of GP time. So you would have to screen a number of patients and then give advice to a number of patients for one person to report increased physical activity. And the reason that we chose self-reported was because the systematic review of this intervention did not find, it measured but did not find any evidence of benefit on any objectively reported outcome. And as we all know, we say that or at least I say that I drink much less whiskey than I do and that I exercise much more than I do. And, yeah.
Anyway, implementing the recommendation would require 167 hours per year in an average GP practice, which corresponds to 15% of all the time GPs have available for patient care. So the idea is to make these really rough estimates, and that the policymakers then could take a step back and consider, is it really a good idea to recommend GPs to spend 15% of all the time they have to care for all conditions on an intervention with very limited evidence that it will result in any benefit? And as you can hear, I'm a bit skeptical to that that's a good idea, but that's a value judgment, of course. The idea is to make the clinical opportunity cost, make them come up on the table and give information for discussion. So TNT got massive attention. I will brag a little bit now. The editor-in-chief for the BMJ tweeted that this publication deserves to become one of the most influential articles the BMJ has ever published, and I was interviewed in the New York Times. My boss at the healthcare center in this small little town that I live on the Swedish West Coast was so proud that her healthcare center was mentioned in New York Times. Anyway, TNT has already been implemented in several international guideline processes. A team in Canada has created an online TNT calculator, and there are a large number of ongoing research projects on TNT all over the world. And the reason I said this is that I believe that the reason that TNT got this much attention is because it was a new and effective way of communicating an issue that we who are working in primary care have been struggling with for decades. And I believe that this is mainly about communication. No one wants inefficient and unequal care. We must find effective ways to communicate to organ specialists and policymakers the consequences of unreasonable expansion of medical territory, the human suffering caused by unreasonable guideline recommendations. We must find ways to communicate the flooding. And primary care have a unique role in this because the core of our profession is a responsibility not only for the patient in front of us, but for the whole population we serve. Every day, we see the patients that we did not see. So, my last slide. To summarize, to tackle the current crisis of care, we need a new way of thinking about human, financial, and environmental resources in healthcare. We need to identify sustainable solutions to healthcare's challenges, and that is solutions that advance care without overwhelming the capacity of patients, clinicians, health systems, societies, and the planet. And finally, communities must decide together which kind of healthcare we want for ourselves and for our fellow citizens. Because no matter how much societies invest in medicine, professional healthcare will always be a finite resource that we all share as a community. Thank you very much for listening. Thank you very much, Minna. And it's good to remind you that Minna will furthermore take part in the panel discussions later today. And so will our next speaker, who is a professor of the economics of palliative care and rehabilitation at the Cicely Saunders Institute at King's College London. Please give a warm welcome to Charles Normand, whose talk is titled Building and Maintaining Universal Health Coverage in Iceland. Thank you very much, and thank you for inviting me here. I've long had a wish to come to Iceland again, and this has been a great opportunity, so thank you for inviting me. What I won't thank you for is putting me after those two last speakers. It is much nicer to be first on, where you're interesting and amusing and everybody enjoys what you say, rather than following on two excellent presentations, although I now know how important it is for me to reduce my cholesterol. I'll have to work on that a little bit harder than I used to. What I want to try and do today is to outline some of the
issues around understanding where we're going and where we're coming from in terms of healthcare. Understanding why demands are growing and the causes of that. I also think a little bit about what a good healthcare system looks like, and luckily it looks similar in many ways to what the previous speakers have been talking about. And I want to talk a little bit about the changing role and the challenges facing the changing role in primary care. But as an economist, I've got to end up on the money. And so I'll say a few things, particularly having the minister here. I know there's an election coming up. There's an election in Ireland where I live tomorrow, so I'm very aware of elections. But nevertheless, there are important messages, I think, about how government should approach the financing. So, why is demand for healthcare going up? Well, there are more people. There are more older people, but age per se is not a significant driver of cost. Age is not a significant driver of cost. And I'll talk a little bit in detail about why I'm saying that, but it's a very important thing not to think that it's age per se that is our issue. There is more multimorbidity and dependency, and needs are becoming more complex, and we need to manage those needs in different ways, but it's quite clear that there are drivers of healthcare costs and needs that are coming from the greater complexity. But one of the things I want to focus on a little bit is death. Now, there are more deaths per year now, and there will be more deaths per year over the next few years, at least for the next 20, 30 years. Because we've been so successful at extending life, we've now got something of a tsunami of death coming up as people eventually stop living. Now, death is incredibly important because a lot of the issues around high costs of care occur near the end of life, and I'll show you this in detail in a moment. And I reckon just on simple estimates, you've had about a 20% increase in the number of deaths in Iceland between 2011 and 2021. In Ireland, we are projecting nearly a 50% increase in annual deaths over the next 40 years. And death brings with it the needs to provide appropriate end-of-life care. And I say appropriate because it's not necessarily what we're doing at the moment, but appropriate end-of-life care. So, a little bit of detail about what I'm saying. Well, if you take the mean cost, the average cost for someone over 65 in Ireland for healthcare, it's around about €10,000. But the cheapest 80% of those people are costing around 1,000. So for 80% of the people, there is no substantial cost in terms of health and social care. I'm only 7 years into being over 65, and I'm glad to say I'm one of the 1,000s, and I intend as long as possible to remain one of the 1,000s here. But when you get someone over 85, the mean cost goes up by about another 4,000. If you've got cancer, you get another 4,000 bonus thrown in there as additional cost. If you've got 2 or more ADLs or IADLs, that's limitations on your functioning, that pushes it up by 21,000 a year. If you're in the second last year of life, it goes up by another 17,000. And if you're in the last year of life, a slightly higher level, about 18,000. So if you want to see this in a more visual way, here is the story. If you look at the cost of care for people over 65 in Ireland by decile, the lowest cost decile is €41. So 10% of the over 65s are costing us €41 a year, equivalent to less than 1 GP visit. 10% at the top are costing us nearly 60,000 a year on average. And just for fun, I took that top 10% and divided it into the top 5%, and that's even higher. That's nearly double that. So a huge proportion of that top cost is coming from a very small number of people. Now, why do I think this is important? Because we actually know quite a lot about who these people are. We know who they're going to become, because from longitudinal studies, we can see where they were a few years ago, what were their issues, what were their problems a few years ago. So this actually fits very well with what Mina's just been saying, because it isn't actually beyond our reasonable capabilities
to identify much earlier who are the people who are going to become the high-cost patients near the end of life. Who are the people that are on this trajectory to high cost and, as we've found, often very low-value care. So one of the things I think we need to focus on very strongly is who are the people, how can we change those trajectories for these people to a better value experience and a better value in terms of outcomes. You see, the distribution, therefore, is highly skewed, with the highest cost decile using 75% of the service costs. So 10% are representing 75%. It's very important, I think, to understand that it isn't being over 65 that's the issue, it's being in one of these particular categories of people who are near the end of life because they have a number of conditions that are driving them towards the last period of their life. I would like to say anyone who ever puts up a slide that shows people over 65 should be ashamed of themselves and should take that slide away and tear it up, because there is almost no meaning in being over 65. What has meaning is having a sequence of complicated issues, and we need to focus on those issues, not on calendar age. If we want to improve care experiences and control costs, we therefore, I would argue, need to focus on reducing the dependency and needs, because dependency is a very high part of that, and I'll talk about that a little bit more, but we also need to manage those needs better. And I've got a few things to say about that. I'm not a complete expert in the delivery of care, but I've got some evidence around what works better and what doesn't work so well. Technology is our friend, but it's also a challenge. And as Mina pointed out, there is no good evidence that we've yet got ourselves in a position where the AI machine is going to take away the burden in terms of providing effective care. But I am quite sure that technology will help us if we allow it to help us and if we encourage it to help us. But the challenge there is preventing the technology being the driver that takes us down various rabbit holes that we don't want to go. We know, though, that a lot of technologies do improve outcomes at lower cost. A lot of healthcare technologies actually work. They actually do reduce illness, they do reduce costs, but a lot of technologies reduce illness but at a higher cost. And those are the ones where we need to look very carefully, is that extra cost worth the extra benefits that we're getting? And this really comes down to the whole issue of priority setting, and I'm very glad that we're on exactly the same page. The crisis in healthcare is largely a crisis in a failure to set priorities, a failure to address the need for priorities, a failure to have the population with any sort of debate about what priorities should be, instead of which we've got this myth that we'll try and do a bit of everything for everyone all the time. So I think that's going to be an important theme for us to take forward. But some innovations provide opportunities for cost-effective interventions, and we need to look at those very carefully and need to look at how they can improve things. Digital technologies, for example, can improve decision-making just by getting the right information at the right time. My wife did us a great favor recently in terms of my understanding by breaking her leg in a very remote part of rural Ireland. And we had to navigate our way through the primary and secondary and tertiary care systems, involving a huge amount of pain and suffering on the way. But one of the most interesting things was the impossibility of information following her. We ended up being given her x-rays on a mobile phone picture to take to the next hospital because the two x-ray systems didn't connect. Now, there are a few more ludicrous things than carrying around your iPhone and saying, here's my problem, I've got a complex fracture in my ankle. So we can get better information sharing and things, but that will only work if we actually share the information, if we work in ways that use that. But we can also identify better pathways through this. And one of the issues, I think, that is really important is the way that people bounce around the healthcare system. They go to one place and then they get shoved to another place, and eventually they may end up rotting at the back of the hospital where nobody is really paying any attention to them at all. But bouncing around in an incoherent way is an experience that many people have,
And I think all healthcare systems are guilty of this to some extent. We don't have a coherent understanding of pathways. That's not to say that pathways are a simple blueprint. You say, you must follow this, you must do that next, you must do that, and so on. But having an idea of what a coherent set of interventions looks like is hugely important. But what does the research show? Well, rehabilitation, and the last part of my title, because Cicely Saunders was so interested in rehabilitation, is the economics of palliative care and rehabilitation. And one of the things I really want to say about rehabilitation is it's never too late. We have this notion that somehow someone is getting pretty frail and it's not really worth doing anything about anything. But the evidence shows that when people are pretty frail, it's really worthwhile doing a lot about a lot. Because when people are becoming frail, there is very often the possibility of improving their functioning with fairly simple changes in the way that their problems are managed. And we know that a lot of issues arise because the healthcare system fails to keep people functioning well. I'm sure you could all give me similar examples to this, but my father-in-law went into hospital with pneumonia. He came out in a wheelchair because the hospital thought he had pneumonia. They didn't think he had the need to be kept active and physically moving. So in 3 weeks, they managed to transform him from an independent, walking around individual to being someone in a wheelchair. In only 3 weeks, they were able to destroy his capacities there. Now, I give that example because so many people would see an 80-something-year-old lying in bed and thinking that's just fine. Now, I had a great friend who was one of the best geriatricians I've known, I think, who would never allow any of his patients to have their meals in bed. He got them up, and he got them to a table, and he made them have their meals at a table. They hated him until they realized that this was giving them their independence back. So I think rehabilitation in difficult circumstances has been shown to make a big difference. And there is good evidence to suggest we shouldn't give up on people simply because they have complex needs, and those complex needs make them difficult to manage. But what we've also got, I think, really good evidence about, and this again ties in with what Mina was saying about time used by the clinical community. Because we know that if you take time to help people make better decisions, miraculously they make better decisions. Those better decisions are associated with fewer tests and interventions, better quality of life as reported by the individuals, and lower cost. We did a study with some colleagues in New York where we showed that if a palliative care team, including the medical, nursing, social, and rehabilitation specialists, got together when someone was admitted to hospital with palliative care needs, that hospital stay was reduced on average in cost by $10,000. And it was particularly effective where people had a cancer diagnosis that was likely otherwise to be overtreated. But it was always effective in reducing the cost and improving the reported quality of life of those individuals. What it required was a bit of time and thoughtfulness. But what it showed that time and thoughtfulness reduces the need for time. That was the great paradox. If you put your time in at the moment where you could make a difference, you didn't need to put in so much time at a later stage. And overall, the time required by clinicians was reduced. We did a similar study in Ireland where we looked at putting people into capture emergency department admissions where they were already known to the system. And those people, instead of being taken through the routine emergency department admission system, were pulled out for assessment to see whether their complex needs would be better managed in a different way. And again, we showed a very substantial reduction in unnecessary tests and treatment and an earlier discharge from hospital, often no admission to hospital, because we recognized those people were ones that required time and thoughtfulness. So we have good evidence that you can do a better job if you know who you're looking for. And my whole theme today is really about knowing who you're looking for, understanding who are the people where an earlier and more substantial intervention will make a difference because you can put them onto a better pathway of care.
But of course, one of the problems we often face is that there is an apparent divide between health and social care that often means that we don't recognize the interrelationship between health and social care and support that people need. And by bringing the social care people more into the team, it's pretty clear that you can improve the trajectory of care that people experience. So I want to talk a little bit about what, in my view, a good health service looks like. And end-of-life care costs are high, but we have to recognize that these include a lot of low-value care as well as a lot of high-value care. And one of the reasons this happens is the fragmentation of the way the decision-making is made once somebody gets particularly into the secondary and tertiary care parts of the system. They get there, and nobody is in charge of them as a person. They're in charge of their problem, but not in charge of their overall needs. And low-value care, I think, is an increasing worry that we need to focus on, which is clogging up secondary and tertiary care systems, and to a substantial extent is avoidable. If we can only get to improve the decision-making early in the trajectory of care that these people are experiencing. And as I said, it's clear from the evidence that it improves experience as well as lowering the cost. So in simple terms, we need to anticipate complex needs. We need to identify those who have or are developing complex needs and put in place supports that make choices, better choices that deliver appropriate care. And I keep coming back to we need to use the time that we have available to make the biggest difference. And that is by identifying people where you can change that trajectory of care by understanding their needs and thinking about them carefully and working with the patient and their families to ensure that good decisions are made. Now, I think can I just see a show of hands, who here is qualified as a primary care doctor, just to get a feel for, there are quite a lot of you here. I was in a seminar recently, and there were all primary care doctors there, and I said, what are you? And one of them says, I'm a generalist. And I thought, that's interesting. She's a generalist. I said, what do you actually do? And she actually went on to say, essentially, she was a holistic specialist in complexity. And I thought, here's someone who's sitting there saying, I'm a generalist. I just bump along the bottom. I just do general things. I don't do anything very special. I just am general. And yet, what she should have been saying is, I stand tall because I'm at least as good as all the rest of you, because I actually think about the whole needs of this individual, and I'm pretty good at working on those whole needs. So I suggest perhaps all of you who call yourself generalists now, from today onwards, say, I'm a specialist in the complex. Would you all do that and say, I'm not going to be written off as being someone who bumps along the bottom. I'm someone who makes a difference by being a specialist in the complex, a specialist in difficulty. But this comes back to, I think, quite a significant problem in the way that primary care has identified itself, because it really hasn't identified itself in terms of what it's actually really there for. It is the first port of call, but it's also the center for continuing care. And that sort of contradiction, where we're saying that's where you go first, but that's actually where you go continuously, needs, I think, to be thought through. Are they a jack of all trades and a master of none, or should they be jack of all trades and perhaps a master of one? Should the primary care system have people in their teams who are specializing to some extent in some areas? I was partly brought up on the west of Scotland in a community that had 2,000 people. It's probably fairly familiar to a lot of you as a sort of setting. And there, the primary care doctors did a month a year of specialist training. In addition to their annual leave, they went away for a month. One year they would go on an eye course, one year they would go on an obs and gynae course, another year they would go on a course on cardiovascular disease, because it was recognized that it was useful to have in the team not only a broad range of skills, but some minor specialist skills. And I think we need to think a little bit about what is the skill mix that makes community-based interventions work best. And my argument is probably not exactly as we have at the moment,
And it probably does require that within those teams, you're pushing some of the boundaries to avoid pushing over into secondary care in many more cases. And I think we need to think a little bit more about the interface with the organ specialists, the secondary and tertiary care specialists, because in old parlance, you know what people in the English-speaking world used to call these people? They used to call them consultants. And the idea of a consultant is someone that you consult, instead of which they became the dictators, the people who tell you what to do rather than the people who give you advice on what to do. Now, if there are any secondary care doctors in the room, I'm very sorry. I'm sure you're exceptions to the rule here. You're not people who would behave in this inappropriate and high-handed manner. But that said, I think trying to re-understand the relationships there is going to be very important. So we actually get the specialists to be really useful as specialists, rather than the specialists as being people who pull someone out of the system for a particular purpose, but don't recognize the rest of the system that they're surrounded by. And I think in general that means we need to consider quite carefully what are the ranges of skills we need. And I mean, I already raised this issue that we can't simply say, let's take the existing 19th century notion of professions and say we want to shift to being more nurses. I think we're going to have to be much more radical than that in thinking about what are the particular bundles of skills that are going to be useful if we try to put together teams in the community. I had a little bit of an insight into this many years ago when I was involved in opening a center for short-stay surgery. And we watched, one day we just sat in our chairs and watched it happen. And the patient came out of the surgery, and they were seen by the nurse who managed the wounds, and then the physio came along and said, get up on your hind feet and walk around a little bit. And then the social worker came along and said, I think we need to think about your next placement here. And then the occupational therapist came along, and I don't remember what they did exactly, but they did something. And then the doctor came round and said, is everybody doing a good job? And then the nurse came round and did the wound again, and so on. We said, why don't we train the first round of visits to be from someone who can do a bit of wound management, can do a little bit of activation and getting them out of their beds, can think a little bit about what their problems mean in terms of their further care and how that relates to the discharge planning and so on. So we went through this process of cross-training some of the nurses to being physios and some of the physios to being nurses and so on. Of course, we got completely overwhelmed by the professional bodies who shouted and screamed and yelled at us so effectively that the whole thing fell apart. But I think the idea was basically good. We said, we don't want a queue beside the bed of all the people who are going to do one thing. And I'm actually pretty good at lots of things. You know, I spent a week studying cardiac surgery. At the end of it, I was a lot better than the junior doctors would have been there. And they only wouldn't let me in because I only had degrees in economics. But I'm very good at do-it-yourself. And I was really looking forward to doing a little bit of stitching up around those arteries. But it turned out really, actually you didn't need, for most of that work, a really good seamstress would have been a really good addition to that team. But my point is much simpler. We really need to rethink the bundling of skills that are appropriate for different tasks. And we see this a lot in the interface between prevention and treatment within primary care, as much as we see this in the ways in which we put together skills in hospital care that are effective. But a good physiotherapist marching around the wards saying you're not allowed to lie in bed anymore might be the most effective single thing you can do in a hospital ward to stop people leaving with complex needs that are even more complex or haven't been reduced the way they could be. So putting that simply, we need to recognize that roles and skills will be constantly changing. I only put in one caveat here, and that it's really important we don't lose professionalism at the same time as we look at the rebundling of skills, because the professions do bring with them some very important qualities in terms of ethics and approaches to the job that they're doing. But a lot of the professions at the moment, we are really stuck in the 19th century. The notion that one day you're an incompetent individual and the next day you're a qualified doctor. It doesn't really make sense that we have these
very clear boundaries that no longer, I think, fit with the care needs that we have. Well, I want to talk a little bit about money at the end, because no economist is happy without a few dollar signs thrown into the discussion there. And in this whole business of trying to manage increasing complexity and the need to change patterns of care, people keep coming up with new ideas on how to finance care. And you'll have endless debates. We shouldn't just be doing what we're doing at the moment. What we need to do is to introduce a special fund that does this, and a special tax that does that, and an insurance contribution that does the other, and people should be asked to make this and that. Have you all heard these discussions going on? I'm sure you have. You shouldn't allow them to go on anymore. Because in the end of the day, the world of healthcare finance is a very sad and difficult place. All the money comes from us. All the money comes from us. There is no other source. I know in Iceland you're very lucky because you have lots of Santa Claus instead of only one Santa Claus. But despite the fact you have so many Santa Claus, you still find all the money comes from us. Is that true? However many of you have, however blue their suits are, and however much they bring different things different days, they still don't get away from the fact that all healthcare resources come from us. The only question is how many get to the bottom right-hand corner. How much of that gets to the bottom right-hand corner? I did a little work with some people in Canada once, and they had shown that the special primary care drugs insurance that people took out because primary care drugs were not free, less than 50% of that money got to the sellers of drugs. More than 50% was spent in the process of managing that money. So if you spent $100 on being insured, $50 of that went on buying the drugs. The other $50 went on buying the accountants and lawyers. And if there are any lawyers in here, I love you all. Any accountants in here, I think you do a great job, but I'd rather pay the people who actually do the useful interventions rather than paying the people that manage the money on the way. So whenever you hear any discussions about increasing the complexity of financing, just sigh, look sad, feel sorry for the people making these suggestions and telling them they're fools. Because that's the only explanation that we can have. All the money comes from us. The only question is how can we minimize the loss of that money? But there's also another important thing. How can we make sure that that transition of the money produces the right incentives at the far end? And we've already heard a very eloquent discussion about the problem that we are prioritizing low-value care for high-income individuals. If we're going to avoid doing that, we have to make sure the incentives that the financing system has do not push us further down that road. And every time people take something out of the basic healthcare system and put it into a parallel private system, it's almost certainly pushing towards low-value care for high-income individuals. And there's no getting away from that. So what's my advice about the funding? Well, the first thing is keep it simple. And then I thought again, and I thought keep it simple. Then thinking about it a little bit more, I said, keep it simple. Design financial flows that support appropriate incentives, not financial flows that historically have been there that may be producing quite inappropriate incentives and push people onto inefficient trajectories of care. Cost shifting is one of the great problems in life, that if you can only get someone out of the hospital, it's somebody else's responsibility to pay for them. If you can certainly get someone into the hospital, it's the responsibility of someone different to pay for them. We want financing systems that encourage efficient use of the different resources rather than allowing you to get rid of your problem because somebody else has to pay. So integrated care does require integrated funding, and we have to look at funding across primary and secondary care to make sure we're not producing these perverse incentives. Costs will rise. I'm with Mina very much of her way. I think we do have to be very concerned about managing and prioritizing care in the future. This is a really important issue. But the reality is that needs will grow because we're going to have more people dying and they're going to have complex needs at the end of life. We're going to have more people who will be able to benefit from interventions because new interventions that work are going to come on stream.
They probably should rise a bit, but we can control the rate at which they rise, and we can make sure that rise is justified in terms of improving the outcomes that we can achieve as a result of that. And I was saying, any of you who are young, and some of you look very young, others of you look a little bit not quite so young, but don't worry, on best projections, the increased end-of-life costs will probably end around 2060. So if you can just hang around till then, we'll see the trajectory is getting a little bit cheaper. And if you have been listening, thanks for your attention. Thank you very much, Charles. And I remind you that Charles will participate in the panel discussions in a bit. I will now switch to Icelandic. Áður en við förum í smá kaffihlé, þá hér komin spurning sem við viljum fá svör ykkar við í gegnum Slido. Myllumerkið Háþing 24. Hvað finnst þér einkenna góða heilsugæslu? Eitt orð. Svo mun þetta orðaský byggjast upp í gegnum kaffihléið og svo skoðum við það eftir hléið áður en við förum í panelumræðurnar. En við erum aðeins á undan áætlun, við ætlum að lengja aðeins kaffihléið og ætlum að hafa það 15 mínútur. Þannig að við sjáumst aftur hér eftir 15 mínútur. Takk.
Kæru gestir, þá hef ég við heilbrigðisþingið á ný. Kæru gestir, velkomin tilbaka. Dear guests, welcome back. I trust that you are refreshed and feel comfortable after the short break. We're going to look at this word cloud. For our foreign guests, the room was asked, what do you think characterizes good healthcare? And the word cloud reveals that the biggest words there are cooperation, samvinna, cooperation and access, aðgengi. Cooperation and access. The next words are professionalism, fagmennska, and umhyggja, care, cooperation, access, professionalism, and care. These are the biggest words in this word cloud. What do you think characterizes good healthcare? We will ask the room further questions as the Congress progresses, but now it is time for our panel discussions with our distinguished speakers. Our moderator is Ingibjörg Sveinsdóttir. She is a clinical psychologist and specialist at the Ministry of Health. Please welcome her and our guests, Jóhann Ágúst Sigurðsson, Minna Jóhannsson, and Charles Normand. Esteemed Minister of Health, dear guests and friends, I know so many faces here today, and dear new friends and old friend. I have to say we've had so much fun due to your incentive, having fun in the preparation for this panel. We've had lively discussions and we've co-created how we wanted this panel to be. And one of the things that we wanted this panel to be was fun, because it's boring to be boring, and it's more fun to be fun, right? So we are gonna start discussing this complex issue, using the time as best we can, with something that I like to call a quick fire session. So it's a quick session where I put them on the spot and ask them to solve very complex problems with only 3 words. They can do, right? I think so. So, although we have to say that, well, some say that we don't learn anything from history, we're doomed. Let's say that we do actually, and like Johan took us down memory lane, where we started as a solo act into a duo and into this interdisciplinary orchestra. If you would mind, maybe start with you, Charles. What are the key lessons learned from the past? Well, I think this starting with the new orchestra here, it is a new orchestra, but it's not yet the right orchestra. We haven't got the new care delivery models in the way that fit the changing needs. We're still slightly stuck in the notion that illness is something that happens unexpectedly and suddenly. We're still slightly in the infectious disease world in that way. And I think we need to think a little bit about how we try to understand the current needs and understand what structures and arrangements will work for them. But the single most important thing I think we need to think about is how we start prioritizing properly. Move away from this naive notion that everything will be just fine if you promise everything. Everything will be much worse if you promise anything, rather than better if you promise to do the right things. And the third thing I would say on this is we have to understand that we've inherited some problems we're going to have to manage over the long term. Even though we want to try and change the patterns in the future, we've got to live with our inheritance in terms of where we've come from. Yeah, thank you. Minna. So what we can learn from the past? Yeah.
I believe that the history of medicine has taught us the fundamental importance of humility, the importance of critical self-reflection, and of questioning the things that are considered as absolute truths today. And also that the coolest interventions rarely saves the most lives. Yeah, very good. Johan. Well, my key message regarding the history was that the fragmentation of care was a threat for the general practitioners from the beginning, but that was also an opportunity. But more and more fragmentation means that we need more and more GPs and primary health care to have some kind of overview. And we will not forget that during these 60 years, there has been a struggle for primary care during all these years. And we had to fight for it, and that will not, that will continue, I guess. Third point is that, in my mind, the ideology of primary care will endure or sustain, but the organization and standards will vary. Furthermore, I think it's very important to notice that the COVID epidemic confirmed very strongly the importance of primary health care. That's the story we can learn from the COVID period. And last, I think that the strong leaders we had during these decades with clear ideology and enthusiasm guided our way towards the status we are in now. Very good. So moving from the past to the present, what are we currently doing well, Charles? Well, I think we're doing a lot of things well, but we're still failing to use the time in the best ways we can. And I think focusing on how we can use time better, we can see this from the fact that we know that where we do put careful, thoughtful consideration in, it does make a difference. We can do more for less. And I think we have to understand that there are actually good bits of evidence that we can improve trajectories of care. And we are in some cases doing that, but not nearly enough, and we need to do more of that. But we also, I think, we just need to understand that we can't go on chasing our tails the way we are at the moment. We're running around in circles trying to accommodate a workload that is not sustainable, that's not feasible. And when you try and do a workload that's not feasible, then you do it badly. And I think we do need to focus a lot on time, and Mina's talked about time, and time is, I think, a critical part of this. We need to start valuing the time so that we use the time to its greatest value. Yeah, exactly. Thank you. Mina? Yeah, so I think that in the last decades, I agree with Charles and Johan, that we have moved towards fragmentation, over-medicalization, and hubris. But I feel very optimistic. I think the pendulum is about to swing. I see an increased attention to the need for more sustainable healthcare, again, amongst the public, patients, policymakers, and doctors and nurses, healthcare personnel. So I think that this increased understanding about the fundamental importance of relational continuity in primary care, and also that the care needs from the population demands skills on generalistic approaches, so that we need more generalists, not only in primary care, but everywhere. And I feel very hopeful because I feel that there's an increased attention and understanding of this. So yeah. I like that. Johan? Well, as I'm a local here, I think the most important we stand today is that we have a solid platform of primary care with cooperation of different disciplines and teams, and we are working together under the same roof. That is the primary health care centers. That's the situation today, and an important one. And as we are getting closer to the election, I think the situation today is that our citizens and politicians
put health and healthcare as one of their priorities. Very important. That is a new thing for me anyway. and last, that I feel that there's less tension nowadays than it was before between the specialties within the establishment of medicine, and also within the primary healthcare different workers. Yeah, thank you. Well, we had this ambitious theme looking at the past, present, and then moving into the future, and having a solution-oriented, positive, maybe a little flippant discourse on that. What I took from our discussions beforehand and also from today is that we're talking about humans. Like, we all are people who want to do well. We want to care for our patients. We really, really do want to do that. But maybe the setup of the system could use some improvement. Maybe we need to learn from the past, even though we are doomed not to learn from the past, and use our ability to adapt and try new things out. I totally related to what you said about the interdisciplinary team coming in rows to the patient. I was part of that once. Yeah, it was not very helpful. So we need to do better. So let me ask you, in these growing pains where we have this goal, this humane goal of wanting to provide sustainable care, what are the key elements to our future? How can we do this? My starting point, I don't know, does anyone here drive a Toyota? Because if you drive a Toyota, you will know it was made with great care by people who get up in the morning and sing the Toyota song, and that Toyota song tells them, I'm a good Toyota worker who puts together the cars that are safe. The reason I say that is I think a lot of our future solutions are inside your heads. They're about the way that primary care people think about who they are and what they are, and are willing to think about themselves being different and doing things differently in the future. And I think that's one of the reasons why I got excited about titles. Because if you call people something that is exciting, they feel exciting and are willing to make a lot of changes in the way they're exciting. If you say you're a dreary, boring sort of person, they'll say, well, I think I'll go about my duties today and be really boring and not do anything very interesting. So I think a lot of it is I recognize that my special skill is to manage important and complicated problems, and to manage them so well that you manage down the ones that are manageable and you ignore the ones that are not manageable. And I think, so my first thing is to get people to change in their heads what they do on a Monday morning when they go to work. When they've done that, I think they can be much more flexible around trying to imagine a set of bundles of skills that are more efficient than the present ones. And that is, some of that is extending the skills of existing professions, but it may be a little bit like dental hygienists. It brings in new, previously unknown professions because those professions are useful in the new patterns. So I think that sort of openness is there. And that can all lead to people seeing what they're doing as part of a holistic process, as opposed to seeing what they're doing as my job in the queue as people go past one by one. So I think if they change their mindset, think flexibly about how we organize care, and then set about things saying, I'm part of this wider team and I'm proud to be part of that wider team. And basically, Minna has touched on that, but it brings to mind to me like bringing a chainsaw to a task where a scalpel is more appropriate. And so prioritization not only of the problems, but also of the skill sets. Minna, can you speak a little bit more to that? Yeah, I mean, I think when I heard you talk, I was thinking about that when we talk about the problem, we often do that in silos, but it's of fundamental importance to understand the value of the relational continuity. So in primary care, we build longitudinal relationships of care, and that is one of the keys, I believe, to handling, to have these skills, to handle, for example, too much low-value care in end of life. I mean, I've known my patients for 15 years.
it's much easier to have that discussion with them after knowing them for 15 years. Mm-hmm. So I think that's something that we need to be, there's a problem now that the pondus, do you say that in English? Our strength in primary care is a bit low. We have lower, we trust the organ specialists to write the guidelines, etc., and we kind of follow. And that's hugely problematic. So I think that we need to step up and as you say, be proud of our profession, be proud of what we have to contribute, because if we look forward, what's happening demographically and with the development of medicine, our skills will be fundamental to tackle the new, the crisis of care. And in that, I think that for policymakers, it's about every decision that is made for primary care or for healthcare must be permeated by an understanding that relational continuity and generalism is fundamental to improve quality and efficiency of care. Mm-hmm. And we could probably learn more from the time needed to treat model. So we'll look into that. And maybe you'll come on the pages of our newspapers. Oh. Who knows? Better than New York Times, definitely. But what's your opinion, Johan? Well, regarding the present situation, I think, as you say, the skills and what you have discussed here this morning is of great importance. I think we need to change the attitude, not only our skills, maybe the attitude among professionals and among the lay people, among people in general. So what we should try to increase is maybe to increase the primary care sector, of course, continuity of care, as you mentioned, and minimize low-value care if we are going to manage to finance all the problems I had, in a way. Mm-hmm. Yeah, and what we've also discussed while we were preparing and co-creating this panel is using time to the best, and maybe some tasks that currently are within the primary care could be better supported by public health initiatives and the communities. And maybe there is a need for us to work outside our silos and work more with other disciplines like the social work sector and education. And thereby, like Minna, we were talking about releasing more time, creating more time for primary care to actually do what they're best at. And like Charles, you talked about using the finances, the funding for healthcare in a more efficient way. Can we talk a little bit about that? Can I talk a little bit about time first? Because I think this is a really important issue, that at the moment we see I'd say the 27 hours a day kind of problem, where we don't prioritize the use of time and we use the time badly. And we do need, I think, to see where can people bring the extra value. Now, Minna quite rightly pointed out that she's not terribly good at getting people to sing in choirs, and she's not all that good at lonely, sad men. And someone who's a lonely, sad man who sings in a choir, I feel this very much. But certainly those kinds of activities, we know that we can do a lot of those things, and they've got nothing to do with going to see your GP, really. It's not useful for the GP to say, you've got a lovely voice, even though I have got a lovely voice and I'll sing to you later. But so I think we need to get away from this idea that it's a health service problem to solve the social environments that people are in. It's not to say that those aren't hugely important, but actually 6-7 years at medical school don't make you very good choir masters. You know, it isn't actually pushing you in that direction. So I think a little bit of saying there are lots of other people who do those sort of things well, and use their time instead of using the highly skilled time. But it's also saying, you know, bringing the time of the patients and their families into it. Yeah. Because we know that buy-in from the patients and their families to a plan, although it's a changing plan, it will have to evolve, but that makes a huge difference to the coherence of what's done. If people are informed, they're involved, and they're brought in, and seeing the population and the patients' families and the patients themselves as part of the care team
is a critical part, I think, of Yeah, how we make it you're work. basically talking about empowering the patient and their family. And including them and making Yes. them feel valued. And a part of the decision-making process. And like you said, taking the time to make better decisions and increasing independence. So you're not then spending the time in managing the crises that were avoidable in the first place. Yeah, like exactly what you pointed out, Minna, with that terrible regimen that it's impossible to follow. And just a reflection on that, it's always fascinated me that when a patient becomes palliative, then we should start listening to what they want and they should have influence. So it's because, like, for example, we have a palliative care team that gives excellent care, and they are really good at listening to the patient and making these care plans together. But why shouldn't we be all the time? Yes. Why shouldn't that be something that we do all the time? Yeah. It's very fascinating. Yeah. And when we know when we're about to die, then we should start listening to the patient. It makes no sense. No. And also, it's difficult for us as healthcare workers to be put in that position of not being able to be a human with another human, co-creating and empowering them to live the best lives that they can. But that's the reason I study palliative care, because it tells us what's wrong with the whole of the rest of the system. Yeah. Yes. Johan, do you want to say anything? Talking about time, people are getting more and more multimorbid, and we are getting more and more of guidelines. As you said, we don't manage to read them all. But there's one guideline which is important, that is the guideline regarding multimorbidity. And the first thing we teach our students is just to, when the patient comes in with 10 chronic diseases, we just start to ask them, what do you want to prioritize? What do you want me to talk about now? That's the one way to attack this. Yeah. Can I just say one comment? When we have AT-läkare, like interns, when the new doctors come to our center and they have a diabetes visit, it almost always happens that they come to me for guidance and they say, well, the patient brings up like pain in the knee or like a toxic relationship or the suicidal thoughts of his son. And, but then I didn't have time to discuss like the LDL level. Well, if the patient considers taking his own life, then of course that's more important. And they feel guilty that they didn't look at the LDL levels when there's obviously something more important. I mean, there's something wrong when you even have to think about that. Of course you should prioritize what the patient wants to talk about. Yeah. We need to go back to that. Yeah. And also, this is the last minute and 12 seconds, 11 seconds. Maybe in the future, well, we're heading into incredible times. And we need to work better as teams and break down the silos and learn from one another. But there's a difference between a sports team and a team in healthcare. Because the sports team is always practicing and they have a coach and they have different strengths and everybody knows the different strengths. See, I used to play sports and I know this. But in healthcare teams, and I've been in very many healthcare teams in America and here, we don't get enough time to learn how to be a team, to learn to use your strengths and help you with what you need help with in order to best serve the patient. So perhaps we need to take a little lesson from sports and give ourselves the time and some help to grow as teams, use our time better, use our funding better, and provide better care for the patient. 9 seconds to go. Yes. You're a great team leader. You got us through this with only 4, 3, 2, 1 second to go. Well, and did we have fun? Yes. Yes, we had fun, and that's all we wanted to do. Thank you, everybody, for listening. Thank you all very much for your participation and very interesting discussions. En hvernig skildi starfsfólk heilsugæslunnar lýsa teyminu sínu með orðum? Skulum kíkja á stutt myndband. Áreiðanleiki og samviskusemi.
Kaldhæðni. Skemmtileg. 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 Sálfræði teimi hér einstaklega frábært, verandi einn. Samheldið. Góð samvinna. Samstaða, gleði og aldrei lokum alla. Partípinnar. Starfsgleði og hátt í þakið. Fagmennska. Fagmennska. Fagleg. Fagmannleg. Gæði, öryggi. Traust. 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 Klárt. Já, bara sjúklega klár. Frábært. Næst skulum við bjóða hjartanlega velkomin í pontu Guðjón Hauksson, hjúkrunarfræðing og forstjóra Heilbrigðisstofnunar Austurlands með afar lýsandi heiti erindis áttu tíma á næsta ári. Gjörðu svo vel, Guðjón. Komið sæl. Mikið er ég ánægð með að stærsta orðið þarna áðan var samvinna. Því að ég held að það sé augljóst mál að það er eina leiðin áfram. En ráðherra og aðrir fundargestir, ég valdi þetta nafn á fyrirlesturinn minn hér í dag því það er alls ekki ólíklegt að nokkur svona símtöl gætu verið að eiga sér stað nákvæmlega núna. Áskoranir innan heilbrigðisþjónustunnar eru fjölmargar eins og við vitum jú öll. Við erum að eldast sem þjóð, eignumst færri börn til að borga fyrir okkur í ellinni og ekki getum við gert þá kröfu að þau sjáu okkur því þau eru upptekin við önnur verkefni sem samfélagið leggur þeim til. Einnig eru fjölmargir sem hafa áhuga á því að koma til Íslands og búa hér. Allt skapar þetta ákveðna eftirspurn eftir heilbrigðisþjónustu. Við lifum líka lengur og eftir því sem við lifum lengur þá fjölgar þeim meinum sem hrjá okkur. En það er jú megin hlutverk heilbrigðiskerfisins að finna mein, laga mein eða halda þeim í skefjum. Og oft á tíðum að þegar þú fær tíma í heilbrigðiskerfinu þá skapar heimsókn þín meiri eftirspurn því oft þarf ég að fylgja eftir og hitta aftur. Þetta er eftirspurnarhliðin en framboðshliðin er ekki síður áhugaverð. Hvernig ætlar framboðshliðin að svara eftirspurninni? Okkur sem á öllum öðrum þjóðum vantar jú starfsfólk, fjármagn er af skornum skammti og alls konar hagsmunir takast á hvernig best sé að skipuleggja og veita okkar heilbrigðisþjónustu. Það hvernig við skipuleggjum og veitum þjónustuna hefur svo augljóslega áhrif á magn og gæði þeirra þjónustu sem við getum veitt. Og enn getur þetta orðið flóknara því það er vel þekkt fyrirbæri innan heilbrigðisþjónustu er framboðsdrifin eftirspurn. En það er að framboðið getur stýrt eftirspurninni. Þetta á sérstaklega við þegar að þekking þess sem veitir þjónustuna er umtalsvert meiri en þekking þess sem þiggur þjónustuna. Hættan á framboðsdrifin eftirspurn eykst svo enn frekar þegar það er svo þriðji aðili sem greiðir fyrir þjónustuna. Meðal annars þess vegna getur verið flókið að ákvarða hvert rétt magn þjónustu á að vera. Ég tel mikilvægt að minnast á þetta þar sem að öfl og hvatar á markaði heilbrigðisþjónustu hafa raunveruleg áhrif á aðgangshindranir þeirra þjónustu sem við veitum. Aðgangshindranir í heilbrigðisþjónustu geta verið fjölmargar, til dæmis fjarlægð frá þjónustu, við þekkjum það út á landi, fjárhagur, þekking og svo auðvitað tímaframboð. Aðgangshindranir eru raunar skynsamlegar upp að ákveðnu marki. Því það er eiga að geta sigtað út þá sem þurfa að koma og þá sem þurfa ekki þjónustu heilbrigðismenntaðs fagmanns. Einnig geta aðgangshindranir stýrt fólki í þjónustu á réttum stað eða þá allavega á réttan upphafsstað í þjónustukeðjunni. En það að fá tíma á næsta ári er kannski full mikið af henni góða. Ég fékk þessa töflu lánaða úr fyrirlestri Rúnars Vilhjálmssonar prófessors sem hann flutti á þingi BSRB í október 2024.
Samkvæmt henni má áætla að við á landsbyggðinni höfum minna að gera því við frestum síður læknisheimsóknum vegna þess að við séum á upptekinn. Mögulega höfum við á landsbyggðinni minni trú á læknisþjónustu þar sem fleiri telja hana ekki gera mikið gagn. En kostnaðar þjónustunar virðist síður flækjast fyrir okkur, enda eru við mun minna að sækja þjónustu hjá sérgreinalæknum og á stofu. Og til dæmis hjá íbúum á Austurlandi er það 3 sinnum minna en hjá íbúum höfuðborgarsvæðisins. En það sem þessi tafla sýnir skýrt er að langmesta aðgangshindrun heilbrigðisþjónustunnar er skortur á framboði á tíma hjá lækni. 51% af þeim sem frestuðu tíma segjast fresta komin til læknis vegna þess að viðkomandi fékk ekki tíma nægjanlega fljótt. Er þetta skynsamleg aðgangshindrun eða skaðleg? Ég held að svarið við því sé að einhverju leyti bæði já og nei og muni koma að því betur síðar. En hvernig bregst svo heilbrigðiskerfið við þessu? Hvaða svar hefur heilbrigðiskerfið við því að erfitt reynist að fá tíma? Nú velti ég fyrir mig hvað þetta er ráða. Mikið hefur rætt og ritað öldrun þjóðarinnar og hvernig við sem samfélag ætlum að takast á við öldrun þjóðarinnar. Oft er rætt að við þurfum að byggja fleiri hjúkrunarheimili sem er örugglega rétt að hluta til, en ég held nú að sem betur fer að þá séum við að hverfa frá því að ætla að leysa öldrun þjóðarinnar bara með því að koma öldruðu fólki fyrir á hjúkrunarheimilum. Við erum með verkefnið Gott að eldast til dæmis sem fyrst og fremst snýr að því að við ætlum að reyna að sinna fólki meira heima, við ætlum að reyna að breyta kúrs, aðlaga þjónustuna að verulega aukinni eftirspurn. En hver eiga svör heilsugæslunnar að vera? Ætlum við að gera meira af því sama með því að bjóða bara einfaldlega upp á meira af því sama? Ég tók þar að lista á reglugerð fyrir heilsugæsluþjónustu. Eins og sjá má á þessari upptalningu er heilsugæslum ætlað töluvert viðamikið hlutverk við heilsugæslu íbúa landsins. Við getum haft alls konar skoðanir á því hvort að þetta sé nóg eða hvort að hlutverki eigi jafnvel að vera viðameira eða öðruvísi. Mér persónulega finnst eins og ég kom inn á í erindi mín á heilbrigðisþingi árið 2020 að heilbrigðisþjónusta sé of mikið miðað að því að finna að okkur mein og svo meðhöndla þau. Að sjálfsögðu þarf að gera það líka, en tungumál heilbrigðisþjónustunnar eru sjúkdómsgreiningar. Þær setja fókusin á það hvað þarf að laga eða að minnsta kosti halda niðri. Þessi nálgun er skiljanleg miðað við það hvernig við menntum okkar fagfólk. Það er, við leitum að því hvað er að fólki til þess að síðan að meðhöndla það. En að mínu mati eykur þessi nálgun líkurnar á því að við sem heilbrigðiskerfi missum af tækifærinu til þess að valdefla okkar þjónustuþega. Við segjum þeim jú hvað er af þeim og á 20 mínútum gerum við okkur besta til þess að finna lausnina. Þessi nálgun gerir það verkum að mínu mati að okkar heilbrigðiskerfi verður of einsleitt og svörin þar af leiðandi einsleit. Ég velti því fyrir mér hvort að þetta geti jafnvel verið hluti að aðgangshindrunum inn í heilsugæsluþjónustu. En hvað sem mínum skoðunum líður er ljóst að reglugerðin gerir ráð fyrir viðamiklu hlutverki heilsugæslunnar á Íslandi. Þá situr eftir spurningin hvernig sinnir heilsugæslan á Íslandi þessu viðamikla hlutverki. Eins og ég kom inn á áðan að þá kallaði ég sjúkdómsgreiningar tungumál heilbrigðiskerfisins. Myndin sýnir meðal fjölda sjúkdómsgreininga þeirra sem leituðu á heilsugæslur og eru 30 ára og eldri. Eins og þið sjáið að þá eru einstaklingar 30 ára og eldri með 6 sjúkdómsgreiningar að meðaltali. Mér finnst alltaf svo litið áhugavert að rifja upp skilgreiningu Alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar á hvað heilbrigði er. Það á að vera fullkomið andlegt, líkamlegt og félagslegt heilbrigði og bera það svo saman við þetta. Rétt hönd sem er heilbrigður á Íslandi. Allavega ekki þeir sem eru 30 ára og eldri. Ég vil fá mér aðeins vatn hérna. Ekki 30 ára og eldri allavega. Þá höldum við áfram.
Eins og sjá má á þessari mynd sem nær frá árinu 2004 til ásins 2024 heilsugæslan stöðugt að sinna fleiri og fleiri. 2024 ekki alveg búið, þannig að það ár örlítið neðar. Ég sýni þessa glæru til þess að benda á hversu margir það eru sem þó fá tíma og sinnt á heilsugæslustöðvum þessa lands. En hvers konar þjónustu fá þessir einstaklingar? Við vitum að þeir fá sjúkdómsgreiningu, mögulega nokkrar, og með að við lyfjanotkun okkar Íslendinga alls ekki ólíklegt að viðkomandi fá uppáskrifuð lyf við sínum meinum. En möguleiki á að auka enn á aðgengi heilsugæslunnar og jafnvel bjóða upp á fjölbreyttara þjónustuform. Þegar við horfum til þess viðamikla hlutverks heilsugæslunar á Íslandi samkvæmt reglugerð og þeirra fagstétta sem sinna heilsugæslu á Íslandi kemur ýmislegt í ljós. Læknar sinna á bilinu 60–65% viðtala á heilsugæslunni, hjúkrunarfræðingar þar á eftir með 28%. Það eru sem sagt læknar og hjúkrunarfræðingar ásamt ljósmæðrum sem sinna, leyfi ég mér að fullyrða, svo til allri heilsugæslu á Íslandi. Þessu viðamikla hlutverki sem ég kom inn á hér áðan. Aðrar fagstéttir, og þær ekki eins og allar þarna, sinna frá bilinu 0,01 til 2,6% þjónustunar. Og það sem að meira að á síðustu 6 ár hefur nánast ekkert gerst varðandi þróunina hvað þetta varðar. Ég verð að spyrja mig, eru aðrar fagstéttir en læknar og hjúkrunarfræðingar gagnslausar í heilsugæslu? Núna þegar mikil umræða til dæmis notkun offitulyfja og þeim ávísað á öðru hundraðinu, getur næringarráðgjafi bara ekkert komið að gagni. Eða jú, til að vera sanngjarn, í 0,14% tilfella. Eitt af hlutverkum heilsugæslunnar að sinna geðheilbrigðisþjónustu. Ég hefði haldið að félagsráðgjafar og sálfræðingar gætu gert gagn þar í meira en 0,07% tilfella fyrir félagsráðgjafa og 2,6% tilfella fyrir sálfræðinga. Stoðkerfavandi algengur eins og við öll vitum, getur sjúkraþjálfari ekki komið að gagni þar í meira en 0,31% tilfella. Svo ekki til tölur fyrir fíkniráðgjafa sem sannarlega getur gagnast mörgum í heilsugæslunni. Það raunverulega þannig að öll þau fjölþættu erindi sem berast heilsugæslunni sé best sinnt af 2 fagstéttum eða þróaðist þetta bara óvart svona? Það þarf engan að undra að þegar rætt það að það þurfi meira hjúkrunarfræðingum og læknum sem ég ætla alls ekki að gera lítið úr og tek það fram, en það eru augljós tækifæri til bætingar hjá heilsugæslum þessa lands. Okkur Íslendingum hefur tekist eins og mörgum öðrum að skapa einsleita heilsugæslu þar sem að svarið oftast sjúkdómsgreining og lyf og svo undrum við okkur á því að það sé erfitt að fá tíma og segjum það vantar bara meira því sama. Hvernig haldið þið að teymisvinna þrífist í umhverfi eins og þessu þar sem 88% erindina sinnt af hjúkrunarfræðingum eða læknum? Ég ásamt mörgum öðrum hef talað fyrir því að farið sé að líta á skilgreiningu á heilbrigði í víðara ljósi. Það að heilbrigði sé geta okkar til þess að takast á við líkamlegar, andlegar og félagslegar áskoranir, en ekki bara að lifa við fullkomið heilbrigði á öllum sviðum lífsins, enda erum við jú öll með 6 sjúkdómsgreiningar á meðaltali, þannig að öll erum við að lifa lífinu með einhver mein samkvæmt heilbrigðisþjónustunni. Sú skilgreining sem að mér finnst að ætti að nota beinlínis kallar á kröftuga aðkomu allra fagstétta að heilsugæsluþjónustu. Hún hverfur frá ofurfókus á það sem að okkur, heldur lítur einnig á styrkleika okkar og hvernig við getum nýtt þá til þess að lifa innihaldsríku, heilbrigðu lífi. 51% sögðust fresta komin til læknis vegna þess að ekki var hægt að fá tíma. Á það bara að vera lokaniðurstaðan eða þurfum við að fara að endurskipuleggja það hvernig við hugsum hlutina. Ég hef sýnt þessa glæru áður, en mér finnst hún eiga ágætlega við. Ég mæti til fagmannsins, fagmaðurinn kann og veit, ég frekar lítill í mér og ég bara þakkláttur fyrir það eitt að fá tíma. En það veit ég að hann ógeðslega vel menntaður og hefur mjög mikið að gera. Það eins gott að ég sé fljótur, en það hef ég bara cirka 20 mínútur. Fagmaðurinn hann hefur fyrir mig svörin og segir mig hvað ég á að gera
Og svo það meðferðarheldni mín sem ræður því hversu vel mér tekst til. Meðferðarheldni fyrir ykkur sem ekki vita hversu nákvæmlega mér tekst að fylgja því sem fagmaður segir mér að gera. Hvernig aðlagi ég líf mitt af því sem fagmaður segir að sé best fyrir mig. Styrkurinn, eins og þið sjáið í þessum aðstæðum, fagsins og fagmannsins og vanmátturinn minn. Þessar aðstæður bjóða oft upp á einfaldar lausnir, en það vilja báðir einfaldar lausnir, því tíminn naumur. Að mínu mati geta aðstæður sem þessar kallað á virt inngrip fagmanns mögulega oftar en þörf á. Teymisvinna í aðstæðum sem þessum lítil sem engin og hvert sem erindi leysir viðkomandi fagmaður úr því með þeim verkfærum sem hann hefur í sinni eigin verkfærakistu. Hvað heilsa og hvað því það sem heilsugæslan á að gæta? Þið þekkið þetta mörg en það hefur verið töluvert fjallað þessa 6 þætti heilbrigðis. En enn svarar heilsugæslan þessum mjög svo fjölbreyttu þáttum heilsu með því að bjóða upp á tíma hjá 2 fagstéttum. Það að mínu mati stór aðgangshindrun, gott fólk. Við þurfum í alvörunni að innleiða teymisvinnu og heilsugæslu þessa lands, búa til umhverfi þar sem að teymisvinna þrífst, gera mismunandi fagstéttum kleift að fullvinna sín erindi frekar heldur en að drekkja einni fagstétt og segja svo að svarið sé alltaf við þurfum bara meira af mér. Við erum hugrökk og nýtum okkar fjölmörgu fagstéttir því það svo sannarlega þörf fyrir þær allar. Kannski og bara kannski mun niðurstaðan verða aukið aðgengi að fjölbreyttri þjónustu, aukin teymisvinna, meiri ánægja fagfólks enda ábyrgðin aukin og svo síðast en ekki síst betri þjónusta fyrir íbúa þessa lands. Takk fyrir mig. Kærar þakkir fyrir þetta. Kæru gestir, næsti framsögumaður þessa heilbrigðisþings Selma Margrét Reynisdóttir, sérfræðingur í heilbrigðisráðuneytinu með erindið vottorð og ljósið í myrkrinu. Gjörið svo vel. Það smá erfitt að koma hérna eftir þetta svakalega logaklapp eftir erindansku. En já, sæl öll og ég ætla að fá að fara aðeins tilbaka úr þverfalega samstarfinu og tala eiginlega bara lækna í mínu erindi. Ég afsaka það. En ég sem sagt sjúkraþjálfari og stjórnsýslufræðingur og eignaðist nýtt áhugamál í sumar sem ég ætla að segja ykkur frá í dag sem eru vottorð. En sem sagt þriðjudaginn, bara núna á þriðjudaginn, þá skilaði hópur á vegum heilbrigðisráðuneytisins skýrslu til ráðherra með hugmyndum og tillögum að útfærslu á því hvernig draga megi úr óþarfa skrifræði og mögulegum tvíverknaði þegar kemur að skrifum og vottorðum og tilvísunum innan heilsugæslunnar. Og ég mun fjalla stuttlega þetta upplegg og niðurstöður skýrslunar hér. Verkefnið árætur sínar rekja til fundar sem ráðherra átti með Félag íslenskra heimilislækna í mars síðastliðnum. Vottorð hafa verið til umfjöllunar innan ráðuneytisins fyrir þann tíma en þetta var svona poti sem við þurftum til að komast að stað og skoða þetta alveg onni í kjölinn. Þannig við settum að stað vinnuhóp og vottorð eru bara mun flóknari en ég hélt að þau væru og við þurftum fulltrúa frá ekki einungis heilbrigðisráðuneytinu heldur líka frá Félags- og vinnumarkaðsráðuneytinu, Sjúkratryggingum Íslands, embætti landlæknis, Tryggingastofnun og Vinnumálastofnun og undir Vinnumálastofnun heyrir Fæðingarorlofssjóður. Og svo fundum við með fulltrúum frá Innviðaráðuneytinu, heyrðum í Dómsmálaráðuneytinu og Sýslumannsembættunum. Þannig að þetta viðamikið verkefni. Og við ákveðum eiginlega bara strax að við ætluðum ekki að horfa bara það að færa verkefni lækna yfir hjúkrunarfræðinga af því að þær hafa svo mikinn tíma, eða þau hafa svo mikinn tíma. Þannig að nema það myndi samræmast því verklagi sem til staðar í þjónustunni í dag, til dæmis ef að hjúkrunarfræðingur að sinna verkefninu, að þá sé honum sjálfsögðu heimilt að skrifa vottorð vegna þess. Við ákveðum líka að við myndum horfa bara frekar á einföldun í kerfinu og fækka vottorðum þar sem að því væri viðkomið og nota tæknilausnir og gagnakall á milli kerfa. Og þegar ég byrjaði þessari vinnu þá vissi ég ekki hvað gagnakall var, en það bókstaflega svona í sinni einföldustu mynd þannig að eitt kerfi sem vantar upplýsingar spyr annað kerfi
sem á upplýsingarnar, áttu þessar upplýsingar já eða nei og fær svarið. Ekki spyrja mig frekar út í þetta af því að ég hef enga meiri þekkingu á þessu. En ef við skoðum bara hlutverk heimilislækna. Samkvæmt bara stjórnvöldum þá á heilsugæslan að vera fyrsti viðkomustaðurinn í heilbrigðiskerfinu og heimilislæknar hafa lengi bara verið burðarásinn í heilbrigðiskerfinu, svo bara kom fram í erindinu Guðjóns að meiri hluti heilbrigðisþjónustu innan heilsugæslu sinnt af læknum. Og það hlutverk heimilislækna að veita heildræna þjónustu, greina sjúkdóma, meðhöndla og vísa sjúklingunum sínum áfram í kerfinu sé þess þörf. En hlutverkið hefur líka þróast, bara eins og önnur hlutverk innan heilbrigðiskerfisins og skrif á vottorðum, beiðnum og tilvísunum lendir oftar en ekki á herðum heimilislækna vegna kerfislægra hindrana og ákvæða í lögum og reglugerðum. Jafnvel þó að aðrir heilbrigðisstarfsmenn séu fullfærir að skrifa eða útvega slík vottorð. Slík skriffinnska því orðin stór hluti af daglegu starfi sem veldur því að læknirinn jafnvel farin að þjónusta önnur kerfi frekar en að þjónusta sjúklinginn sjálfan. Þetta þróun sem við höfum líka séð annars staðar, bæði í Bretlandi og á hinum Norðurlöndunum. Kröfur kerfanna okkar vottorð frá lækni fela í sér kostnað fyrir skjólstæðinginn, kostnað fyrir kerfið og tekur dýrmætan tíma úr þjónustu við skjólstæðinginn. Og sem dæmi nefna þá komumst við að því í þessari vinnu að í lögum fæðingarorlof þá kemur orðið sérfræðilæknir 22 sinnum fyrir og orðið ljósmóðir einu sinni. Samt ljósmæður oftast sá heilbrigðisstarfsmaður sem sinnir verðandi mæðurum hvað mest og þetta dæmi það þar sem að kröfur hins opinbera samræmast ekki verklagi innan þjónustunnar. Ef við skoðum aðeins umfangið þá óskuðum við eftir gögnum frá heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og einkareknum heilsugæslum á höfuðborgarsvæðinu. Fórum ekki að óska eftir frá öllum heilbrigðisstofnununum, þannig að vottorðafjöldin meira en þetta. Það voru skrifið út 145.000 vottorð á heilsugæslunni árið 2023. Og ef við berum það saman við cirka 20.000 komur á heilsugæslur þá það cirka 7 vottorð á hverja komu. Þetta þriðjungi meira en á Landspítalanum á sama tíma sem að skrifa út 47.000 vottorð. Þannig að það aðeins öðruvísi störfin milli Landspítalans og heilsugæslunnar. 10 algengustu vottorðin 90% af öllum útgefnum vottorðum eða 131.000 vottorð. Og ég ætla ekki að lesa eitthvað mikið meira fyrir ykkur upp á tölum, þannig að það verði ekki eins og kosninganiðurstöður. En svona sem dæmi þá vottaði læknir á heilsugæslu 40.000 sinnum að einstaklingur hefði ekki komist í vinnu vegna veikinda. Hann sagði 27.000 skjólstæðingum að fara í sjúkraþjálfun og sagði 9.000 sinnum að skjólstæðingin vantaði framfærslu til annarra kerfa. Ef við byrjum bara á augljósu tillögunum okkar þá það bara endurnefna þau vottorð sem hafa ekki lýsandi heiti eða vísa ekki réttar stofnanir. Þið kannski þekkið það sem hafi unnið í sögukerfinu að vottorðin öll ennþá merkt Tryggingastofnun þó að Sjúkratryggingar Íslands hafi verið til síðan 2008. Og það væri kannski bara ágætis upphafspunktur. Taka út vottorð sem í tvíriti. Ástæðan fyrir þau í tvíriti komst ég að það hægt að prenta út aðra útgáfuna og senda hina rafrænt. En það væri fínt að við getum kannski gert bara bæði við sama vottorðið. Fjarlægði vottorð út úr kerfinu sem hafa ekki verið skrifið út undanfarin 2 ár, augljóslega ekki þörf lengur, og svo fjarlægði vottorð sem við kannski viljum ekkert vera að skrifa út lengur, eins og vottorð leikfimi. Af hverju á heimilislæknir að skrifa vottorð í leikfimi? Og þá ég ekki að tala lagið vottorð í leikfimi. Svo bara staðla og innihaldið og sameina vottorð sem að biðja líka hluti, til dæmis vegna óvinnufærni, að það sé þá bara 1 óvinnufærni vottorð og 1 svona staðla framfærslu vottorð, því ég held ég hafi talið 6 vottorð framfærslu í kerfinu. En svo ætlum við að reyna að gera eitthvað nýtt líka og ég set aftur samræmingu vottorðaskrifa vegna sambærilegri réttinda af því að þetta líka frekar ný tillaga. Og það líka hins opinbera að setja skýrar kröfur hvað við viljum sjá í vottorðunum, af því að oft það ekki skýrt. En
þrátt fyrir að séu margar áskorunir og hindranir í kerfinu, þá held ég að séu mikil tækifæri til að samræma vottorðakerfið, nýta tæknilausnir og draga þannig verulega úr vinnuálagi og leysa fjölmörg verkefni sem á höndum heimilislækna í dag. Til dæmis þegar kemur að endurteknum staðfestingum vegna sama sjúkdóms eða sama ástands hjá einum einstaklingi. Megintillögur starfshópsins miða á því að útdeila verkefnum sem enn þarf að sinna til annarra heilbrigðisstétta sem hafa sérfræðiþekkingu til að sinna þeim. Til dæmis hjúkrunarfræðinga, sjúkraþjálfara, iðjuþjálfara eða talmeinafræðinga og svo innleiðing á tækninýjungum og gagnaköllum sem að geta straumlínulaga samskipti þegar einstaklingur að sækja réttindi í ólíkum kerfum vegna sama vandamáls. Við leggjum til að Tryggingastofnun hýsi miðlægt hreyfihömlunarmat sem myndi þá tengjast öðrum kerfum vegna umsókna til dæmis örorku, stæðiskort, bílastyrk, hjálpartæki og fleira með einföldu gagnakalli á milli kerfana. Þannig að þá dugi fyrir Tryggingastofnun að vera með eitt hreyfihömlunarvottorð og svo þegar einstaklingurinn sækir til dæmis hjálpartæki sem afgreidd af SÍ, þá geti SÍ kerfið spurt Tryggingastofnun hreyfihömlunarmat í gildi og Tryggingastofnun segir já og þá má afgreiða hjálpartæki. Í samtalinu svo á milli ráðuneytanna sem kom upp í vinnunni þá voru gerðar tillögur einföldun á lagaumhverfinu þegar kemur að kröfum læknisvottorð og krafa vottorð heilbrigðisstarfsmanns samræmist á annaðhvort gildandi verklagi eða falli undir áætlaða sérþekkingu heilbrigðisstarfsmanns. Og svo myndum við líka vilja sjá að það yrði felldar út kröfur tilvísanir frá læknum þegar það ekki þörf á hliðvörslu inn í þjónustuna eða þegar tilvísunin byggir eingöngu á því að vera hliðvörsla, það ekki fagleg þekking á bak við tilvísunina. Og svo bara setja skýrari kröfur hvað á að koma fram í vottorðunum. Eins og kom mjög vel fram hér í morgun þá var læknirinn oft eini starfsmaðurinn, heilbrigðisstarfsmaðurinn í kerfinu áður fyrr. En við viljum að læknirinn fái og heimilislæknar fái að komast aftur að kjarnanum í starfinu sem bara að veita góða persónulega þjónustu við skjólstæðinginn sem leitar til heilsugæslunnar. Og ég fekk þetta orð frá gervigreindinni þegar ég spurði hann út í skýrsluna að þá var læknirinn að vinna án fjötra skriffinnsku kröfunar. Mér finnst það mjög flott, þannig að ég skrifa þetta hjá mér. En upprunavottorðana má í flestum tilfellum rekja til þess að læknirinn var svo til eini heilbrigðisstarfsmaðurinn í kerfinu og hann var vel menntaður og þekkti skjólstæðingana sína vel og var því beðinn að votta hitt og þetta. Og okkur tíðrætt það inn í heilbrigðisráðuneytinu að læknar hafi jafnvel verið fengnir til að votta það að einstaklingur mátti kaupa stígvél. Læknisvottorð var ákveðin gæðastimpill og læknirinn var ekki að fara að ljúga til sjúklinginn sinn, þannig að ef þetta stendur í vottorðunum þá hlýtur það að vera satt. Staðan hins vegar aðeins önnur í dag, ekki það að læknar séu farnir að ljúga sjúklingana sína, það alls ekki það, en bara verkefnin eru önnur, umfangi meira, skjólstæðingarnir eru fleiri. Við erum komin með 33 heilbrigðisstéttir samkvæmt lögum heilbrigðisstarfsmenn. Eru þeir ekki komin með eitthvað verkefni sem voru einu sinni í höndum lækna og læknarnir sitja eftir með skriffinnskuna og ekki verkefnið. En vottun læknis bara ekki þessi sannleika stimpill lengur í dag, heldur hann kannski frekar orðin hindrun á leið skjólstæðingsins til að misnota ekki réttindi innan heilbrigðiskerfisins eða annarra kerfa. Og svo spyrjum við bara, hvernig líka hægt að ætlast til þess að læknir votti allt sem að hið opinbera ætlast til þess að hann votti? Við ætlumst til dæmis til þess að læknir votti veðurfar á landsbyggðinni þegar fæðing barns yfirvofandi eða þegar það þarf að lengja fæðingarorlof vegna búsetu. Hann fer örugglega bara inn á veður.is eða hringir í 1777 eins og allir hinnir. Og nema hann sé skyggn, ég veit það ekki. Við viljum líka að hann votti hjúskaparstöðu, stöð á vinnumarkaði og jafnvel hvort einstaklingur í fullu námi og hvort hann hafi getað sinnt náminu sínu þegar hann sækir sorgarleyfi. Við viljum að læknir geti metið starfshæfni skjólstæðings sem hann hittir í fyrsta skipti með tilliti til örorkuumsóknar. Við viljum að læknar geti metið málþroska og jafnvel málþroska tölu barns sem þarf á þjónustu talmeinafræðings að halda, sem 5 ára háskólanám. Við viljum að það geti metið hæfni til aksturs, byggt á vottorði augnlæknis og kannski 10 mínútna ómarkvissri læknisskoðun af því að það stendur ekki skýrt í vottorðinu hvað þarf að meta. Á sama tíma þá ætlumst við líka til þess að læknar skrifi út vottorð vegna óvinnufærni, framfærslu,
hreyfihumlunar og umsóknar hjálpartæki, jafnvel P-merki, sem öll geta átt uppruna sinn í sama sjúkdómsástandi einstaklingsins og sem kallar á öll þessi réttindi. En svo í lokin, bara smá til umhugsunar. Ég tel nauðsynlegt að við breytum því hvernig við hugsum heimilislækna bæði sem opinbert kerfi og líka bara sem samfélag. Eru heimilislæknar bara hliðverðir inn í framfærslukerfi til hins opinbera eða til að tryggja að við mætum í vinnuna því að það svo ógeðslega mikið vesen að radda læknisvottari? Já, eða eru heimilislæknar sérfræðingar innan síns fagsins sem eiga að votta það sem heyrir undir þeirra starfsvið og snertir heilsufar skjólstæðingsins. Við teljum með þessa skýrslu og okkar tillögum að það sé hægt að auka aðgengi að þjónustunni með einföldun á regluverkinu, nýtingu tæknilausna og endurhugsun á hlutverki heimilislækna gagnvart opinberum kerfum. Og já, bara takk fyrir og endilega höldum umræðinni þessi mikilvægu mál áfram. Já, hvað skildi fá heilbrigðisstarfsfólk helst til að brosa í vinnunni? Við skulum kíkja á stutt myndband það. Skemmtileg samstarfsfélag. Það alltaf svona léttleiki meðal starfsmannum. Fyrir að fyrsta bara að koma og hitta samstarfsfólk mitt morgnana, finnst mér mjög skemmtilegt. Bara samstarfsfélagi mínu, kannski hvað mest, þau eru mjög skemmtileg. Ætli það sé ekki bara fólkið ég með? Kollegar og þeirra velgengur, samstarfsfélagar mínir. Samstarfsfélagarnir mínir og mjög oft skjólstæðingar mínir. Skemmtilegt fólk. Og fólkið. Sorglega fólkið. Allt saman. Starfsfólkið, sjúklingarnir, gleðin að mæta hingað, maturinn, kaffið, mótþeltunar í móttökunni, allt saman. En þá skulum við bjóða hingað næst í pontu Ragnheiði Ósk Erlendsdóttur, framkvæmdastjóra hjúkrunar á Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins með erindið hlutverk heilsuverndar og forvarna í starfsemi heilsugæslu til framtíðar. Gjörðu svo vel. Er til að klikka. Þetta hér. Komið sæl. Ráðherra, aðri góði gestir og kæri vinir. Gaman að vera með ykkur hér í dag. Ég ætla að fá að fjalla heilsuvernd og forvarnir í starfsemi heilsugæslu. Þetta er starfsemi sem að jafnan fer mjög hljótt og er svona mikil eining en verðskuldar samt að við aðeins fáum að ræða líka og skoða og rýna til gagns og rýna til framtíðar. Heilsuverndin, hún á sér mjög langa sögu og ég sá hann Jóhann minn, þú fórst aftur til 1950. Ég get farið töluvert lengra aftur því það var alveg þar síðustu aldamót að heilsuverndin byrjaði hér á landi og það var að tilstuðlan góðra kvenna sem voru í kvenfélögum og jafnvel kvenna sem komist í borgarstjórn sem voru forsvarsmenn þess að heilsuverndin byrjaði hér á landi. Mikið vatn runnið til sjávar síðan þá. Þarna voru smitsjúkdómar, þarna voru mikil vannæring, fátækt og þannig málefni sem vorum að glíma við. En markmiðið kannski var alltaf það sama,
og enn í dag. Og það það að efla heilsu. Og hvað það? Hvað heilsa? Hvað það? Jú, og eins og Guðjón, þú varst á undan mér að koma með þessa fínu skilgreiningu. En eins og við í heilsuverndinni lítum á það að það akkurat þetta að styrkja einstaklinginn og alveg frá bernsku og út lífið. Að það heilsan. Það til margar skilgreiningar en þessi skilgreining hefur hentað okkur mjög vel og við viljum nýta hana. Og hún komin úr þessari jákvæðu heilsu. Því að áföllin þau koma jú á færibandi í gegnum lífið til okkar. En það hvernig við tökumst á við þessi áföll sem segir til hversu heilsuhraust við erum. Ég ætla þá að rölta með ykkur í gegnum heilsuverndina og þetta röltið. Þetta í gegnum æviskeiðin öll. Við erum með ákveðin verkfæri sem eins og við höfum bólusetningar og við erum með skimanir og fræðslu og ráðgjöf. En ekki síst erum við með ákveðin leiðarljós sem að við nýtum okkur. Við viljum vera þessi nærþjónusta, við viljum vera eitt af húsunum í hverfinu með gott aðgengi að okkur. Samfellan til dæmis þetta grunnstef í okkar þjónustu, að eiga þetta traust á milli fagaðila og skjólstæðinga eða þjónustu þegar út lífið, skiptir okkur miklu máli. Jöfnuðurinn, aldrei jafn mikilvægt eins og í dag, í síbreytilegu samfélagi, þá skiptir þetta miklu máli. Líka að gera sér grein fyrir því að við erum bara partur á stærra samfélagi. Eins og komið hér fram, félagsgeirin til dæmis, menntageirin og fleiri stofnanir. Við erum bara eitt púsl í stóru púsluspili. En við þurfum að hafa skýrt hlutverk hvað við erum að gera. Og samfellan, já, grunnstefið og gæði og öryggi, auðvitað það eitthvað sem við þurfum alltaf að byggja á og allt sem við gerum þurfum við að skoða út frá því. En ég ætlum þá alltaf, já, það leikvöldurinn. Minna, þú varst með flottari mynd. Þessa mynd teiknaði ég þegar ég var að kenna hjúkrunarnemum hér í gamla daga, heilsugæsluhjúkrun og eins og þið sjáið þá voru hæfileikar mínir á þessu sviði ekki miklir. En hún nýttist ágætlega til að kenna bara þetta hvar við værum að starfa og öll forvarnarstigin eru mikilvæg og við sjáum hér í Fossunum, þar sem eins og Minna var að tala hvað mikilvægt líka að vera og ég tek alveg undir það og talandi út frá læknum þetta mikilvægur staður. En eins og í okkar kerfi, þar sem heilbrigðisþjónustan heilsuverndurinn innan heilsugæslunnar á Íslandi, að þá þurfum við að starfa á öllum sviðunum. Og þarna við þurfum að veiða úr Fossunum, þeir sem eru þegar dottnir ofan í og hlúa vel að þeim. En við þurfum líka að setja þarna ákveðin net, draga net yfir ána og reynum að varna því að fólki detti í fossinn. Og hvað skiptir mestu máli þarna? Það jú að hafa rétta möskvastærð. Það ekki bara nóg að strengja net og ég bendi ykkur á það á eftir. Það líka hægt að strengja net á bakkanum, að passa að fara okkur aðeins ofar, að passa að fólki detti ekki alveg ofan í. En líka hægt að fara enn fjær bakkanum og byggja bara flottan róló þannig að börnin leiti ekki einu sinni í ána. Þannig að hafa þetta alltaf í huga að hvar sem við erum að vinna öll forvarnastigin skipta máli í heilsuvernd og forvörnum. Þá skulum við rölta í gegnum lífið og við byrjum á litlu börnunum, frumbernskan. Ég ætla að koma inn á 2 fjárfestingarleiðir hér í dag og þetta svo fyrri. Fjárfesta í frumbernskunni og ég á vinkonu sem kemur reglulega til mín. Hún kemur með þessa mynd hérna og sýnir mér eftir hann James Heckman sem Nóbelsverðlaunahafi og hagfræðingur. Reglulega til að sýna mér að hversu mikilvægt það að við fjárfestum í frumbernskunni. Og það kannski pínlegt að það þurfi hagfræðing til að segja okkur þetta. Því jú, að lengi býra fyrstu gerð þekkjum við máltækið og að búa til sterka einstaklinga munið út frá hvernig við skilgreinum heilsu, að ef við byrjum fyrst að hlúa að þessum litlu einstaklingum að þá hjálpar það okkur síðar meir í lífinu. Þannig að hlúa vel að fyrstu gerð og þetta fjárfestingin okkar, fjárfesting munið það, hvað gæti hugsanlega ógnað þessari fjárfestingu? Bara sem dæmi. Þá eru fræðimenn að tala þetta, segja
stór ógn sem komandi það eru símar foreldra. Og það svo mikilvægt fyrir þessi litlu börn að hafa þessa tengsl og tengslamyndun milli foreldra og barns og þessar tengingar sem verða í heilunum á okkur, þær verða til þegar við fáum svörin frá foreldrum okkar þegar við erum í ung börn, sem svo mikilvægt að hlúa að. Þetta gæti kannski verið þegar ég var ungt barn, þá gætu þetta verið foreldrar með sígarettur. Ég meina það spurning hvernig þetta verður eftir 50 ár. Langaði líka að koma annað inn á litlu börnin, að það kemur í ljós að litlu börnin 6 mánaða til 4 ára eru 6 sinnum líklegri til að leggjast inn á spítala út af inflúensu heldur en aðrir. Þannig að sóttvarnalæknir tók það á það ráð að hefja bólusetningar fyrir þessi börn. Jú, við auðvitað klárið það ekki máli. Og bara vorum tilbúin. Og hvað gerist? Það kom enginn. Það ekki nóg að segja bara. Þannig að við sátum svolítið bara, það mætti enginn í bólusetningar og þegar við fórum að skoða gögnin, það var bara 3,5% sem hefði komið til okkar. Þetta var ekki nógu gott. Við erum að reyna að ná til allra alltaf. Þannig að við fórum að senda SMS til þessara foreldra, senda á samfélagsmiðla og reyna að hífa þetta upp. Og jú, við erum að færast upp prósentuskalan, en við erum ekki komin nógu vel. Kennir okkur kannski það að svona breytingar, að það ekki einhvern veginn nóg að bara eitt kerfi segir öðru, við þurfum einhvern veginn að fá fólki með okkur til að skilja og hvað mikilvægt. Þannig að þarna vegferð sem á leiðinni. Það verða alltaf áskoranir og fyrir unga fólki okkar, þannig að það hvernig við tökumst á við það skiptir öllu máli. Við getum ekki alltaf verið svona ad hoc aðferðir að hjálpa að laga, heldur að huga að fyrstu gerð. Langaði örlítið, nú erum við komin á miðjanaldurinn og barneignaraldurinn, mæðraverndin, dásamleg þjónusta sem fer fram í öllum heilsugæslustöðvum, vel sinnt af ljósmæðrum og til fyrirmyndar starfsemi. Gaman að segja það frá því varðandi eins og aðgengi að þá var tekið það ráð að opna á upplýsingamiðstöðinni línu fyrir ljósmæður alla virka daga frá 10 til 12 og þetta mjög vel nýtt. Þannig að gaman að segja frá því. Skimanirnar, leghálsskimanirnar, þetta var verkefni sem færist til heilsugæslustöðvanna fyrir 4-5 árum síðan. Mat eiginlega allra að vel hafi tekist til og þessu vel sinnt og konur eru ánægðar með þetta og við náttúrulega bara í lukkunni standi með þetta, vel gengur, flott, frábært. Svo að fara að rýna í tölur og þá kemur í ljós að yfir 80% kvenna íslenskur uppruna hefur komið en eingöngu ég held að 27% kvenna erlendum uppruna. Möskvastærðin, muniði, hún var ekki rétt. Við vorum að missa. Þannig að það var farið að leita leiða hvað getum við gert til að mæta þessum konum. Þau hjá Samhæfingarmiðstöð krabbameinsskimana voru alveg ótrúlega duglega að finna leiðir og hvetja okkur til dáða og fóru með auglýsingaspjöld á alla mögulega staði til þessara kvenna. Og við ákveðum að opna á 5 heilsugæslustöðvum og opna milli 3 og 5 svona síðdegismóttöku, svona opið hús og viti menn, það var fullt. Og 60% þessara kvenna sem komið þarna eftir lokun voru af erlendum uppruna. Þannig að þetta hægt. Bara að finna leiðir. Þetta fjárfestingarleið númer 2. Það þessi hópur. Og eins og þau komu inn á hér í morgun minna og þau að við komumst ekki inn í framtíðina með fjölgun bæði þeirra sem verða eldri, með fleiri sjúkdóma og hvað segir 6 greiningar á mann og ég veit ekki hvað þetta verður. Við komumst aldrei fram í framtíðina nema með því að valdefla þennan hóp til þess að huga sinni heilsu og sínum sjúkdómi sjálft. Við komumst aldrei. Leiðirna til að valdefla þennan hóp tel ég vera mikilvægastar bæði efla heilsulæsi hjá fólki og talandi að því þetta ekki að ég set þessa mynd hér upp að það eru 1.000.000 flettingar á heilsuveru núna á hverjum einasta mánuði.
þetta staðir sem við þurfum líka að hlúa að og virkja. En heilsueflandi móttökurnar líka hjá okkur eru alveg frábærar. Hafa sýnt sig að það gott verklag búið að setja upp, en við þurfum stafrænar lausnir til að komast til að ná fluginu. Bæði fyrir skjólstæðingan okkar en líka fyrir okkur. Þannig að með öflugu samstarfi, ég vona að þið heyrið betur að því í dag með stafrænar lausnir, hvað þær geta hjálpað okkur mikið. Það eru aldraðir, við erum að komast að lokum á göngun okkar, á heilsuverndargöngunir. Við erum með heilsuvernd eldra fólks og heimahjúkrun líka, og það er mjög þverfælið hjá okkur í dag, heimahjúkrunin. En það annað verkefni sem ég langar að nefna, kannski gott að eldast, og það akkurat þessi hugtök að vera vel upplýstur og vera virkur og fá að vera heima sem lengst. Þetta eru svona kjörorðin þar. En það líka þessi samþætta þjónusta, og við erum að taka þátt í einu slíku verkefni í Mosfellsbæ, og það svo gaman að finna fyrir því að það verður þessi samtakamáttur að gera það besta fyrir skjólstæðinginn, fyrir eitthvað X-budget, og þá einhvern veginn fer allt á flug. Og þannig að ég held að þetta sé framtíðin, ekki spurning, að samþætta þessa félagslegu, og Berglind ætlar að koma hér í dag og fjalla meira það. Ég ætlaði bara þá í lokin að summera þetta upp, tækifæri til framtíðar, hvað við ættum að leggja áherslu á, að mínu mati varðandi heilsuvernd. Að þá það fyrsta fjárfestingin, það bernskan, að hlúa vel að henni, eins og þið muni, þá hjálpar okkur síðar meir. Og það númer 2, að það að valdefla þá skjólstæðinga okkar sem að byrja að fá ákveðna sjúkdóma. Og við ætlum að reyna að hafa yfirsýn yfir svo marga, og við þurfum þessar stafrænu lausnir, ekki spurning, til að hjálpa okkur áfram. Í 4. lagi að þá langaði mig að nefna að hafa þessa áherslu. Eins og fram hefur komið, við erum að vera mjög þverfagleg vinnustæður og að vinna saman, og ekki bara þverfagleg innan vinnustæður, heldur líka þverstofnanarleg vinna. En ef við setjum skjólstæðinginn í öndvegi, að þá leysast bara hlutirnir. Þannig að muni það setja skjólstæðinginn ávallt í öndvegi. Og að lokum, að leita allra leiða, að hafa jöfnuðinn að leiðarljósi, að huga möskvastærðinni og leita allra leiða til að ná til allra alltaf. Því að, heilsugæslan svo miklu meira. Takk. Jæja, kæru gestir, það fyrir nú að koma hádegismat á Slætó, og hins vegar komin ný spurning til ykkar sem var áhugavert að fá svar við. Hún hangir hérna inni í svona 15 mínútur, eitthvað svo þessi spurning. Hver finnst þér vera helsta áskorun í heilsugæslu? Þið getið velt þessu fyrir ykkur yfir hádegismatnum. Við kíkjum þá á svörin seinna í dag. En þá komið af hádegishléi og veitingar bíða hérna frammi, og við hittumst aftur eftir 40 mínútur, 10 mínútur í 1. Takk fyrir.
Jæja, kæru gestir. Áfram höldum við með heilbrigðisþing 2024. Ég vona að þið séu vel nærð og að við náum að teygja vel úr ykkur. Við ætlum núna að heyra 4 erindi, 5 erindi, eða fleiri, áður en við tökum hlýja aftur. Hvert öðru áhugaverðara. Og mér langar til þess að biðja að koma hér í pontu Nönnu Sigríði Kristinsdóttur, framkvæmdastjóra lækninga hjá Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins, en erindi hennar ber yfirskriftina Verkaskipting í heilsugæsluþjónustu. Hvernig þá? Gefum henni gott klapp. Komið sæl. Ráðherra, aðrir gestir. Mér sönn ánægja að vera hérna í dag til að tala verkaskiptingu í heilbrigðisþjónustu. Já, smá bið. Þetta allt að koma. Nei, þetta ekki allt að koma. Þetta ekki ég. Þetta ég. Ég starfandi framkvæmdastjóri lækninga hjá Heilsugæslunni en heimilislæknir og þegar ég var að undirbúa þetta erindi þá rifjaði ég upp þegar ég kom heim úr sérnámi árið 2000, búin að vera í sérnámi í Bretlandi í heimilislækningum og þá var þetta svolítið öðruvísi starf að maður var svolítið sjálfum sér nægur hérna á Íslandi sem voru viðbrigði fyrir mig frá Bretlandi. Þannig að ég líki þessu svolítið við að hafa verið einsmanns hljómsveit. Maður þurfti að spila öll hljóðfærin sjálfur og af því við höfum verið að tala heilsugæsluna og heimilislæknir setji greiningar á sjúklingarna, þá gerum við auðvitað margt annað og heimilislæknir auðvitað sinnir sínum sjúklingum frá vöggu til grafar og tryggir þannig samfellu í meðferð. Og ég tek þessa glæru alltaf með mér þegar ég er að halda einhver erindi sem að snerta heimilislækningar af því að starfið okkar svo ótrúlega fjölbreytt og mikilvægt. Þannig að við gerum miklu meira heldur en að setja sjúkdómsgreiningar. En ef ég renni aðeins yfir stöðun og heimilislækningum hér á Íslandi í dag, þá auðvitað vitum við flest að mönnun, hvað varðar heimilislækna, ekki okkar bestu málum í dag. Okkur sárvantar fleiri heimilislækna og þetta hefur þær afleiðingar að hver heimilislæknir, hann næri ekki að sinna sínu skjólstæðingum eins og vel og hann gjarnan vildi. Og þó að sérnámið í heimilislækningu sé vinsælt, að þá eru nokkur ári að við náum að fjölga starfandi læknum. Og staðan hreinlega þessi að stór hluti Íslendinga án heimilislæknis í dag. Fjöldi heimilislækna í dag svona cirka 215 starfandi læknar á landinu og árið 2030, eftir 6 ár, þá vonandi verðum við með 260 lækna. En við þurfum kannski aðeins að reikna inn í þessa kjarasamninga frá í nótt þar sem að við sjáum fram á mögulega 10% fækkun á heimilislækna vegna styttingu vinnuvikunnar. En svo vildum við svo gjarnan hafa miklu fleiri heimilislækna og tryggja öllum Íslendingum sinn eigin heimilislækni. Þannig að það svona einhver framtíðarsýn sem að við megum ekki gleyma. Tímarnir breytast og heilbrigðiskerfið allt saman tekst á við stöðugt fleiri verkefni og þar á meðal heilsugæslan og við erum að meðhandla fleiri sjúkdóma, lengur og betur. Og fjölþættur heilsuvandi er mjög vaxandi þannig að það sjaldan sem maður hittir sjúkling með 1 sjúkdóm og 1 lyfi. Heldur þetta oft fjölþættur vandi margra langvinnra sjúkdóma og þá þarf maður að hafa einstaklingin auðvitað í forgrunni. Það ánægjulegt að þjónustu þegar heilsugæslunar, þeir gera orðið meiri kröfur
Og mér fannst svolítið verða þarna einhver vatnaskil á COVID-tímabilinu að fyrir COVID þá vissu margir ekkert hvað maður var að gera sem heimilislæknir. En eftir COVID vita það allir. Og ekki bara vil fólk fá tíma og tíma fyrir á heilsugæslunni, það vil líka eiga sinn lækni. Það vil ná í heilbrigðisstarfsmenn gegnum síma og með rafrænu samskiptum. Þannig að fólk óskar eftir því að fá þjónustu frá heilsugæslunni. Og það bara ánægjulegt. Læknarnir fara ekki varhlutabreytingum og það áberandi þróun í dag að fleiri læknar velja að vinna hlutastörf og þeir sinna öðru verkefnum í miklu mæli, kennslu, stjórnun og fleiri verkefnum. Og það þarf eiginlega ekki að tala þessa skriffinsku sem við höfum rætt mánuðum og árum saman sem að á borði heimilislækna, vottorð, tilvísanir og svörun á heilsuveru og fleiri sambærileg verkefni sem teppa áður fullan vinnudag hafa bara bæst við og því miður sjáum við það að læknar að skipta vinnu vegna álags, bæði ungi læknar og reynslumikli læknar. Og þetta ekki bara eitthvað sem við sjáum á Íslandi, við sjáum þetta allstaðar allan heim, eins og þessi glærasýnir sem ég stal frá KPMG. En bæði þessi þunga undiralda af aukinni þörf á þjónustu og óskum þjónustu og svo skorti á heilbrigðisstarfsfólki. Og ég hef náttúrulega aðalega talað heimilislækna en þessi skortur á öðrum starfsstéttum líka því miður. Hafandi lært í Bretlandi mitt sérnám, þá hef ég fylgst svolítið með breska heilbrigðiskerfinu og þetta mjög sláandi lestur þessi bók sem ekkert löngu komin út. Og ég hef alltaf litið til Bretland sem svona fyrirmyndar í heilbrigðiskerfinu og heilsugæslunni. En þeir hafa í raun og veru lent í miklu meiri skakkaföllum heldur en nokkuð tíma við. Og það þessar aðstæður sömu, það gríðarlegt álag, það ekki næg nýliðun í þeirra stétt. Og held bara hreinlega ástandið sé þannig að það ekkert víst að þeir nái sér upp úr þessari niðursveiflu. En þegar við tölum verkaskiptingu í heilbrigðiskerfinu þá held ég að sé mjög mikilvægt að við setjum á okkur þessi framtíðagleru og spáum í það hvaða verkefni við verðum að sinna eftir 5 eða 10 ár. Hver verða stóru verkefnin og við í sjálfu sér vitum þetta að það að fjölga einstaklingum með offitu, og samhliða því fjölgar einstaklingum með sykursýki og hjartasjúkdóma og við vitum að gríðarlegri fjölgun krabbameinstilfella á næstu árum og svo þetta þjóðin að eldast og með því koma fleiri sjúkdómar og færniskerðing. Og af hverju þurfum við að horfa á þetta og undirbúa okkur, vegna þess að við höfum kannski ekkert verið voðalega flink í að undirbúa okkur og þar nefni ég sem dæmi þessar sífelldu biðlista eftir gerviliðaaðgerðum, augasteinaaðgerðum. Þetta biðlista sem hafa einhvern veginn bara fyllt okkur síðustu áratugi og maður velti fyrir sér af hverju þetta svona flókið, af hverju erum við ekki betur undirbúin eftir að við náum stjórn á þessu í eitt skipti. Þannig ég held að hluti af okkar vinnu séu þetta að horfa fram á veginn og velta fyrir okkur þessum áskorunum sem eru væntanlegar og hvernig við ætlum að takast á við þær. Og af hverju ættum við að skoða úthlutun eða niðurröðun verkefna hjá heilbrigðisstéttum. Og þetta ekki fallegt orð, en þetta svona tilraun til að þýða task sharing eða task shifting. Og það náttúrulega þannig að við eigum ekki að fara að breyta hlutunum bara til þess að breyta. En markmið auðvitað að nýta fjármagn í heilbrigðisþjónustunni betur. Það auðvitað ekki endalaus hít til að sækja í, þannig að nýta allt fjármagn eins og vel og við getum. Og það svo gleðilegt að það að koma margar starfsstéttir inn í heilsugæsluna og þær koma með sína sérþekkingu og það mjög mikilvægt að við búum til pláss fyrir þá þekkingu. Og það að hafa fleiri starfsstéttir og geta flutt verkefni á milli starfsstétta, það auðvitað eykur sveigjanleika heilbrigðiskerfisins. Að við höfum þá fleiri einstaklingar sem geta sinnt sömu verkum eða saman. Og svo þetta það sem við sjáum fram í tíman að það að koma miklu flóknari heilsufarsvandamál í meira mæli og við getum ekki haldið áfram með þessa sömu nálgun og við höfum haft sitjandi einu við skrifborðið með öll hljóðfærin á bakinu. Það ýmsar breytingar sem við getum gert á verkaskipan. Við getum fært verkefni á milli heilbrigðisstétta og það gerum við töluvert í dag. Við höfum
fært mikið af verkefnum frá ljósmæðrum, frá hjúkrunarfræðingum til sálfræðinga, til félagsráðgjafa, til sjúkraliða. Við höfum fært verkefni frá læknum til hjúkrunarfræðinga og ekki bara fært verkefni heldur sinnum við meira saman. Það eru ýmsar tæknilausnir sem við getum litið til og við heyrum erindum það á eftir. En það eru mörg spennandi verkefni í þróun og eitt þeirra til dæmis að hafa góða yfirsýn yfir skjólstæðinga með langvinna sjúkdóma, að sjá á einu augabragði allt sem að kemur kannski varðandi sykursýkisstjórnun og sykursýkiseftirlit viðkomandi. Í dag tölvukerfið ekkert sérstaklega hliðhollt okkur að hafa góða yfirsýn. Við getum fært verkefni yfir í félagslega kerfið og það var hérna erindi í morgun þar sem var verið að fjalla meðal annars einmannaleika sem nýji stóri faraldurinn. Og þetta kannski ekki verkefni sem ábeint heima á borði heimilislæknis, en hann fær þetta verkefni. Þannig að það bæði að hafa félagsráðgjafa inn á stöðum er góð þróun, en mögulega þurfum við að auka samstarf við félagsþjónustuna. Og svo getum við fært verkefni til skjólstæðinga og aðstandenda og það hefur nú reynda gert síðustu ár að þeir sem eru með sykursýki, þeir fylgjast með blóðsykri heima, þeir mæla blóðþrýsting, þeir sem eru með lungnasjúkdóma fylgjast með súrefnismettun og gera svo vart við sig í tæka tíð, þannig að þetta á vafalítið eftir að aukast. En það er ekki svona einfalt að bara setja breytingar í gang. Við erum ekki alltaf með það tæknilausnir sem við vildum hafa og það eru lög og reglugerðir sem kannski stoppa okkur af í að flytja þjónustu á milli starfsstétta og getur þurft að huga að einhverjum breytingum á lögum. Það eru ýmsar breytingar sem auðvitað hafa áhrif á tekjur starfsstétta sem er ekki vinsælt og svo þessi faglegu viðhorf og það er hætt við að indriði kannski komið til leiks í starfsstéttum þegar það er fá ný verkefni. En auðvitað þurfum við líka að gæta því að þegar við afhendum ný verkefni til starfsstétta að þær séu færar að sinna þeim. Þannig að þetta þarf að hugleiða vel. En svo kemur þessi spurning, ef við erum að gera breytingar og færa til verkefni, veldur það minni samfellu í þjónustunni, því að það er svona orði sem hefur verið svolítið rætt í morgun. Og auðvitað þurfum við að geta metið þær breytingar sem við myndum hugsanlega gera á bæði einstaklingana, skjólstæðingana okkar og heilbrigðiskerfið. Og talandi samfellu, þá langaði mig að hafa þessar norsku rannsóknirna með mikilvægi þess að eiga heimilislækni. Og þetta er sem betur fer bæði gömul og ný sannindi að það er mikill hagur að eiga sinn heimilislækni og eiga hann sem lengst, sama læknin. Að bæði þá nota þessi skjólstæðingar minna bráðamóttökur og læknavakt og leggja síður inn á spítala og lifa lengur. Þannig að þetta er ekkert lítil áhrif sem að fylgja því að eiga sinn heimilislækni. Þannig að þessi samfella skiptir miklu máli og við megum ekki rjúfa hana að óþörfu. En ég byrjaði sem sagt árið 2000 sem heimilislæknir og kom með mína hljómsveit á bakinu, en það eru breytti tímar í dag. Ég spila á miklu færri hljóðfæri núna og vinn með hópi fagstétta, með hjúkrunarfræðingum sem sinna mjög fjölbreyttum verkefnum, með ljósmæðrum sem að í raun og veru hafa alveg tekið yfir eftirlit með þungum konum og sjá núna leghálsskimanir. Með riturum, bæði móttökuriturum og læknariturum sem auðvitað eru fyrsta snertingin við heilsugæslustöðina, en sjá líka önnur samskipti eins og heilsuveru í þeim mæli sem þær geta og sjá endurnýjanir lyfja fyrir skjólstæðingana. Það eru líka sálfræðingar við störf og sem sinna bæði börnum og fullorðnum. Það eru komnir félagsráðgjafar víða og þar á meðal í Efra Breiðholt og þar er hægt að aðstoða einstaklinga, pör eða fjölskyldur vegna einhverja vandamála sem að hafa áhrif á heilsu og velferð. Og svo sjúkraþjálfara sem að hafa verið í nokkuð tíma í heilsugæslu en fyrst og fremst verið að sinna hreyfistjórnun en hafa í meira mæli
verið með stoðkerfismóttökur síðustu ár. Á öðrum stöðvum, og ég verið að breyta, eru sjúkraliðar, ég má ekki gleyma sjúkraliðunum, en þeir ganga svolítið í takt við hjúkrunarfræðinga og sinna gríðarlega mörgum verkefnum og hafa kannski létt mjög miklu álagi af hjúkrunarfræðingum. En svo á enn öðrum stöðvum þá eru geðhjúkrunarfræðingar komnir til starfa og klíníski lyfjafræðingar. En það er ekki alveg á öllum stöðvum hjá Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Það eru miklu fleiri úrlausnir sem við höfum tiltölulega nálægt okkur eins og Heilsubrú, það sem er í boði fjölbreytt námskeið og fræðsla fyrir skjólstæðinga, að senda þá sykursýkiskt námskeið eða streitunámskeið. Og svo höfum við þessi teymi, bæði geðheilsuteymin öll sem er orðin þó nokkuð mörg fyrir börn og fullorðna og svo klínískar lyfjafræðingar sem eru í raun og veru staðsettir svona miðlægt hjá okkur og geta veitt lyfjaráðgjöf. Þannig að þetta er ekki lengur svona einfalt að maður eigi sinn heimilislækni og ég ætlaði að segja ykkur hérna stuttasögu sem ég reynda fór með hérna fyrir nokkrum vikum á fræðadeginum okkar að það kom nýlega til mig kona sem ég er búin að þekkja lengi og hún spurði mig hvort ég var að hætta að vinna sem læknir. Og ég auðvitað svitnaði því ég er búin að eiga þetta samtala nokkru sinnum og sagði að ég yrði nú reynda bara mjög lítið við. Hún sagði mér að það væri allt í lagi. Hún þekkti þær í móttökunni mjög vel og þær væri duglegar að liðsa henni og ná í hjúkrunarfræðingan ef hún þyrfti að koma af stað. Svo væri hún hjá lífstílshjúkrunarfræðingi út á offittunni og þar vissi hún að sá hjúkrunarfræðingu pikkaði í með að það væri eitthvað vandamál. Svo hefði hún verið bæði í geðheilsuteymi og hjá sálfræðingnum á stöðinni og hefði bara gott aðgengi ef það væri eitthvað vandamál. Og út af foreldri sínum þá væri hún eiginlega mest farin að hafa samband við félagsráðgjafann. Þannig að hún kvaddi mig með þeim orðum að hún í raun og veru þyrfti voða lítið á mér að halda. Þannig að hún á samt sinn heimilislækni en hún á líka heila symfóníu hljómsveit ef við notum þessa tónlistarlíkingu. Og þannig held ég að við horfum svolítið á heilsugæsluna í dag og kannski í framtíðinni. Að þarna koma saman margar starfstéttir. Þær spila sitt hlutverk, sinna sínum verkefnum, en auðvitað verður að vera til heild úr þessu og samfella og þar held ég að heimilislæknirinn verði áfram lykilmaður og þá mögulega fyrsta fiðla eða stjórnandi. Þannig að ég held að þetta sé góð þróun og nauðsynleg á meðan við sjáum hvert við förum með heilbrigðiskerfi, hvort að við fáum mikla breytingu á nýliðun en auðvitað viljum við heimilislækna fyrir alla og allt hitt starfsfólkið. Takk. Kærar þakkir fyrir þetta. Næsti gestur okkar er Berglind Magnúsdóttir, sérfræðingur í heilbrigðisráðuneytinu og verkefnisstjóri Gott að eldast. Hennar erindi ber yfirskriftina Gott að hafa tölur. Gjörðu svo vel, Berglind. Já, Gott að eldast reyndi að tróða sig framar í dagskráni en hér er Gott að eldast komið á svið og Gott að eldast er nafn á aðgerðaáætlun stjórnvalda þjónustu við eldra fólk og svona aðeins til að skýra út svona fram að því að fólk þurfa að fara á sjúkrahús eða hjúkrunarheimili. Nú, Gott að eldast voru alveg svona þægilegt nafn, það er eitthvað svona jákvætt og skemmtilegt að setja undirtitla eins og þennan Gott að hafa tölur þó að svona uppáhalds undirtitillin er Gott að eiga, gott að eldast ráðherra. Og það hefur verið náttúrulega það sem skiptir máli að það sé góður stuðningur við verkefni. Nú verkefni snýr að því að taka næstu 4 árin í svolítið svona spretthlaup í rauninni svona sem á svo að verða langhlaup því að við erum að horfa náttúrulega á þessa staðreynd sem er bara jákvæð en við erum auðvitað fyrst og fremst að horfa til þess að þegar verði fjölgun eldra fólks í þjónustu. Aðgerðaáætlunin var samþykkt 10. maí 2023 og þegar ráðherrar sem að henni standa, því þeir eru allavega 2 ef ekki 3, þegar þeir héldu blaðamannafund til að kynna aðgerðaáætlunina, að þá var svona sleginn tónninn hvað varðar að það yrði að vera tölur með gott að eldast.
þá var jafnframt kynnt svona mælaborð sem við fengum gert fyrir okkur, sem var í rauninni til þess gert að sýna fram á að það væri gömul mýta að eldra fólk væri byrði á samfélaginu. Og við vissum að þetta yrði jákvætt, en við vissum ekki að það yrði svona jákvætt, vegna þess að niðurstöðurnar sýndu að það væri hreinlega ávinningur fyrir sveitarfélög að eldra fólk byggi í sveitarfélaginu. Það borgar útsvar og það er tiltölulega að fá litla þjónustu, alveg svo var komið að hér fyrir í morgun, nema alveg síðustu svona árin eða 2 ár. Þannig að þetta hefur skipt máli að vera með þessar tölur þegar við förum landið og erum að tala að þjónustan verði að vera öflugri heim til fólks. Þannig að sveitarfélögin hafa þurft að heyra okkur endurtaka það að skoða þessa skemmtilega mælaborð. Nú, tölur skipta máli og það er þessar tölur sem við kannski viljum ekki horfa á til framtíðar, en við verðum til þess að svo verði ekki að gera ekki meira af hinu sama, heldur í rauninni að efla heimaþjónustuna, þannig hún verði bæði sérhæfðari og öflugri, ekki bara á höfuðborgarsvæðinu, heldur land allt. Og áherslu gott að eldast eru kannski á þjónustuna og að hún sé svona öflug og þjónustukeðjan, en það er ekki nóg. Við þurfum líka í rauninni að fækka þeim sem munu þurfa á þjónustu að halda. Þannig að svona fyrstu þættirnir, vitundavakningin, er mjög stór partur aðgerðaáætlunarinnar, að fólk taki fyrr ábyrgð á sinni öldrun, og eins og 105 ára sagði, maður verður að reikna með að eldast. Og það er það sem við erum að reyna að fá fólk til að skilja. Forvarnir, heilsuefling og virkni, og talandi hér einmanaleika, að þá er það fyrsta vitundavakningin hjá okkur að tala félagslega einangrun og við höfum farið á stað með það. En það er samþætt heimaþjónusta sem er stóra verkefnið. Þetta er eins og landslagið er í dag, alls staðar á Íslandi nema í Reykjavík. Þar hefur þjónustan verið samþætt frá því 2009, en hjá öllum öðrum sveitarfélögum, nú eru 3 að vísu breytt, er heimaþjónustan annars vegar að hendi heilsugæslunnar, og það eru bara lög í landinu sem segja að heimahjúkrun er heilbrigðisþjónusta og ríkið ábyrgt, og síðan heimastuðningur sem er þá félagslega heimaþjónusta sem sveitarfélög er skyldugt til þess að veita fólki. Þetta er módelið sem við ætlum að hverfa frá og þetta er módelið sem við erum að fara að setja á stað. Við gerum það þannig að við buðum, eða gott eldast, auglýst eftir sveitarfélögum og heilbrigðisstofnunum til að taka þátt í þróunarverkefnum til 4 ára að samþætta þjónustuna sína, annaðhvort hún væri rekin hjá sveitarfélagi eða hún væri rekin hjá heilbrigðisstofnun, þó oft undir hjúkrunarrýmum eða hjúkrunarheimilum sem þau reka, eða hjá þriðja aðila, þar að segja hjúkrunarheimilum sem eru sjálfstætt starfandi. Og við erum búin núna að lenda 3 samningum, einum sem Ragnheiður var að lenda, og síðan erum við í rauninni að taka næstu samninga. En það er ekki nóg. Við verðum að vita hvort að það sem við erum að gera beri árangur. Öll svæðin hafa sett sér markmið og oftast eru markmiðin svona pínlítið svona falleg, svona huglæg, að fólki líði betur, en þau eru líka svona töluleg að fólk þurfi að fara síður eða bara ekki inn á hjúkrunarheimili. Og inngripið eða aðgerðin er að samþætta þjónustuna, að taka félags- og heilbrigðisþjónustuna saman og í rauninni ekki bara að halda áfram með hvernig þetta var, heldur í rauninni að gera eitthvað nýtt. Því þarna verða til töfranir, þarna verður til nýsköpunin. Og við verðum að geta athugað hvernig árangurinn er. Það stendur skýrlega í aðgerðaáætluninni að það skuli vera á hendi miðstöðvar í öldrunarfræðum sem byggir á grunni rannsóknastofu í öldrunarfræðum. Sú stofnun eða undirritunin á þessari nýju svona miðstöð var í sumar og hún tekur svona til starfa á nýju ári, svo við gátum ekki beðið og urðum að fá KPMG til að hjálpa okkur við að gera þrennt, finna út hvaða tölur eru til opinberlega þjónustu eldra fólki í heimahúsi, félags, hjá sveitarfélögunum, heilsugæslu, heimahjúkrun og dagdvölum. Og það má segja að við höfum líka væntingar að við getum séð kannski eitthvað tölur sem við getum notað í svona mælaborð til að sjá árangurinn en líka hvar við þyrftum þá að bæta okkur. Við eigum tiltölulega auðvelt með að fá tölur heimahjúkrun og í rauninni má segja að við vorum töluvert svona áhugasöm að horfa á hve mikið á þjónustunni sem heimahjúkrun veitir er eftir dagvinnu. Því þau okkur sem hér eru inn og þekkjum til vitum að það er einn mikilvægasti tími dags. Það er ef við getum veitt þjónustu kvöld og helgar að þá er það virkilega að koma til gagns fyrir fólk að búa öruggt heima hjá sér. Og við sjáum strax þarna að það er svona svolítið breytileiki eftir
heilbrigðisumdæmum. Þetta eru allt heilbrigðisumdæmi sem upplýsingarnar eru og bara einu stað þar sem hægt var að taka í tvennt höfuðborgarsvæðið, því það er vissulega mjög stórt og það er á þessari mynd. En þarna er Reykjavík og Seltjarnarnes sér og Hafnarfjörður, Garðabær, Kópavogur og Mosfellsbær sér. Og það sem við sjáum til dæmis að það er mjög mikil þjónusta á Suðurnesjum. 42% er í rauninni eftir dagvinnu. Og við sjáum líka að þjónustustigið, eða þjónusta heimahjúkrun á kvöldin, er líka há á Vestfjörðum. Við sjáum hins vegar, hún er afar lág á Norðurlandi og við verðum síðan að koma með nokkrar athugasemdir að í Reykjavík er þjónustan samþætt, þannig að félagslega heimaþjónustin er að koma mikið inn í kvöldvaktinnar þar með heimahjúkrunar svona bak við sig. Við sjáum líka að það er mjög breytilegt eftir heilbrigðisumdæmum hlutfall 80 ára á eldri sem búa heima og þannig eru hæsta hlutfallið á Suðurnesjum og lægsta hlutfallið á Vesturlandi. Við sjáum svo koma svona flest svona í röð og höfuðborgarsvæðið er þarna svona 83%. Og við báðum líka að athuga bara hvaða tölur höfum við þá mikilvægu þjónustu sem sveitarfélög eiga og er að veita og er skylt að veita. Og það er sorglegt að segja, en þetta eru einu töluna sem hægt var að fá frá Hagstofunni. Vissulega safnaðu saman tölum einu sinni á ári frá sveitarfélögunum, en þetta er eina sem þau treysta sér til þess að koma fram með. Það er að segja fjöldi heimila eftir aldursskiptingu og þarna sjáum við líka að það er ansi mikill breytileiki á milli heilbrigðisumdæma. Og auðvitað verð ég að taka fram að þarna eru til dæmis eins og Austurlandi er þetta 2 sveitarfélög og það getur verið afar ólíkt þarna á milli. Þannig að annað kannski er að hefja hitt upp. Við sjáum hins og Vesturland, Suðurland, Vestfirðir að þarna svona tiltölulega lág. Nú við ákveðum líka svolítið að bara bera þetta saman, hafa þessar tölur einhvern áhrif á í rauninni meðal búsetutíma fólks á hjúkrunarheimili. Það er að segja hversu marga mánuði, svo vegið meðaltal, fólk býr á hjúkrunarheimilum. Og þar aftur kemur mikill í rauninni breytileiki á milli heilbrigðisumdæma. Og þarna erum við aftur að sjá svona kannski 2 svæði sem skera sig úr og aftur eru það Suðurnesin en meðaltalið það er 11,7 mánuðir sem fólk er á hjúkrunarheimilu þar á móti 47 mánuðum á Austurlandi og 16,2 á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að þarna aftur sjáum við eitthvað samhengi á milli þess að við séum að veita þjónustu á kvöldin. Hvað veldur því að fólk þarf að búa 24 mánuði á Suðurlandi á hjúkrunarheimilu meðaltali og þetta eru allt tölur sem við munum svo rýna betur í. En við skoðum líka aðgengi að þjónustu heilsugæslu og þetta eru virkilega jákvæðar tölur. Þarna sjáum við að 88% 80 ára og eldri á Íslandi fá viðtal við lækni og heilsugæslustöð á hverju ári. Og við sjáum aftur að það er breytileiki milli heilbrigðisumdæma. Við sjáum að Austurlandi það er 100% og Vesturlandi er 100%. Og við líka athuguðum eða fenguðum til að skoða hvernig dreifing á samskiptum eftir starfsstéttum væri og þarna kemur aftur í ljós að það er líka svona svolítið ólíkt. Sérstaklega kannski sér maður að það er mjög hátt hlutfall á Norðurlandi þar sem að heimilislæknarnir er að taka bara í rauninni 74% og svo sjáum við til dæmis eins og Suðurnesin þar sem er aðeins meiri svona, hvað maður segja, það er svona þrír aðilar sem eru þó tilgreindir þarna sjúkraliðar, hjúkrunarfræðingar og læknar, þannig svona aðeins minni breyta á þarna. Nú ég vil taka það fram að allar þessar tölur eru í rauninni fengnar frá Hagstofunni, frá Sjúkratryggingum Íslands, frá Tryggingastofnun og embætti landlæknis, þannig að þetta eru tölur sem bara fólk setur inn og svo koma þær út. Við báðum líka að skoða bara hvort að við gætum einhvern veginn nota einhvers konar yfirlit yfir þjónustustig. Það er að segja, getum við einhvern veginn séð eitt svæði, og nú erum við stundum að tala um svæði sem taka þátt í þróunverkefnunum, en við getum líka bara að tala um sveitarfélag eða bara heilbrigðisumdæmi, getum við skoða hvort að eitt þjónustustig hafi áhrif á hitt, þannig að við getum einhvern veginn svona komið með inngrip þá til þess að bæta þjónustuna. Og hérna sjáum við að grænu doppunar, það er svona það sem er yfir meðaltal og brúnu doppunar þá fyrir neðan og svo það sem er engin litur er þá svona meðaltalið. Þannig að þetta segir ekkert til hvað er gott og hvað er slæmt, þetta er bara yfir og undir meðaltal. Og þarna sjáum við aftur að ef við bara lítum á Austurlandi að þar er hlutfall hjúkrunar- og dvalarrýma 299 rými á hverja 1067 ára og eldri á meðan að við sjáum að það er til dæmis 178 á Suðurnesjum, svo eitthvað sé nefnt. Og þarna sjáum við líka að við höfum sett svona upp hversu mikil heimahjúkrun og
og samskipti við heilsugæslu og svo félagslegu heimaþjónustuna. Nú, þess til viðbútar þá bættum við þarna heilsufarsvísunum sem safnað frá embætti landlæknis. Svona til að vita hvort að við getum líka eitthvað nýtt þá, þetta eru allt upplýsingar sem liggja fyrir, og hvort að það sé ekki líka mikilvægt að hafa þessa. Aftur, talandi félagslega einangrun eða einmanaleika, þá sjáum við til dæmis þarna svæði sem á rauðu, sem við myndum þá vilja vera með annars konar inngrip heldur en endilega hefðbundna heimaþjónustu heim. Og vissulega hefur gott eldast verið aðeins að fara inn í það með tilkomu svo kallar tengiráðgjafa. Nú, það sem við erum kannski svona núna að birta þessar tölur og þær birtust inn á síðunni Gott að eldast sem að ég bara hvet ykkur til að googla, bara googla Gott að eldast, þá farið inn á þessa síðu sem á stjórnarráðsvefnum og þar þetta mælaborð komið inn, þannig þið getið skoða miklu betur þessar tölur, þetta eru bara svona glærur upp úr mælaborðinu. Þannig að ég hvet ykkur til að skoða þær og þið hafi líka annað mælaborð sem þið getið séð tekjurnar, þannig að þetta mjög spennandi oft á kvöldin, þú veist, eitthvað leitt í sjónvarpinu, þá bara hendir maður sér, sest niður og man eftir Gott að eldast og kíkir á þetta. Nú, draumur okkar auðvitað að við viljum sem samfélag að við höfum eitthvað markmið og við viljum að við getum hvert og eitt svæði eða hvert og einn heilbrigðis umdæmi eða sveitarfélög að við getum hreinlega bara farið að setjast niður og segja hvað viljum við að margir búa á hjúkrunarheimili, hvað viljum við að séu margir með sérhæfða heimaþjónustu, hvað viljum að margir séu á dagtölum og við þurfum að vinna eftir því. En þá þurfum við tölur. Þetta fyrsta skrefið hjá okkur og við erum að vonast til að vera ekki bara með einhverja svona sýn, hér erum við bara með heimahjúkrun fyrir allt landið, heldur við viljum líka að við getum séð þetta fyrir hvert heilbrigðisumdæmi, fyrir hvert svæði sem tekur þátt í þróunarverkefninu eða hvert sveitarfélag og að sjálfsögðu viljum við að þarna komi miklu meiri upplýsingar þjónustuna sem sveitarfélaginu að veita og líka heilsugæslan. Þannig þetta svona okkar draumur í Gott að eldast að við getum að 4 árum liðnum, helst bara á næsta ári, komið og staðið hér og sagt ykkur frá því að það sé búið að setja sér markmið og nú séu að fara af stað að vinna þeim. Ég læt þetta nægja og þið fáið að sjá hérna dömuna enn einu sinni. Það þessi kona sem fylgir okkur allt landið og hérna við náttúrulega ítryggum það hvar sem við förum. Þetta snýst ekki starfsfólki, þetta snýst íbúana. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir þetta, Berglind. Það komið ný spurning inn á Slido ef þið hafið tekið eftir því. Þessi spurning verður hérna næstu 15 mínúturnar. Hver finnst þér vera helstu tækifærin í heilsugæslu? Kemur þarna fram. Þarna setjið inn þá 1 orð og munum svo skoða orðaskíðið hérna eftir í tengslu við pallborðið. Endilega leggið ykkar að mörkum þarna og tjáið í skoðun ykkar. En við heyrum nú frá Steindóri Ellertsinni, sérnámslækni í heimilislækningum og doktorsnema við Háskóla Íslands. Hann með erindið samskiptastoðin, gervigreind í heilbrigðiskerfinu. Gefum honum gott klapp. Heyrðu öll í mér. Svona hækka það eins. Sjá hérna. Þá þarf ég að fá upp. Kæru ráðstefnusgestir og ráðherra, sönn ánægja að vera með ykkur hér í dag og ótrúlega gaman að heyra öll þessu frábæru erindi. Virkilega gaman að heyra af vinnunum sem ráðuneytinu með vottorðavinnuna og ég ætla að fjalla pappirsvinnu og mögulega leiðir til að létta hana frá öðrum vinkli og segja frá verkefni sem hefur í daglegu tali verið kallað samskiptastoðin en komið með það eiginlega nafn Merkur. Og eins og kom fram, ég sérnámslæknir í heimilislækningum og doktorsnemi við læknadeild HÍ og hef verið að rannsaka ákveðna gervigreindar innan heilbrigðiskerfisins. Og áður en að ég segi ykkur frá Merkur, þá ætla ég aðeins að segja ykkur meira frá þessari gervigreindar og þetta eru líkun sem kallast mállíkön og þetta er einn undirflokkur gervigreindar sem getur orðið ótrúlega góður í að greina og mynda texta
og í raun öflugasta verkfæri sem við höfum í dag við ýmis svona máltæknileg verkefni. Og þegar ég segi máltæknileg verkefni þá ég svolítið að segja það sem við erum bara svolítið mikið að gera í daglegu tali. Það að finna texta, greina texta, taka saman texta, koma nú áfram til skjólstæðinga og svo framvegis. Og fyrir ykkur sem kannast við ChatGPT sem þjónusta sem að fór af stað í Bandaríkjunum fyrir 2 árum, þá í raun bara ChatGPT risastórt mállíkan sem þjálfað á gríðastóru gagnasafni. Og mállíkun eru mjög spennandi möguleiki innan sjúkraskrár og í samhengi við heilbrigðiskerfið af því að sjúkraskrá 85–90% texti. Pappís og tölvuvinna, eða það sem kallast á ensku admin and paperwork, þetta alltaf að taka upp meira og meira af vinnudegi heimilislækna og heilbrigðisstarfsfólks, sérstaklega heilsugæslu. Og það komið vel hérna fram í morgun og í dag að við erum með undirmönnu heilbrigðiskerfi og erum að sinna sífellt fleiri sjúklingum sem eldri, nota meiri lyfjum og að verða veikari. Og þá ansi sláandi staðreynd að við erum að eyða 2/3 af starfsdeginum í það sem við köllum þá P og T. Og fyrir hvern klukkutíma sem ég sé sjúkling þá fara þá 2 klukkutímar í þetta í kjölfarið. Og ef maður skoðar ástæðu fyrir kulnun heilbrigðisstarfsfólks í starfi þá þetta langefst á blaði og þetta náttúrulega gríðastór flokkur, en innan POT þá sem sagt fjöldi rafrænna skilaboða eiginlega bara númer 1 og það sterkt bara línulegt samhengi á milli þess að vera með mörg skilaboð og líka þess bara að fara í sem sagt kulnun næstu 12 mánuði. Þannig að það er rosalega mikilvægt að finna leiðir til að minnka og stytta þann tíma sem fer í þennan flokk hjá heilbrigðisstarfsfólki. Og þá ofan til hlutalausninni, Merkur hugbúnaður sem nýtir mállíkun til að forvinna rafræn skilaboð sem sendir í gegnum heilsuveru. Og að þegar ég hef nú bara kortir þá hef ég svona reynt að sjóða saman svona gróflega í hvað hugbúnaðurinn gerir. Hann byrjaði að flokka skilaboðin með mun meiri nákvæmni en hægt í dag. Og í dag í raun skjólstæðingar heilsugæslunnar beðnir að flokka sjálfir með því að velja einn af 9 flokkum. Og við höfum þurft að merkja í kringum 6.000 heilsuveru skilaboð og þar með líka greint hversu nákvæm þessi flokkun og hún 50% nákvæm. Þannig að það auðvitað svolítið erfitt fyrir fólk að vita hvað það að biðja þegar að senda inn beiðni í gegnum heilsuveru. Á meðan líkanið sem við erum að nota í kringum 93% nákvæmni upp á þetta að gera. Svo þekkir Merkur líka hvernig hver stétt svarar og formyndar þá í raun svartillögur sem eru sérsniðnar að hverri beiðni. Og að því að 70% af þessum fyrirspurnum snúast að yfirleitt fá eitthvað úr sjúkraskráni sem oft þarf að nýta til dæmis í samskipti við hið opinbera, þá myndar það Merkur líka sem sjúkraskrárskjöl beint með upplýsingum úr þá skilaboðunum sem að verið að senda. Og við höfum framkvæmt tímamælingar á heilsugæslum hér á höfuðborgarsvæðinu og erum að sjá 50–60% tímasparnað sem að þá fer í þetta verkefni að svara rafrænum skilaboðum. Þannig að þetta oft afskaplega stóra tölur og þetta í svona líkindu við aðra rannsóknir sem að sýna hvernig mállíkun geta formynda hluti og komið fólki þá kemur fólk frekar að borðinu þar sem búið að forvinna verkefni með ákveðnum hætti. En ég get tala hérna alveg endalaust, ég ætla að taka ákveðna áhættu og bara sýna ykkur ef það gengur upp hvernig Merkur virkar. Hér það að horfa á það viðmót sem að snýr að heilbrigðisstarfsmanni. Og þetta bara svona nokkuð típisk skilaboð, bara dæmi sem við fáum. Og það sem að þið sjáu hér að hér efst uppi til vinstri búið að flokka nákvæmlega hvaða sem að skilaboðin snúast Þannig að við erum til dæmis með hjálpartækjabeiðni, lífeyrisskírteini, tilvísun til sjúkraþjálfara, lyfseðil, beiðni til talmeinafræðings. Vonandi nú eitthvað að þessu að fara út, heyrist mér, en ég held að verði nú alltaf eitthvað hérna eftir. Eftir flokkunna þá sem sagt verða til sérsniðnar svartillögur og ég núna skráður inn sem heilbrigðisgagnafræðingur í Berglind. Þannig að eins og til dæmis í tilvíkjum með hjálpartækjabeiðnis þá yfirleitt verið að senda þetta áfram á lækna. En skjölin sem sagt eru líka búin til hér til hliðar, þannig eins og ef fólk að biðja endurnýjun á lyfjaskírteini. Líkanið getur þá greint nafn lyfsins, skammta, fyllt út inn í eyðublöðin. Og eins og staðan í dag þá hefur Merkur bara aðgang að skilaboðunum en til dæmis eins og sjúkrasagan í framtíðinni verða mállíkun líklega með aðgang að sjúkraskráni þannig að hér í raun tækifæri til þess að
forvinna verkefni bara að öllu leyti þannig að allt verði bara tiltölulega klárt fyrir heilbrigðisstarfsfólk að koma að borðinu, skoða og breyta og meta og þá staðfesta í kjölfarið. En eftir því sem að það er gert þá getum við líka þjálfað líkön og þau verða alltaf betri og betri að leysa þau verkefni sem að liggja fyrir hendi. Þannig að þetta verkfæri er núna að fara í prófanir innan heilsugæslunnar núna fljótlega og við byrjum á einni stöð sem að svona ætlum svo bara útvíka hægt og rólega. Það gilda aðeins aðra reglur innleiðingu á hugbúnað sem nýtir gervigreind heldur en hefðbundnum hugbúnaði. Gervigreind getur haft rangt fyrir sér sem er svolítið ný hugsun og það er rosalega mikilvægt að hafa þetta í huga í sjúkraskráningu að ef það er verið að skrá inn rangar upplýsingar og fólk áttar sig ekki á þessu, það er eitthvað sem má alls ekki gerast. Þannig að við erum að taka þetta tiltölulega rólega og skoða svona hvernig fólk vinnur með þennan hugbúnað samanborið við hefðbundinn. En þetta er svona það sem er að gerast í dag. Mér langar líka svona að sýna ykkur dæmi það sem er hægt að gera en það sem gervigreind kannski býður svolítið meira upp á og þá sérstaklega þessi gerð er tækni sem kannski vinnur meira í bakgrunni en er ekki endilega mikið fyrir okkur, heldur kannski hlustar á okkur eða skoða samtölin og kannski vinnur þá hluti sem við þurfum ofta að vinna til hliðar á meðan við erum vonandi að eiga sem mestu tíma með fólki. Þannig að hér er dæmi það sem við leyfum líkaninu svolítið að leika lausum hala og ég ætla bara að spila þetta vídeo og ég vona að hljóðið komi í gegn. Til hægri er viðmótið sem að snýra heilbrigðisstarfsfólki og hér uppi til hægri þá má sjá ég skráður inn sem heilbrigðisgagnafræðingur. Við má sjá tvö viðmót. Til hægri er viðmótið sem að snýra heilbrigðisstarfsfólki og hér uppi til hægri þá má sjá ég skráður inn sem heilbrigðisgagnafræðingurinn Berglind. Og þegar ný skilaboð kom inn á heilsugæslu þá fara heilbrigðisgagnafræðingar í gegnum öll skilaboð og svara þeim ef hægt er, en ef ekki þá eru þau áframsend á réttan starfsmann. Í viðmótinu til vinstri er ég innskráður sem Logi Haraldsson, skjólstæðingur heilsugæslunnar og hann ætlar að senda skilaboð á sína heilsugæslu. Sæl, ég er með hita og hósta, get ég fengið sýklalyf. Þetta er ekki óalgeng skilaboð, við fáum oft mjög stutt skilaboð þar sem að vantar talsvert meira samhengi til þess að taka afstöðu til skilaboðana. Og ég ætla að sýna ykkur dæmi þar sem að líkanið fær að leika svolítið lausum hala og afla þeirra upplýsingar sem þarf til þess að heilbrigðisstarfsmaður geti tekið afstöðu til verkefnisins. Og hér þarf að meta hvort að viðkomandi þurfa að koma á vaktina eða ekki og þetta er verkefni sem hefur færst mikið yfir til upplýsingamiðstöðvarinnar þar sem að svona kerfi gæti gagnast líka verulega. En við sjáum að líkan er búið að vinna, það er búið að flokka erindið sem einkennaráðgjöf og þar er undirflokkurinn sýkingareinkenni frá öndunarfærum sem á bara vel við. Og hér er komið þá svartillaga frá líkaninu þar sem að það spyr í raun tímalengd einkenna, hvort það sé hálsbólga, eyrnaverkur, hversu hár hiti, hvort það er mæði, uppgangur úr lungum og þá blóðugur ef svo er. Og ef við sendum þessi skilaboð yfir, þá berast þau til Loga og Logi svarar hæl. Verið hóstandi 34 vikur og með hita í 2-3 daga, ekki með hálsbólgu eða eyrnaverki, hæsti hiti 39 gráður en tekið hitalæknandi, engin andingslið, smá hráki en ekkert blóð og hann sendir þessi skilaboð og þá vinnur líkanið þau. Þannig að hér sjáum við að það er strax komin smá samantektartexti sem að líkanið myndar út frá þeim upplýsingum sem að það fær frá Loga. Og það er þá komin ný svartillaga og líkanið er með aðgang þá að sjúkraskrá Loga og sér að hann kom fyrir 10 dögum og var greindur með veirusýkingu, fékk Ventolin og spyr gerði það eitthvað gagn. Einnig sé að þú eru aldrei reykt og nota bara telfast fyrir ofnæmi, þetta er bara til að staðfesta þetta og hvernig hefur ástandið þróast síðan og notar einhver önnur lyf núna. Þannig að þarna komum við svolítið inn á mikilvægi þess að geta séð hvað er í sjúkraskrá sjúklinga og spurt samhengishára spurninga og þetta er sent yfir og Logi svarar má ég sjá. Sæl, ég er ekki mikið skárið síðan ég kom síðast, Ventolin gerir lítið gagn, já ég nota telfast en bara á vorun og sumrin, ég hef aldrei reykt, svona, nota engin önnur lyf. Sendum þetta hér yfir og líkanið þarf að vinna þetta aðeins
og þá bætist við hérna samantektina og það komin ný svartillaga og þá í raun líka búið að formynda hérna svartillögu þar sem að kemur bara fram að það var bókaloga á vaktina í dag kl. 13 og vaktlæknirinn komin hérna inn í nafn læknis og bókunartíminn sjálfur, þannig að þá bara hægt að bóka tíma og svara honum hérna og svo það hægt að nýta í raun samantektina í þá sjúkraskrána þegar að logi kemur. Þannig að þetta svona dæmi, eitt dæmi af mörgum sem að sko Málakonsulti bjóð upp á það að maður getur farið að bæði tengja sko fortillögur beint við sjúkraskrár þar sem að þau hafa gríðarlega góðan eiginleika að geta lesið sjúkraskrár með mikilli nákvæmni og texta og hérna það má hugsa sér í raun að það hægt að forvinna öll erindi þar sem það tækifæri til þess, þá hægt að nýta gervigreind til þess þannig að sem flest erindi eru þá komin eins langt og hægt þegar þau koma til okkar í tíma og ef þau þurfa þess og hérna svo líka svo hægt að fara að skoða betur og betur hvenar getum við jafnvel leyst eða sko hvaða erindi getum við leyst með tíma og hvaða erindi getum við leyst með til dæmis símtölum eða rafrænum samskiptum, þannig að það er hægt að fara að nýta tíma heilbrigðisstarfsfólks líka enn betur. Eins og ég sagði þá erum við búin að framkvæma tímamælingar á 3 heilsugæslustöðvum á höfuðborgarsvæðinu og við erum að sjá 52% meðaltalstímasparnað, 61% meðal lækna og með aukinni þjálfun og bestun á hugbúnaði þá ætti að vera hægt að ná 90% tímasparnaði í þessu verkefni. Og svo erum við líka þá að skoða allt sem á heima í símtölum í dag hægt að leysa með rafrænum samskiptum líka og hérna við erum að sjá þá ennþá meiri tímasparnað þar að því að símtöl þau taka lengri tíma og svona laus getur þá sparað bara með beinum sparnaði 1,4 milljónir fyrir hvern heilbrigðisstarfsmann á ári sem notar svona lausn. Og ef við tökum sko í raun allt landið þá þetta eins og að losa þann tíma sem að 25 heimilislæknar í bara fullu starfsgildi væri að sinna og við vitum að ef við ætlum til dæmis að bera okkur saman við eins og Noreg þá þurfum við að minnsta kosti 200 heimilislæknar til starfa og það mun taka tíma þannig að við verðum að hugsa hvaða mögulegu lausnir geta hjálpað okkur. Aðeins í lokin þá það ýmislegt í pípunum sem að byggir á mállíkönum og hérna meðal annars formyndun stærri vottorða út frá sjúkraskrá, það að segja að biðja líkan að hérna formynda vottorð með referensa hvaðan upplýsingar koma og láta þá í raun hérna heilbrigðisstarfsmenn lesa frekar yfir heldur en að taka allt frá grunni, samantekt upplýsingar á sjúkraskrá, bara fá sjúklinginn í hnotskurn í 4 til 10 línum og þetta verkefni opna líka á samtal við sjúkraskrána en þarna rosalega mikilvægt að meta hversu góð líkönin eru. Myndun upplýsingabréfs til sjúklingamannamáli annað. Við vitum samkvæmt rannsóknum að sjúklingar muna svona 25 til 40% af því sem við segjum sem eiginlega ótrúleg staðreynd með að við allan þann tíma sem að við erum að tala við fólk að sitja svona lítið eftir, mann finnst það svolítið frústrandi. Þannig að vera með kannski tilbúið rafrænt bréf sem að tekur allt saman á mannamáli, hvað varstu greindur með, hvaða lyf fékkstu, hvernig áttu að taka þau, hvað getur þú gert til að bæta þitt ástand, að veita svolítið góða leiðbeiningar, því að við höfum alltaf bara til að stutna tíma með fólki, þannig að vera með þetta í skriflegu formi þar sem þetta alltaf aðgengilegt fyrir fólk, það held ég muna miklu. Og sjálfvirkar skrípur, þar að segja þetta eru þá svona talgreinar í samspili við mállíkön sem að það byrjað að innleiða þetta í mörgum löndum, bæði Bandaríkjunum og Skandinavíu og þetta virka bara eiginlega ekki eins og nægilega vel á íslensku. Þannig að þetta eru þá í raun, þetta gervigreindar líkar sem að þá hlustar á samtal heilbrigðisstarfsfólks og sjúklinga og formyndar samantekta nótu. Og þannig að þarna ýmislegt svona í pípunum sem spennandi en mér langar líka svona að enda því að það samt ótrúlega mikilvægt að við tryggjum að við rannsökum þessa tækni rosalega vel og svo það líka, og það var sérstaklega held ég við heimilislækningar, gildi heimilislækninga sem búið að ræða hér mikið í dag. Það líka mjög mikilvægt að fá sem flesta inn á borðinu til að tryggja að við náum að varðveita gildina meðan við innleiðum einhver nýja tækni, þannig að þetta verði skoða líka svolítið heildrænt, það rosalega mikilvægt. Þannig að með þessu vil ég bara þakka fyrir mig.
Kærar þakkir fyrir þetta. Við bjóðum næst velkomna Birnu Írisi Jónsdóttur, framkvæmdastjóra Stafræns Íslands, með erindið tækifæri til bættrar heilbrigðisþjónustu allt á einum stað. Gjörðu svo vel, Birna. Halló, komið inn. Takk fyrir kynninguna, heilbrigðisráðherra og kæru þinggestir. Ég þakka fyrir að fá að koma inn í dag og segja ykkur aðeins frá Stafrænu Íslandi og tækifærunum sem að liggja í því verkefni öllu fyrir heilbrigðisþjónustuna og vissulega fleiri. Ég ætla aðeins svona að fá að monta mig af verkefninu sjálfu. Stafrænt Ísland var sett á laggirnar svona í því formi sem það er í dag, sem er verkefnastofa innan fjármála- og efnahagsráðuneytisins, svona í kringum 2019-20 og síðan þá höfum við rokið upp þessa Evrópu- og heimsmeistaralista og erum í dag í 4. sæti á Evrópulistanum og 5. sæti á heimsmeistaralistanum. Við setjum markið vissulega hærra og stefnum að sjálfsögðu á 1. sætið. Verkefni í heild sinni, það má segja að við séum út í miðri á með þetta. Við erum komin vel á veg og höfum fengið mikinn árangur af þeim verkefnum sem við höfum farið í en það má samt engu að síður segja að við sjáum ekki alveg í bakkan hinum megin. Bæði náttúrulega eins og við þekkjum öll eru stafrænu mál hins opinbera í heild sinni stór og flókin og geta tekið tíma. Við erum í tækniumhverfi og tæknin tekur vissulega stöðugum breytingum og þannig að við getum sagt það að við sjáum ekki alveg í hinn bakkan og þurfum mikla þrautseigju til að halda áfram. Þetta er svona smá tölfræði stöðuna. Það eru 2 milljónir heimsókna á Ísland.is á mánuði. Til samanburðar þá hef ég verið að segja frá því að helstu fréttavefirnir eru með svona 3 milljónir flettinga á viku. Þannig að þetta verður að teljast svona frekar stór vefur. Við erum komin með 44 vefi stofnana inn undir okkar svona plattform. Pósthólfið er svo þjónusta sem er í lögum. Öllum opinberum aðilum ber að skila til okkar borgarana skjölum inn í stafræna pósthólfið. 88 aðilar tengdir þar, 17 þjónustuaðilar á mínum síðum og tæplega 190.000 komnir með appið. Og ég er náttúrulega að reikna fastlega með því að öll hér inni séu með Ísland.is appið. Ef ekki þá kippið því í líðum snöggvast. Það er rosalegur ávinningur af þeim verkefnum sem við sinnum og við sjáum þarna dæmi pósthólfið að prenta út, setja í umslög og senda öll bréfin kostar, þetta eru svona 8,8 milljón bréf á ári, kostar 1,5 milljarð. Rekstrarumhverfi stafræna pósthólsins er 1,5 milljón. Þannig að það er eftir mjög miklu að slægjast. Þannig líka dæmi stafrænt sakavottorð og þar í raun og veru tökum við saman ávinning stofnunarinnar og ávinning almennings og erum að spara þá fólki ferðirna til sýslumanns og þess háttar og þannig erum við að spara þetta 460 ferðir í kringum landið. Vefir stofnana, þeir 44 vefir sem eru komnir inn á Ísland.is, við sjáum 750 milljónir í hagræðingu þar og þannig erum við að horfa til leyfisgjalda í kringum þessi vefumsjónarkerfi, við erum að tala hönnun og annað sem að fellur til í kostnaði við að reka vefsíður. Þannig að það er til mikils að vinna og þessar lausnir eru klárlega tækifæri í betri og skilvirkari þjónustu. Þetta finnst mér ríma, við setjum notandann ávallt í forgrunn. Öll okkar verkefni eru fyrst og fremst út frá notandanum. Og þetta finnst mér ríma mjög vel við slagorðin sem ég sé hérna á hvítu bólunum sem eru sinnum fólki en ekki pappír. Og þarna er greinlega, við viljum og við erum sammála það, við viljum hafa
hafa notendurnar í forgrunni, fólkið í forgrunni. Og þetta verkefni sem Stafrænt Ísland er líka mikill drifkraftur inn í íslenskt atvinnulíf, af því að þarna erum við að fjárfesta í þessum tæknilausnum. Á okkar snærum eru 20 hugbúnaðarteymi sem eru að þróa þessar lausnir og er að vaxa og dafna. Og svo náttúrulega það hagræðing hjá hinu opinbera og bara sá einlægu vilja að fara vel með almannafé. Við nálgumst verkefnin út frá lífsviðburðum og Selma minntist á hérna svona þvert á hið opinbera í kringum vottorð. Þar koma mörg ráðuneyti, margar stofnanir og þarna erum við einmitt með þá nálgun líka og við sjáum þannig að þessi lífsviðburðir, við verðum að hafa samstarf þvert á kerfið til þess að ná að útfæra lífsviðburðina með skilvirkum hætti. Þannig að við verðum þarna að brjóta brýr og vinna saman. Við höfum sett lífsviðburði tengda heilsu í forgang núna á þessu ári og munum gera það áfram inn í næsta ár. Við erum líka með lífsviðburði tengdir atvinnu og menntun í fókus hjá okkur, en heilsan er það sem tekur mikið pláss hjá okkur. Og þetta eru þó kjarnaþjónusturnar sem við höfum þróað, sem eru í rauninni þróaðar út frá notandanum, en líka út frá þörfum stofnana og til þess að veita góða stafræna þjónustu. Og þarna erum við með innskráningar og umboðskerfi eins og væntanlega öll þekkið. Við erum þarna með pósthólfi vissulega, umsóknarkerfi og það umsóknarkerfið er hérna mjög öflugt í hagræðingu á ferlum og hérna þarna eru allar þessar umsóknir sem almenningur er að sækja til opinbera aðila. Mikil tækifæri þar. Við erum með skírteini, appið, straumurinn er svona þetta örugga samskiptalag gagnasamskiptalag sem við byggjum okkar lausnir á. Þannig að þetta er svona okkar lausnaframboð inn í flókin stafræn verkefni. Annað tækifæri er í kringum ASK. ASKur er spjallmenni Stafræns Íslands og ég hlakka til að kynna ASK og Merkur. Það verður örugglega gott og ástríkt samband. Í dag er ASKur ekkert ofsalega greint. Hann veit hvar hann er staðsett inn á Ísland.is og sækir þá efni í takt við það. Við erum engu að síður að þjálfa ASK og höfum innleitt gervigreindar útgáfu af Hán hjá Útlendingastofnun og það gefur okkur góða raun. Og svo erum við að vinna því að auðkenna notendur sem gefur auðvitað ennþá betra tækifæri fyrir ASK að veita þjónustu alla leið. Og ef við horfum svona til framtíðar þá gæti ASKur þróast út í það að vera svona okkar persónulegi aðstofakvár inn til hins opinbera. Getur þá bara farið á stað og bara talað við Merkur og farið bara og bóka tíma og endurnýja lyf og sótt öll vottorðin fyrir okkur. Þannig að við skulum bara hugsa svolítið stórt og setja okkur það markmið að hvert og eitt okkar hafi svona sitt aðstofakvár. Aðeins þau verkefni sem er í gangi hjá okkur sem að snúa að heilsu. Við erum okkar markmið er að allar opinberar upplýsingar, öll opinber gögn sem snúa að einstaklingum séu aðgengilega á einum stað. Og hér erum við að vinna því að ná heilsuupplýsingunum okkar inn á Ísland.is, inn á mínar síður á Ísland.is. Og þetta er verkefni sem við vinnum í mjög nánu samstarfi við embætti landlæknis og Heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins er líka stór aðili í þessu verkefni. Og þarna erum við á sama tíma og við erum að taka þessi gögn og þessar þjónustur yfir á mínar síður á Ísland.is, þá erum við líka að bæta ferlana og alla notendaupplifun. Við erum að endurskoða ferlana.
Og þarna sjáu þið forgangsröðunina og stöðu verkefnana og þið sjáu þarna stendur flagg og það þýðir að við erum í rauninni búin að útfæra virknina og hún undir flaggi hjá okkur sem þýðir að bara lítill hópur notanda hefur aðgang að lausninni. Svo lyftum við flagginu, þá allur almenningur kominn með aðgang að lausninni. Og við erum þarna að forrita allt sem að snýra að lyfjum, biðlistarnir, ætlum að forrita þá og svo framvegis. Þannig að þarna erum við búin að leggja niður áætlun þessa heilsuvirkni að færa hana yfir á mína síður á island.is. Við erum líka þáttakendur í því að koma pappírsferlum, við tökum þátt í þessu verkefni með heilbrigðisráðuneytinu að koma pappírsferlum yfir á stafrænt form og það til mikils að vinna þarna, eins og þið þekkið væntanlega mjög vel. Hér áhættusamt myndband sem að spilar, já, hérna sjáum við bara að þarna heilsa komin inn á mína síður á island.is og tækifæri sem við höfum hér, af því að þarna eru upplýsingar úr heilsugæslunni en líka til dæmis frá sjúkratryggingum. Þannig að þarna náum við að pakka saman þvert á kerfið upplýsingum heilsu almennt. Og þarna sjáum við svona screenshot af þessu. Við erum líka að vinna með appið og við segjum svona að það sem í appinu svolítið svona eins og handfarangur. Það það sem þú þarft að hafa svona handtækt þegar þú ert á ferðinni á meðan það eru ítarlegri upplýsingar inn á mínum síðum. Stafræn samskipti í heilbrigðisþjónustu, þarna erum við í stóru greiningaverkefni og með helstu hagaðilum. Og það sem að kemur náttúrulega efst á lista þar þetta með flokkun og greiningu fyrirspurna og að nýta gervigreindina Merkur til þess að bæta gæði og úrlausna erinda. Og það kom líka skýrt fram að það væri mikill hagur í því að hafa tilbúin svör og sniðmátt og svo að efla upplýsinga og þekkingavefina í kringum samskiptin. Það eru nokkrir vefir og heilsustofnana komnir inn á island.is og þið sjáu þá þarna. Og það sem við höfum fundið með vefina að fólk upplifi meira öryggi og treystir betur þeim vefjum sem eru komnir undir sniðmátt island.is. Þetta eitthvað sem orðið útbreitt og fólk þekkir sem þjónustu síður hins opinbera. Og við erum að vinna þarna, eins og þið getur ímyndað ykkur, Landspítalavefurinn stórt verkefni og við erum að vinna í því. En okkar stærsta markmið hjá Stafrænu Íslandi og island.is lausninni allri að við viljum einfalda líf fólks. Og markhópurinn okkar stór. Þetta allur almenningur á landinu og jafnvel þó víðar væri leitað. Markhópurinn okkar líka starfsfólk innan hins opinbera, starfsfólk í heilbrigðiskerfinu. Og þarna viljum við líka einfalda líf fólks og gera hlutina skilvirka og góða. Og ég trúi því að saman getum við bara, tökum höndum saman, ráðumst á þetta verkefni. Stafrænt Ísland með fullt af tólum og tækjum til þess að aðstoða inn í þetta stóra og mikilvæga verkefni. Þannig að bara tökum höndum saman og bara áfram til framtíðar. Takk fyrir. Kærar þakkir fyrir þetta. Það spurning hvernig starfsfólk heilsugæslunnar lýsir starfi sínu með tilfinningatáknum. Við skulum sjá myndband það. Hvaða emoji myndi ég velja? Í starfinu í heild myndi ég velja bara þennan hérna. Gælu emoji. Áhyggju kallinum. Ég bara kall. Bara partíkalli. Hlátukall. Bróskallin hann með hjartanum og hann bróskallin sem með þessi hérna. Það eru tveir.
Það annarkvort. Svona. Þetta nú við. Oh my god. Það væri... Gæi með andskrímuna. Ég held að vera svona þessi klappkall eða eitthvað sem þess. Af því að mér finnst þetta mjög skemmtilegt. Það örugglega mjög hallærislegt ef ég væri ung. En ég náttúrulega bara ekki það ung. Gælbrosandi brúskall. Katt með svona hjörtu fyrir. Kallinn hann með augun, confused, Velja broskall. Ef það hæfilega mikið að gera þá þetta held ég eitt skemmtilegasta starfi sem maður getur valið sér. Næsti framsögumaður okkar í dag læknir á heilsugæslunni Höfða. Við skulum bjóða hjartanlega velkomna Sigurveigu Margréti Stefánsdóttur með erindið Hvað gerir heilsugæslu góða og alla glaða? Gjörðu svo vel. Ég er ekki það lítil samt. Takk. Já, hæstvirtur ráðherra og kæru gestir, takk fyrir að leyfa mér að koma inn í dag og tala hvað gerir heilsugæslu góða og alla glaða. Þetta nú svolítið einföldun mögulega samt á erindinu. En smá forsaga. Árið 2013, þegar ég var langt komin í sérnáminu sem heimilislæknir, þá var öllum orðið ljóst að á næstu 10 árum myndi heilsugæslan á öllu landinu komast í vanda, mönnunarvanda vegna aldursdreifingar heimilislækna. Við ákváðum því sérnámslæknir að gera könnun á meðal okkar, við vorum 40 manns og allir svöruðu. Í kjölfarið þá boðuðum við til neyðarfundar í Læknafélagi Íslands til að kynna niðurstöðurnar. Í stuttu máli voru þær að 3 gerðu ráð fyrir að starfa í fullu starfi hjá Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og Læknavaktinni eða í því vinnufyrirkomulagi sem flestir fram til þessa höfðu ákveðið að starfa í. Rest gat ekki hugsað sér nema eitthvað hlutastarf, ætlaði erlendis eða út á land. Á þennan fund þá boðuðum við þáverandi landlækni, við buðum ráðherra til okkar sem reyndar ekki mætti og fengum forstjóra heilsugæslunnar til okkar. Og sérnámslæknarnir komu árið 2013 aldeilis með mjög alvarlegar athugasemdir. Þeir vildu fá að hafa meiri áhrif á störf sín, þeir vildu stýra álaginu og aðstöðunni og þeir vildu að á þá væri hlustað. Og hvað gerðist eftir þennan að okkar mati mjög dramatíska fund? Hópurinn í heild sinni var sendur til vinnustaða sálfræðings sem reyndar var brugðið því að verkefni sem hann hafði fengið var að gera sérnámslæknana jákvæðari. Og ég ein og sér var kölluð á teppi til forstjóra, það sem ég var bent á að vera jákvæð og vera ekki með svona hrakspár. Ég benti forstjóranum á að kaldar staðreyndir væri að ræða. Stór hluti heimilislækna væri að láta störfum vegna aldurs, ógurlegir hagsmunir og fjármunir lagi undir. Hún yrði að fara fram sem hæstráðandi í einna stærstu stofnun landsins og krefjast fjölgunar í sérnámi, berja í borð, krefjast áheyrnar ráðherra og benda á hag allra. Benda á hag allra þegar fyrir hverja komu sem væri afstýrt til dæmis á sjúkrahús með bættu aðgengi að heilsugæslu myndi sparast 7-faldur kostnaður per einstakling. Og ég fekk skammir fyrir að vera að ybba gogg. Og hvað gerði ég? Ég réði mig á Landspítalann. Ég réði mig sér sérfræðing á bráðamóttökunni og var það næstu 3 ár. Forstjórinn þar labbaði inn og var reyndar á leiðinni í sjónvarpsviðtal út af okkur aldur og labbaði inn í neyðarástand númer 70 þetta árið. Þú sjáðu það dagsetningin í mars. Ég tjáði þá að ég myndi neyðast til að setja sjúklinga í bílageymslu og að fann undirbúa það. Það var orðið daglegt brauð þá að það lægju 35 og biðu innlagnar eins og í dag. Úr þessu varð að mínum mati frekar eftirminnileg frétt en sama dag var ég skömmuð fyrir að vera ybba gogg. Rúmlega ári síðar, eftir 3 ára samfelldum neyðarfundum og eftir að ybba gogg án þess að nokkuð breyttist, þá hafði ég að minnsta kosti valið sérnám sem gerði mig kleift að labba út og hverfa aftur til heimilislækninga. Árið 2016 tilkynnti heilbrigðisráðherra að stefnt yrði að útboði til reksturs sjálfstæðra heilsugæsla.
Í starttölunum biðu nokkur einstaklingar sem lengi hafði dreymt að fara í slíkan rekstur. Salastöðin og Lágmúli höfðu, og auk nokkura sjálfstætt lækna í Dómus og Kringlunni, höfðu verið einu vinnustaðnir sem stóðu fyrir utan rekstur ríkisins. Fjármögnunarlíkanið sem stuðst var við og stuðst við enn í dag, reiknar og gerir enn framlög á samræmdan hátt, gerir samræmdan kröfu til þjónustuveitenda og leitast við að gæta jafnræðis milli rekstraraðila og gagnvart notendum. Tilgangur kerfisins auka gæði og skilvirkni með það markmiði að grunnheilbrigðisþjónusta sé meira mæli veitt á heilsugæslustöðunum. Og urðu til Heilsugæslan Höfði og Heilsugæslan Urðarhvarfi í Kópavogi. Á fyrsta starfsemisári leiddi opnun þeirra til framleiðnu aukningu í hinu opinbera 10% og árið eftir 18%. Svo fátt svo með öllu illt að ekki boðið nokkuð gott. Opinber heilsugæsla og einkarekin virðast og sýna sig að geta þrifist vel hlið við hlið. Á þessum árum sem liðnir svo Lágmúli orðin að Kirkjusandi og heilsugæslan í Salahverfi stendur enn og sinni við þessar einkareknu stöðvar 73.000 skjólstæðingum á höfuðborgarsvæðinu og 10.000 á Suðurnesjunum, eða 21% þjóðarinnar. Þarna safnast ekki bara gríðarlegur fjöldi skjólstæðinga, heldur líka starfsfólk og þekking. Og þarna svo til hægri mynd af nýjasta afsprengis og rekstrarforms Heilsugæslan Höfði Suðurnesjum, sem við einnig rekum og hefur verið einstaklega gefandi að fá að vera með frá upphafi og byrja að sinna fólki sem jafnvel aldrei mann eftir að fá átt fastan lækni áður. Svo ef eitthvað vantar vinnu þá alltaf sól í Keflavík. Ég fæ að ræna tölum sem eru frá landlækni og annars vegar og frá sjúkratryggingum. Sjúkratryggingar létu fyrirtæki Maskínu vinna fyrir sig þjónustukannanir síðustu ár, eða 2019, 2022 og 2023. Síðasta könnun sýndi að traust og biðlund fólks fer þverrandi af mjög skiljanlegum ástæðum. En hvað það sem fólk vill? Þið sjáu það þarna. Það vill fyrr þjónustu, það vill ná meiri tengslu við lækni eða samskiptum og það vill skráningu á fastan heimilislækni. Það ekki að biðja sjálfvirk svör, það ekki verið að vera beint í annað úrræði, það vill læknistjónustu. Evrópudeild Alþjóðasambands heimilislækninga VONGA skilgreinir heimilislækningar sem þann stað sem fólk leita fyrst til, þar sem öllum heimilaður aðgangur og tekist á við öll heilsufarsvandamál. Þar sem fjármunir heilbrigðisþjónustunnar eru nýttir á hagkvæman hátt, þannig að skjólstæðingar fái viðandi hjálp og þar sem heimilislæknir samhæfir meðferð í samstarfi við annað fagfólk og þannig verið til betri þjónusta. Heimilislæknir nýti sér að þekkja sjúklingin og fylgjunum frá vöggu til grafar til að tryggja að meðferð sé samfelld. Við megum aldrei missa sjónar af þessu grunngildi heimilislækninga. Rannsóknir sýna að fólk sem á heimilislækni eins og búið að koma fram hérna oft í dag vegnar betur og í nýlegri norskri rannsókn kemur fram að það á 30% færri komur á bráðamóttökur og 30% færri innlagnir. Þetta eru stóra tölur. Heimilislæknar bera þannig ábyrgð á heilsu en líka stóra ábyrgð í samfélaginu á fjárútlátum. Það kemur engin botti í staðinn fyrir þá nálgun nokkuð tíman eða gervigreind. Ekki frekar en bókin gamla gerði den, þó hún væri ágætis vegvísir þegar eitthvað að maður eins og mörg munum. En hvað eru við að gera í okkar rekstri sem gengur vel? Það mætti stundum ætla einhver héldi við veltum okkur upp á myndum eins og Jóakim Aðalund eða svifum á rósóðum skýjum í eilíða stuð á bíómyndagleði. En ég vinn mér til húðar alla daga, held ég eins og flestir heimilislæknar, og eins og talan sem búin að koma hérna fram aftur í dag 27 tímar, ég held að við vinnum cirka 27 tíma sólarhring. En ég fæ að yppa gogg alla daga og stjórna mínu starfi og það engin teppi til að taka mig á og skamma mig fyrir það. Ég get ákveðið hvaða nýju taktík ég, eða kannski bara við öll ætlum að reyna fram á jólum eða fram á vor með einu handtaki og þess vegna bara á morgun. Það eru stuttar boðleiðir í allt og engar þjónustubeiðnir. Í grunninn erum við samt að reyna að uppfylla það sem við lögðum upp með. Hjá Höfða og Salastöð í augnablikinu rúmlega 80% skjólstæðinga með fastan heimilislækni og sama gildir í Urðarhvarfi og Kirkjusandi. Meðaltali samkvæmt SÍ á höfuðborgarsvæðinu 55% og utan þess 44%. Til þetta gangi eftir þurfum við vissulega að sinna fleiri með við ætlum hvert okkar, en það hefur sýnt sig að borga sig því fólk verið sitja sem fastast hjá okkur jafnvel þegar harðnar í ári.
bæði skjólstæðingar og starfsfólk. Það valinn maður í hverju starfi hjá okkur og við gætum ekki sinnt því sem við gerum nema með frábærum hjúkrunarfræðingum, ljósmæðurum, frábærum riturum og öllum sem styðja við okkar störf sem vaxa svo sannarlega ekki á trjám frekar en við. Hjúkrunarfræðingarnir og ljósmæðurnir hjá okkur fá að eiga rödd sína þegar þeir fá að móta starf sitt, fylgjast með árangri breytingu og vita við erum alltaf til í að hlusta á þeirra tillögur og vita við erum alltaf til að hlusta á þeirra tillögur að nýju fyrirkomulagi, ætla ég að segja. Við fórum til dæmis frá galopinni móttöku að morgni fyrstu árun okkar, alveg fram að COVID, það sem á síðustu dögunum rétt fyrir COVID mætti orðið 120 manns á hverjum einasta degi og biði eftir að hitta sinn heimilislækni, sem þýddi það við byrjuðum daginn okkar að hitta 10-15 manns á fyrsta klukkutímanum. Það var ekkert reynda neitt grín, sko. Í dag erum við með mjög vel tríasera móttökur og stýrðar. Við veljum að vinna í opnum rýmum, bæði hjúkrunarfræðingar og læknar. Það skapast þannig frábær andi sem sýnir sig best í því að flestir læknar mæta aðeins á frítugum á skrifborðið sitt bara til að sækja í félagsskap hvors annars. Unglæknar þurfa ekki að banka á hurðar til að fá ráð. Á sameiginlegu rými situr alltaf einhver sem þeir innar handar. Þetta nýjung en ég gæti persónulega aldrei snúið tilbaka. Það líka eitthvað alveg sérstakt við það að læra af öðrum sem maður situr í kringum. Og ég til dæmis, mér hefði aldrei dottið í hug sjálfur að segja við fólk að blóðpröfurnar þeirra líti út eins og hjá arabískum veðhlaupahesti eða norskri skíðagöngukonu, en fólk verður alveg ótrúlega glatt að heyra það. Við á Höfða búum jafnframt við ótrúleg forréttindi að hafa heilsuklassan okkur við hlið. Dómus, myndgreiningar allan daginn, meltingarsetrið, gríðastóra sjúkraþjálfunarstöð, heyrnarfræðing, næringafræðing og iðjuþjálfunarfyrirtæki og vinna í samvinnu við aðra heilsugæslur að auki. Það myndast stutt boðlið, samstarf marga sjúklinga dag frá degi, samráð og þekking sem miðlast á milli sérgrana þannig enn og aftur og sannar að samvinna, þvert á stéttur og kerfi er það sem að skjólstæðingur gagnast best og við þrífumst vel í. Og þetta skila sér þó að við á Höfða höfum sigið aðeins niður og vermum ekki lengur toppinn, þá í þjónustukönnun maskínu árið 2023 einkareknar stöðvar sem raðast í 4 efstu sætin enn að ferðan eins og 2019 og 2022. Og ég fullyrði að það er ekki fengið gratís þegar stór hluti skjólstæðinga nýjustu stöðvana til dæmis er óánægju fylgi annar staðar frá. Í tölum hjá talnabrunni landlæknisembættisins 2020 sést líka hvernig vinnuálagið okkar er að breytast. Þarna eru fjöldi samskipta per íbúa frá árinu 2005 og allt til 2023, þar sem eins og þið sjá að rafræn samskipti þau taka ekki yfir, þau bætast við. Það sem vantar svo í talnabrunna og það glærurnar sem koma eftir líka og við sem að vinnum við þetta þekkjum, að í dag er ekkert samskipti lengur eitt samskipti. Ég byrja til dæmis á því hverja einustu nótu áður en fólk kemur inn til mér að skrifa tölurnar 1, 2, 3, 4, 5. En ég get alveg sagt ykkur erindin enda oft meira en 7-10. Og í samskiptatalningunni það gildir það sama þó að þessi talin svona samskipti, hún endurspeglar ekki vinnuálagið, hún sýnir að minnstakosti að við liggjum voðalega lítið og erum að hvíla okkur. Af 1,8 milljón samskiptum á höfuðborgarsvæðinu árið 2023 voru 219.000 hjá okkur á Höfða og 30% allra samskipta á höfuðborgarsvæðinu áttu sér stað á einkareknu stöðvunum. Og úr sama talnabrunni sést hvað rafræn samskipti fyllorðið stóran hluta okkar starfs og verður að endurhugsa alveg frá grunni. Þegar 1/3 samskipta eru en rafræn, en aftur þarna má sjá og einkareknu stöðvar sinna 38% allra rafrænna samskipta á höfuðborgarsvæðinu. Ég vona þetta sjáist vel. Þessi glænýja talning á fjölda starfandi heimilislækna leit dagsins ljós í vikunni og kemur í ljós á Íslandi eru starfandi 160 sérfræðingar í heimilislæknum fyrir 388.000 íbúa landsins. Og við vitum vel að þeir eru ekki allir í fullu starfi. En ef við reynum að einfalda þetta samt eitthvað, þá er að minnstakosti 2.400 skjólstæðingar á hvert starfandi heimilislækni eða við getum sagt að það eru 41 heimilislækni á hverja 100.000 íbúa. Meðaltali á Norðurlöndunum er 87,6. Talan er sérst undir 40 í Íslandi. Norðmenn vilja miða við að sinna 1000 skjólstæðingum hver læknir. Danir er að vinna sig niður á næstu árum niður fyrir 1200 og Svía segir að hámarki 1100 skjólstæðingar á lækni. Og við erum að tala að við erum vel yfir 2400 ef við reiknum með að stór hlutir í hlutastarfi. Við verðum að bregðast við núna.
Við verðum að sýna að við séum virkilega bregðast við til að heilla þá sem koma til okkur í starfsnám. Við verðum að ausa peningum í heilsugæslu og sérnám til að lokka ungt fólk inn í þetta. Við megum ekki etja saman einkarekstri og opinberum eins og óvinnum heldur taka höndum saman. Við megum ekki senda sérnámslæknan okkar sem eru 100 talsins beint í kulnun. Þessir 100 sem eru í sérnámi og skila sér næsta árum þeir fylla smá í gat en við þurfum virkilega að spýta í. Við þurfum að benda strax í læknanáminu fólki á þetta einfalda flæðiskema. Sértu sæmilega ekki geðveikur, sértu duglegur, með fallegt geðslag, hatar hvorki börn í fullorðna, líkar ágætlega að hlutinni sé á sínu stað, þá áttu bara að velja heimilislækningar. Ef þú ert latur þá ertu með fullt af sérgreinum til að velja og ef þú ert skrítinn þá er líka fullt af sérgreinum þarna. Sést þetta? Já. Við langar að þakka Willum sem í dag hefur starfað 3 ár sem heilbrigðisráðherra upp á dag fyrir að við höfum ekki verið í mótbyr síðustu 3 ár, við sem erum í einkarekstri. Ég eins og ég sagði, hef reynslu af að hafa starfað í krónísku neyðarástandi á Landspítala sem mikið pláss hefur fengið í fjölmiðlum allar götur sinni í vandar. Við vitum samt alltaf að það er lausn á því, það er hægt að flytja þá sem fylla Landspítalann í annan endan á hjúkrunarheimili. En það er ekkert síður brýnna verkefni að leysa neyðarástand heilsugæslunnar með hag allra landsmanna í fyrirrúmi. Að setja inn pening og efla heilsugæsluna er heldur ekki að sama og nýtist ef enginn er til að sinna störfunum. En hver sem verður ráðherra, hvort það verður þú áfram eða annar, mun átt að sjá að hlusta á okkur strax sem vinnum á gólfinu. Næsti ráðherra fær að verða sá sem bætir ekki verkefni á störfum hlaðan heilsugæslur heldur frekar afnemur úrelt tilvísunarkerfi og áttar sig á að til að hægt sé að vinna í ástandinu eins og þarf ekkert að bæta bara við til dæmis rafrænu samskiptum ofan á vinnudag hvers starfandi læknis. Hann mun setja inn fjármagn til að hægt sé að leysa þá slíku auknu álagi með ráðningu fleira starfsfólks. Hann mun hið snarast að leggjast með okkur eitt að fjármagna fleiri sérnámsstöður eins og ég sagði, ráðast í átak að laða að nýja lækna í sérnám, ná heim starfandi heimilislæknum frá Norðurlöndunum, til dæmis sem allir eru vanir að vinna í blönduðu einkareknu kerfi. Við þurfum jafnvel að gera þeim sem eru starfandi kleift að vinna í fullum stöðugildum í stað þess að fólk sé að velja að vera í hlutastarfi til þess að ráða við álagið sem er núna. Ráðherra mun að sjálfsögðu óska eftir áliti okkar sem vitu hvar skóinn kreppir og hann mun á nokkurs vafa afnema óþarfa vottorð og hjálpatækjabeiðni fyrir þvagleikabindur sem engin heilvita maður myndi nokkuð tíman óska eftir nema þyrfti á þeim að halda og engin læknir ætti nokkuð tíman að þarf að koma að ákvörðun þar um. Takk fyrir mig. Kærar þakkir fyrir þetta Sigurveig. Það er komin ný spurningin á Slido sem væri áhugavert að fá svar ykkar við. Þetta er síðasta spurningin. Hver finnst þér vera helstu tækifærin í heilsugæslu? Við ætlum að skoða þetta allt saman á eftir hlé. Það er komið að síðasta erindi fyrir hlé. Við fáum framsögu öldrun og öldrunarþjónustu frá Díönu Óskarsdóttur, forstjóra Heilbrigðisstofnunar Suðurlands og Guðnýju Stellu Guðnadóttur öldrunarlækni. Og það er Díana sem ætlar að hefja leika, en erindi þeirra ber titilinn Nýsköpun í öldrunarþjónustu, heimaspítali og fjarvöktun innan öldrunarþjónustu á Heilbrigðisstofnun Suðurlands. Gefum þeim gott klapp. Já, kæru gestir, ráðherra, og bara það er mikill heiður að fá að vera hérna með ykkur í dag, en eins og framkemur þá komum við Guðný Stella frá Heilbrigðisstofnun Suðurlands og við ætlum að segja ykkur frá nýjum þjónustuleiðum sem við erum að þróa hjá okkur. En þegar við horfum á breytt samfélag og auknar áskoranir í heilsugæslu er ljóst að við þurfum að leita nýrra leiða til að geta veitt skilvirka og persónulega þjónustu. Aldursamsetning þjóðarinnar er að breytast, lífaldur að hækka og langvinnir sjúkdómar að verða algengari. Og þess vegna höfum við hjá HSU verið að skoða hvernig nýsköpun getur styrkt þjónustuna okkar
og við erum með dæmi slíka lausnir sem heimaspítali HSU og fjarvöktun skjólstæðinga í heimahúsi og ætlum að nota tækifæri og segja ykkur frá því hérna. Ég ætla að sjá hvort að ég kann ekki þetta. Ég prófa bara að ýta þennan. Já, svona, já. Ég ætla að byrja á því að fá að segja nokkur orð Heilbrigðisstofnun Suðurlands, bara örstutt. Í okkar umdæmi erum við með 34.000 íbúa. Ferðamenn eru 1,6 milljón sem fer svæðið okkar á hverju ári og sumarhúsin í kringum á Suðurlandi eru 8.000 og við finnum fyrir því að þeir sem búa þar orðið bara stóran hluta árinu að svona kalla eftir þjónustu hjá okkur í auknum mæli. Við rekum 9 heilsugæslustöðvar, við erum með 2 sjúkrahús, eitt á Selfossi og annað í Vestmannaeyjum og síðan það bráðamóttakan okkar á Selfossi sem opin allan sólarhringinn og þar tökum við á móti í kringum 20.000 komum á ári. Við sjáum alla sjúkraflutninga svæðið og við rekum hjúkrunarheimili og til þess að sinna þessu öllu erum við með frábæran mannauð en við erum 850 starfsmenn sem sinna 550 stöðugildum. Og þetta þjónustusvæðið okkar, það 31.000 ferkilometrar og þetta tæplega þriðjungur á landinu og þið sjáu hérna dreifinguna á heilsugæslustöðvunum okkar. En víða aukin þjónustuþörf og sem dæmi aldurssamsetning íslensku þjóðarinnar að breytast. Gula línan sýnir hlutfall 70 ára og eldri og samkvæmt spám Hagstofunnar mun þessi lína tvöfaldast á næstu 50 árum. Við horfum fram á fjölgun eldri borgara sem bara jákvætt og mögulega fáum við flóknari þarfir sem við þurfum að sinna hjá þeim. En þá bara stóra spurningin, eru við tilbúin í þetta verkefni? Þróun þjónustuþarfi eldra fólks eftir aldri. Nú ég að sýna hérna glærur sem einhver sagði í morgun að mætti alls ekki sýna þegar maður væri að setja fram svona aldursdreifingu en ég ætla nú samt að gera það hérna. Og við sjáum að þjónustuþörfin hún eykst verulega eftir 80 ára aldur, hvort sem við erum að horfa til sjúkrahúsþjónustu, hjúkrunar, heimila eða dagdvalar. Og þörfin eykst þó mismikil á milli þessara þjónustu þátta en hérna sjáum við að það mæði mest á sjúkrahúsþjónustunni sem gefur til kynna að heilsufarsástand einstaklinga krefst síaukinnar sérhæfðrar þjónustu. Mikið stökkur á þörf þjónustu hjúkrunarheimili frá 80 ára aldur sem bendir til að margir þurfa frekari stuðning og aðgengi á hjúkrunarúrræðum frá þeim tímapunkti og dagdvöl eykst eitthvað hægar í hlutfalli við hinn þjónustúrræðin en þar sjáum við samt sem áður greinilega aukningu með hækkandi aldri. En hvar liggur kostnaðurinn í þeirri þjónustu sem við erum að veita? Rannsóknir frá Bandaríkjunum og Kanada sýna 10% einstaklinga 65 ára eldri bera ábyrgð á 60% heildarútgjöldum til bráðaþjónustu í sínum aldursflokki. Og þegar við horfum á sjúkrahúskostnað á Íslandi þá hann langhæstur. En ætla má að kostnað við hjúkrunarheimili sé þriðjungur af sjúkrahúskostnaðinum og kostnaður við dagdvöl nemur 20% af kostnaði hjúkrunarheimilis og heimahjúkrun þá yfirleitt ódýrari kostur en það getur samt verið breytilegt. En ef við getum nýtt ódýrari þjónustuúrræði eins og dagdvöl eða heimahjúkrun í stað þess að flytja einstaklinga á sjúkrahús eða hjúkrunarheimili má áætla sparnað upp á minnstakosti 12 milljónir á ári hverju á hvern einstakling. Og ef við náum að veita 10 einstaklingum slíka þjónustu þá nemur sparnaðurinn upp á 120 milljónir króna árlega. Og þá má segja ef við náum að leggja aukna áherslu á forvarnir, heimahjúkrun og dagdvöl má mögulega draga úr álagi á dýrari úrræðu eins og sjúkrahús og hjúkrunarheimili. Og við getum þá bæði spara fjármuni og ekki síður aukið lífsgæði eldra fólks. En hjá HSU þá leitum við stöðugt nýra leiða til þess að þjóna samfélaginu betur. Við höfum verið að leggja áherslu á þjónustuleiðir til að efla gæði þjónustunar við til að mynda eldri borgarar og þar höfum við verið að innleiða heimaspítala HSU. Við höfum tekið upp fjarvöktun einstaklinga með langvinna sjúkdóma í heimahúsi og við byrjum á því verkefni 22. Og síðan tökum við þátt í verkefninu Gott að eldast sem búið að segja okkur svo vel frá hérna í dag. Og þetta mun örugglega taka einhver tíma að innleiða þetta verkefni en við erum nú þegar byrjuð í góðu samstarfi við sveitarfélagi Árborg. Samningurinn komin í rýni og við erum vonandi að fara undirrita hann bara á næstu dögum. Við heimaspítalinn okkar, við erum með hann undir heilsugæslusviðinu.
Hann var stofnaður formlega í janúar 2024. Við erum búin að vera með hann í lengri eða innleiðingu að þessu í einhver tíma. Og Guðný Stella kom heim frá Svíþjóð, fór í fæðingarorlof og spítalinn fór í fæðingarorlof aðeins með henni. En hún komin aftur á fullu að vinna þetta verkefni frekar. Og við erum svo heppin að við undirritum samning við heilbrigðisráðuneytið í október síðastliðinn, þannig að þeir eru að styðja við þessa innleiðingu hjá okkur næstu 12 mánuðina. Og markmiðið með heimaspítalanum, það er að styðja við sjálfstæða búsetu og líka draga úr álagi á sjúkrahúsi með því að fækka innlögnum og stytta innlagnartíma. Og þjónustan sem við erum að veita með heimaspítalanum er að vera með læknis- og hjúkrunarþjónustu í heimahúsi, bara svolítið eins og við gerðum í gamla daga. Og líka veita þá lífsloka meðferð ef fólk vill slíka þjónustu, þá gerum við það í gegnum heimaspítalan okkar. Og hver er þá væntur árangur heimaspítalans? Hvað viljum við sjá með þessari þróun okkar? Jú, við viljum fækka komum á bráðamóttöku, en aldraðir einstaklingar leita mikið á bráðamóttöku og hjá HSU þá sjáum við að síðastliðin 5 ár, þá hafa 65 ára og eldri leitaði auknum mæli til okkar og aukningin er hvorki meira en minna en 30% á síðustu 5 árum. Þannig að við viljum líka fækka innlögnum á sjúkrahús og síðan viljum við styðja við fólk þannig að geti búið lengur heima og notið þess að vera í heimahúsi eins lengi og hægt er. Og svo náttúrulega má ekki gleyma því að þarna er sparnaður og skilvirkari nýting fjármagns í heilbrigðisþjónustuna með við þær tölur sem við sáum áðan. En fjarvöktun með fjarheilbrigðistækni er verkefni sem við erum að vinna að líka og erum búin að vera með núna í 2 ár. Og þetta stuðlar að umbótum og nýbreytni og auknum gæðum í heilbrigðisþjónustu. Við erum að styðjast við norska fyrirmynd og höfum verið í samstarfi við öryggismiðstöðina til þess að innleiða þetta kerfi hjá okkur. Og þarna eru skjólstæðingar að framkvæma mælingar í heimahúsi og við getum fylgst með þeim á heilsugæslustöðvunum og kallað þau inn til okkar í frekari mælingu þegar við sjáum að það er einhver versnun í gangi. Og það er gaman að segja frá því að ef að þau hafa gert eitthvað sem að þau sjá að það er einhver breyting á og við hringjum í það og þá taka þau oft tólið og segja sást þetta. Þannig að þau fá aukið öryggi því að vita að það sé verið að fylgjast vel með þeim og þau læra betur á sína heilsu. Þetta hefur reynst afar farsælt hjá okkur. Við byrjum í Árborg, færðum okkur fljótlega til Vestmannaeyjar og erum núna að taka þetta upp á allar okkar stöðvar innan HSU. En hvar eru lausnirnar sem virka? Guðný Stella ætlar að segja okkur frá því. Góðan daginn. Við horfðum á aðra staði af því það er ekki nein ástæða til að finna upp hjólið, þannig við horfðum á hvar eru til einhverjar lausnir sem virka. Fjarvöktun er búin að sanna sig nokkuð vel í Noregi og fleiri stöðum. Það eru bráðavitunarteymi í Gautaborg, ég vann í þeim í 3 ár og svo er rosalega skemmtilegt módel hjá Borgholm, hjá heilsugæslunni á Borgholm sem er á, þetta er við suður- og austurströnd Svíþjóðar, eyja sem er með 12.000 manna samfélag sem þeir þjóna. Og þetta er það sem Borgholm, heilsugæslan, hefur sýnt fram á. Þeir opnuðu 2016 og meðan restin af svæðinu var að auka komur á bráðamóttöku og spítala, þá fækkaði hjá 75 ára og eldri í Borgholm með þeirra heimaspítala. Og Sahlgrenska og bráðavitunarteymin hafa líka verið að sýna fram á árangur. Og það er smá eðlismunur á þessum 2 þjónustum. Þessi þjónusta á Sahlgrenska er svolítið eins og að færa bráðamóttökuna heim. Og Dignio sem er fyrirtæki sem öryggismiðstöðin er með samning við og við notum, þeir hafa skoðað þetta hjá 4.000 manns hvorki meira en minna í Noregi, bæði hjá heilsugæslustöðvum sem nota þetta, hjá heimahjúkrun, hjá spítölum, ýmsum deildum, ýmsir sjúkdómar og er að sýna fram á verulegan árangur í að fækka komum. Og við byrjuðum sem sagt í mars 2023 eftir mjög langa og erfiða fæðingu að fá þetta í gegn, bara segur það að við vorum að missa vitið. Og en allavega byrjuðum að vakta fólk með hjartabilun og bættum við lungnaþembu og svo bara rúllaði þetta áfram. Þetta er í rauninni bara kerfið er sem sagt sjálfvirkt, þau taka mælingar á ákveðin tæki og það hleðst inn í appið hjá þeim. Þau þurfa ekki að gera þetta handvirkt, geta gert það ef þau vilja og þetta færist svo bara beint í skjábor hjá okkur. Og þetta er háður afrænum skilríkum, en í sumum tilfellum er það makinn eða einhver ættingi, af því að viðkomandi ræður ekki við það sjálfur.
Og við erum með 37 í vöktun í dag, þar að vera 8 í Vestmannaeyjum sem að þeir sinna sjálfir. Og við vorum að koma með þetta á Laugarás og fleiri staði. Og þið sjáum þetta veikur hópur, það eru 22 útskrifaðir eða dánir og við erum með alveg fólk sem 90 ára, ég held að hans 92 ára, elsti, já 92, ekki 90 ára. Fyrst fær fólk verkefni og þú átt að mæla blóðþrýsting svona og svo oft eða þú átt að mæla þyngdina svo og svo oft en fyrstu 2 vikunar þá gera þau þetta á hverjum degi. Við verðum að mynda svona ákveðna grunnlínu. Og svo setjum við viðmiðunarmörk, bara hjúkrunarfræðingarnir og læknarnir saman, oftast heimilislæknirinn og við ákveðum hvað er rautt, hvað er grænt, hvað er gult. Og skjáborðið okkar sýnir okkur fyrst rauðu einstaklingana. Kíkjum á þetta minimum 11 leitið. Allar tölur eru að vera komnar inn klukkan 11. Þá sjáum við hverjir eru rauðir og byrjum að vinna, hringi þá, senda vitjunarteymi ef þarf eða bara leysa þetta í síma eins og við gerum mjög oft. Svo þegar kemur að heimaspítalanum þá ætla ég bara að byrja að þetta er nýtt hugtak. Sko, það eru til alþjóðasamtök og þetta er svona sem er að verða skilgreining. Þetta er ekki fullkomið og þetta er ekki búið. En þetta er í rauninni hálfbráð og mjög bráð, eða stundum mjög bráð þjónusta sem er veitt fyrir viðkvæman hóp einstaklinga. Þetta er tímabundin þjónusta og það á að veita þjónustu eins og hann væri inniliggjandi á spítala. Bæði hvað varðar uppvinnslu, meðferð, lyf og fleira. Þannig þá veist, POC er sem sagt point of care. Þetta þýðir það ómskoða á staðnum, tekið blóðprufur á staðnum. Veitt lyf í æð, veitt súrefni á mörgum stöðum. Það getur áfæra þetta sé 24 tíma þjónusta, þetta eru alþjóðaskilgreiningarnar, við erum ekki með allt þetta hjá okkur, en líka aðlagað staðháttum. Og ég get sagt ykkur í COVID, bráðateymin voru kannski 5 í Gautaborg fyrir COVID og 2 vikum voru þau 10. Bara, það var rosalega mikið smitt út í samfélaginu, í heimahjúkrun og hjúkrunarheimilunum og við þurftum bara að fjölga 1 fyrir 10. Aðlaga að staðarháttum og tímanum. Það þurfa að vera skýri verkferlar, þetta er þverfagleg teymisvinna. Stundum er bara allir 18 ára og þú veist, bara allt tekið inn, en oft er þetta miðað við ákveðin hópi svo aldraða fjölveika, þá sem eru ónæmisbæla, þú veist, alls konar svona, þetta er aðeins mismunandi eftir þessa stað. Og það á að vera aðgangur að undir sérgrunnu spítalans eins og hann væri inniliggjandi. Hér er frá okkar, fyrsti sjúklingurinn okkar, og hérna er hún Jórunn heimilislæknir í Vitjun. Sjá, erum við mjög fínum fötum, mikilvægt. En þetta er sem sagt bara svona eins og sjúkraflutningamennir í að þetta er mjög þægilegt þegar maður er á vettvangi. Og stóra spurningin, erum við að veita spítalaþjónustu eða erum við að veita heilsugæsluþjónustu? Og svarið er, við erum bara að gera bæði. Við erum á Selfossi er heilsugæslan í sama hús og heimahjúkrun, í sama hús og bráðamóttakan, í sama hús og spítalinn. Og við erum bara að veita bæði, svona þetta skiptis. Sem sagt Víðir heimilislæknir og ég förum svona í flestar vitjanir til skiptis, hann aðeins fleiri en ég og ýmsir aðrir heimilislæknar kom inn í þetta, hjúkrunarfræðingarnir eru frá heimahjúkrun og við erum með 50% stöðu hjúkrunarfræðings og 20% stöðu læknis. Þannig á morgnana er síminn opinn, 8-12 hjúkrunarfræðingarnir er þá oft í svona samhæfingu og hringi út um allt og hver fór út á bráðamóttökunni og hver var útskrifaður og svona. Og svo koma læknirinn svona einhvern tímann upp úr 10 og fara í sínar vitjanir. Og þetta er bara svona allt í bland hjá okkur. Það er rosalega erfitt í þessu sjúklingahópi, eins og Selmuteymi segir oft, það er oft rosalega erfitt að segja hvað er eiginlega spítalaþjónusta hjá þeim. Af því það eru alls konar hlutir sem gera að þetta fólk fer á bráðamóttökuna sem myndarlega leysast ef að heimilislæknirinn gæti farið í vitjanir, ef hann hefði rými til að heimsækja sína heimahjúkrunarsjúklinga þegar þeir versna. Fullt af hlutum sem við getum leyst þannig, en þeir hafa bara ekki rými í flestum tilfellum. Og við byrjuðum á Árborg, við erum með alla í heimahjúkrun, alla sem eru með líknandi áherslur, hvað sem eru gamlir. Og svo ef að fólk orðið aldra, þá erum við með skilmerki þannig að þetta sé veikasta fólkið. Við reynum að beina sér að þjónustu að 10-20% veikustu sjúklingunum, forgangur á þá. Þannig það þarf að vera eitthvað sem bendir til hrumleika, sem ekki þessir 80 ára sem hlaupa ennþá marathon, þeir fara bara á heilsugæsluna. Það eru nokkri þannig. Hef hitt á. Og við allir sem vinna hjá okkur virkja þjónustuna. Heimahjúkrun, hjúkrunarfræðingarnir sem svarir síman, læknarnir, allir, bráðamóttakan, krabbameinslæknarnir.
og það hringdi okkur 8-12 eða bara sett á línu nafnið. Enga tilvísanir, ekkert vesen. Við þurfum bara nafnið og við reddum þessu. Og þetta er undir, heimaspítalinn er undir bráðamóttökunni í kerfinu. Ég sagði búnaðinn okkar. Við erum með litla bráðamóttöku í töskunni. Við erum með risastóra tösku með alls konar, við erum með lyf með okkur í æð, töflur, sýklalyf, verkjalyf, hjartalyf, allt byggt meira og minna á Gautaborg. Við erum með hjartalínurit tæki, við getum þvagblöðruskanna og við erum nýkomið með blóðprufur á staðnum. Við erum ekki með ómskoðunartæki með okkur, ef það þarf að nota það þá náum við í það á bráðamóttökunni. Nú kann ég ekki ómskoða ennþá, ég eftir að fá frá námskeið, en þá hefur bara bráðalæknir farið, skiljið, og stundum ef ég eða við leyst af á bráðamóttökunni, þannig við bara svona reddum þessu, eða þarf að ómskoða heima á sig. Þetta eru svona algengustu verkefnin, versnanir á hjartabilun, númer 1, versnanir á lungnasjúkdómum, alls konar slappleiki og uppvinnsla á honum. Við erum að gefa sýklalyf í æð oft, kannski fá fyrsta skammtinn á bráðamóttöku, hringi okkur, við tökum restina. Við erum að flýta útskriftunum þá bæða bráðamóttökunni og deildinni og verkir, við sinnum mikið verkjavandamálum og svo núna erum við farið meira og meira að í staðinn fyrir að flytja fólk á bráðamóttökuna þá spyr sjúkraflutningamæðurinn viltu fara á bráðamóttökuna eða viltu fá lækna á morgun heim til og þið getið svona að giska hvað þeir velja oftast eldra fólkið. Hópurinn, við viljum að þjónustan sé fyrir 10-20% veikustu, þannig að þið sjáuð að yfir þriðjungur er 80-89 ára og mjög margir yfir 90 ára og svo erum við með yngra fólk sem er með, þetta er ekki líknahópurinn, þetta er bráðahópurinn, fólk sem er með alls konar langvinna sjúkdóma og yngra og mjög oft kannski þungri krabbameinslega meðferð eða bara eitthvað sem gerir að þeir eru veikir og eiga erfitt með að koma á bráðamóttökuna og erfitt með að koma til heimilislæknisins. Og þið sjáu þarna fjölda lyfja, 23 lyf er toppurinn, en flestir eru með að minnstakosti 8 ef ekki 15 lyf, bara eins og heimahjúkrun er. Heimahjúkrunssjúklingar eru, þið þekki öll þetta fólk. Fjöldi vandamála 17 er toppurinn, en flestir eru með allavega 6-7 vandamál. Virk, að eru á lyfjum við þeim eða eru að trufla lífið. Og hér sjáu þið að það er oft miða erlendis við 14 daga, en við blöndum náttúrulega svolítið inn í heilsugæsluþjónustu, þannig að við erum alveg með hluta sem er aðeins lengur, en 45% samt bara við leysum þetta í 1-2 vikunum. 45% erum við að leysa á þá innan við 2 vikum. Helmingurinn er á innan við viku, skiljiði. Og svo er 1 og 1 sem eru lengi hjá okkur og þá eru þetta svona gríðarlega flókin vandamál. Bara síðasti svona langsjúklingurinn hjá okkur, langlegu sjúklingurinn, hann fór í 2 æðaaðgerðir sem við sendum hann í að því hann var með lokar æðar í fætunar. Og þegar hann loksins var komin heim eftir númer 2 þá fekk hann hrikalega influensu og þurfti vitjun daglega og endanum lagður inn og þurfti að fara upp á spítala. Þú veist, það er alls konar sem gerir þetta tegist á, stundu flókin hjartalyfna meðferð, hringja í fullta konsultum, leysa þetta eins og hann var inn á spítalinn, nema það lagði hann í rúminu og myndi vestna, en þannig er hann heima hjá sér og vestna aðeins minna. Og við erum að leysa 80% heima, líka á þessum flóknu. Þetta er ekki ofta endurtek, þetta er náttúrulega aðeins öðruvísi með líknarsjúklinga, það er aðeins öðruvísi þjónusta. Og þeir geta verið hjá okkur í 1,5 ár, ef þurfa. Og þá, þannig að við erum að ná að gera þetta, leysa þetta aðalega heima og styðjumst við, líka við fjarvöktunina, erum að styðja við þá sjúklinga ef þeir þurfa læknisþjónustu. Og svo munum bara koma fleiri tölur, við erum að rekna tölfræðina fyrir 1. árið bráðum. Takk. Já, takk fyrir þetta kærlega. Það er komið að kaffihléi. Við ætlum að taka núna svona 10 mínútna kaffihléi eða svo. Gott að teygja úr sér aðeins og ganga hérna fram. Sjáumst eftir 10 mínútur.
Jæja, góðir gestir heilbrigðisþings. Við ætlum nú að hefja síðasta hluta þingsins framtíðarsýn, áskoranir og tækifæri í heilsugæslunni. En áður en við vindum okkur hér í pallborðsumræður sem verða hér undir stjórn Ingibjargar Sveinsdóttur sem fyrr, þá ætlum við að sjá örstutt myndband alla þá starfsemi sem fer fram á heilsugæslunni. Hér fer fram mjög fjölbreytt starfsemi. Það eru 10 starfandi sérfræðingar í heimilislækningum hér. Einn af þeim er líka krabbameins- og lyflæknir, jafnvel 1 kandidat og 3 sérnámslækna, hjúkrunarfræðinga. Við sinnum alltaf gríðarlega fjölbreyttum verkefnum. Við sinnum mæðraeftirliti og ungbarnaeftirliti og með leghálsskimanir og með sáraskipti móttöku. Þá síðan erum við með ljósmæður, síðan erum við með sálfræðing, blóðrannsókn hér, við erum með Gaman að sjá ykkur aftur og það verður svolítið fútt í þessu líka eins og við vorum með í morgun þó það verður kannski aðeins öðruvísi. Mér langar að byrja á að kynna þessa góðu gesti mína. Hér Gísli Kort Kristoffersson, hann geðhjúkrunarfræðingur og prófessor við Háskólann á Akureyri. Hérna Díana Óskarsdóttir, forstjóri Heilbrigðisstofnunar Suðurlands, Guðjón Hauksson, forstjóri Heilbrigðisstofnunar Austurlands og Íris Dögg, félagsráðgjafi og framkvæmdastjóri geðheilsuþjónustu heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Ragnheiður Ósk þekkið þið vel og Lindu Kristjánsdóttur, yfirlækni við heilsugæslunni Urðarhvarfi og svo mættur, maðurinn sem talaði svo ólega mikið bara rétt áðan, Oddur Steinarsson, hann forstjóri heilsugæslunnar í Kirkjusandi sem var áður í Lágmúla. Mér langar að benda á eitt, ég hef tekið eftir í dag að við höfum talað rosa mikið þverfaglegt samstarf. Ég vil bara benda á að í þessu pallborði erum við að gera það því hér erum við með félagsráðgjafa, heilsuhagfræðing, geislafræðing, lýðheilsufræðing, 2 með MBA, 1 með master í mannauðsstjórnun, þetta hljómar eins og on the first day of Christmas, 2 sérfræðingar í heimilislækningum, 3 hjúkrunarfræðinga og af þeim 1 geðhjúkrunarfræðing, fjölskyldufræðing og svo ég sálfræðingur. Þannig að flest af okkur eru í góðum tengslum við heilsugæsluna en líka háskólasamfélagið. Þannig að þetta er svolítið áhugaverður hópur sem við erum með hér og það er von mín að við eigum svolítið skemmtilega stund hérna í lok dags með svolítið fjöri og skoðanaskiptum og ég búin að leggja áherslu á að fólk tjái sig og við séum svolítið lausnamiðuð og uppbyggileg. En mér langar til að við byrjum á smá stuð eins og í morgun, svona smá eins og ég kallaði quick fire round, þar sem við ætlum að fara hratt í það sem þið eru nú þegar búin að gera í dag. Þessi Slido-ský. Við ætlum að byrja að tala áskoranir og ég ætla bara að biðja ykkur að nefna 3 lykilatriði sem eru aðal áskoranir í dag og ég ætla að byrja á Írisi. Já, ég valdi greinlega vitlaust sæti. Já. Ég verð alltaf fyrst. Já. En ég vil nefna biðlista að eftirspurn eftir þjónustu framboð. Það mönnunar þátturinn og svo það aukið aðgengi að allir hópar hafi jafnt aðgengi að þjónustu. Já, mjög vel gert og góð tímastjórnun hjá þér. Það ekki? Jú, mjög gott. Guðjón. Já, það augljóslega eftirspurn eftir þjónustunni, svo það að mínu mati varðandi okkur vantar fleira heilbrigðismenntað fagfólk og síðast en ekki síst kannski það að það sem ég fundi fyrir í mínum störfum að það rosalega kaos í innleiðingu á tæknilausnum en við þurfum að fara í það að innleiða tæknilausnir og það hvernig við ætlum að gera, hvaða tæknilausnir ætlum við að gera, hvað við að velja, það er svona svolítið vilt að vestris ástandið þar. Þannig ég held að þetta sé svolítið stór áskorunin í framtíðina að feta þennan veg tæknilausna sem er raunverulega að hjálpa okkur.
Já, ég tengi mjög. Ég nýbúin að læra á Netflix. Díana. Já, við erum náttúrulega að horfa fram á vaxandi þjónustu þörf, þannig ég var nú svona hugsað út frá því að tengja þá einhverja þætti við það og það er náttúrulega aðgengið og þá biðtíminn kannski eftir nauðsynlegri þjónustu. Þetta er kannski ekki líka bara þjónustu þörf, þetta er líka þjónustu kröfur til okkar. Og síðan þá náttúrulega þarf því að fylgja mönnun. Það getur verið krefjandi að manna með því fagfólki sem við þurfum til að mæta þessum þörfum. Og síðan er það náttúrulega fjármögnun sem er þá raunveruleg eða við fáum fjármagn í raunverulega verkefnastöðu og þetta fjármagn það líka styðja við svona, hvað ég segja, nýsköpun og þróun í þjónustun okkar. Já, akkurat. Þetta er svona það sem ég... Helstu áskoranir. Já, svona það er margar, en svona til þess að tengja eitthvað saman. Akkurat, og ég veit að við höfum getað að tala svo lengi áskoranirnar, þess vegna var ég að reyna að þvinga ykkur í að vera alveg bara rosalega hnitmiðuð. Já, Gísli. Já, ég er náttúrulega séð þetta allt út frá þessum háskólavinkli og því sem ég er að brasa í. Þá hugsa ég náttúrulega rosalega mikið mönnun og sérstaklega mönnun á landsbyggðinni og svona sérfræðinám innan ólíkar greina, bæði hérna á höfuðborgarsvæðinu en líka sérstaklega á landsbyggðinni, hvernig við ætlum að manna þetta allt saman. Það er svona eitthvað sem mér ofalega huga sem áskorun, sko. Já, og þetta er náttúrulega áskorun heim allan, þessi mönnunarvandi sem við stöndum frammi fyrir og skortur á sérfræðingum, sérstaklega þá í smáþjóðunum. En Ragnheiður Ósk. Á maður ekki alltaf að koma með eitthvað nýtt sem má ekki hafa komið fram á? Sko, sjáðu nú hérna, ef þú horfir á skýið, þá er þetta eiginlega, fólk er nú frekar sammála, en viltu koma með nýtt, gjör svo vel? Nei, sko, það er svo klassískt með mönnunina og þjónustu þörfina, en að ég var líka að spá í, sko, þessar væntingar í dag, og það er ákveðin áskorun að það eru bara allt önnur kynslóð í dag og kynslóðin í dag, bæði svo sem er að vinna og svo sem er að koma til okkar sem skjólstæðingar, að þeir sem er að vinna, svo kynslóð, hún er ekkert til í botnlausa vinnu, eins og var hér í gamla daga. Það er ekkert síldaplanið, er ekkert vinnuvettvangurinn í dag. Og líka skjólstæðingarnir sem er að koma til okkar, þessi kynslóð, hún er samt frá sérfræðing og það bara núna strax. Þannig að það er svona ákveðna kröfur og þessi kynslóð sem er að verða gömul, ég meina að þið getið ímyndað ykkur og þegar við erum öll að komast á þann stað, við látum ekkert segja okkur hvað sem er. Þetta er áskorun, sko. Svo verðum við líka ekstra leiðilega þegar við erum heilsugæslu konur. Það verður voðalegt. Við finnum til með ykkur hérna, unga fólk. Linda. Já, mér langar kannski að setja mitt undir svona einn hatt sem er kannski aðeins öðru sinargunni hérna. Ég er mjög umhugað svona útbrunavarnir starfsfólk í heilsugæslunni. Við bara vitum að margir eru að brenna upp og ég held að sé bæði út af því að auðvitað manneklan að valda streitu og álagi, en það er líka bara, það er allt orðið brátt. Það er alveg sama hvað það er, hvort það sé eitthvað minni háttar vandamál eða ekki, þá er þetta allt orðið brátt og við erum farin að breyta heilsugæslunum okkar í svona litlar læknavakta bráðamóttökur í staðinn fyrir að vera að gera það sem við eigum að vera að gera, að sinna langveikum og veita þjónustu það sem hana þarf. Og síðan bara pappírsvinnan og vottorðafarganið, en það er náttúrulega búið að ræða það og vonandi erum við að fara að sjá einhverja lausnir þar. Já, við vonum það. Oddur. Það er mönnun, númer 1. Það var að koma út skýrsla birt í dag sem við skiluðum á mánudaginn læknamönnunina og í raun og veru sýnum fram á að í heilsugæslunni þarf eiginlega sértækar aðgerðir til þess að laða að lækna í heilsugæsluna og það er númer 1. Númer 2, það sem að mér finnst mjög furðulegt hérna heima er að við gerum þessa fínu, flottu heilbrigðisáætlun til 2030. Svo þegar við fórum að skoða mótoruna til þess að hvata þjónustuna, þá erum við með budgetkerfi eiginlega í 1. og 3. stigs þjónustunni og svo erum við með fee-for-service kerfi í sérfræðiþjónustu utan spítala. Þannig að sko hvatarnir og greiðslukerfin sem við erum að keyra þjónustuna á, það talar engan veginn við hvað við viljum. Þannig að við þurfum að endurskoða þetta og við þurfum að aðlaga þetta þannig að svo þjónusta fari fram á þeim stað sem er besta veitan og hagkvæmasta veitana. Svolítið í takt það sem að Charles var að segja í morgun. Já, og hérna að lokum þá hef ég oft saknað líka að það vantar oft tölfræði hérna heima. Hvað eru að fá í hverju, hvað eru að fá í viðtöl segja eitt, hvernig skjólstæðinga samsetningin. Við þurfum miklu meiri mælaborð þannig að við sjáum hvernig þjónustu við erum að veita, hvar við erum að veita hana, hvað við erum að fá, bera saman aðila og annað.
þannig að við notum okkar fjármuni, takmörkuðu fjármuni og mannafla á sem bestan hátt. Akkurat. Og ef við skoðum skýið, þá sjáum við að skýið okkar, þið hér, og kærar þakkir fyrir að taka þátt. Þið setið teymisvinnu bara akkurat í miðjuna sem mesta áskorun og kannski tengist þetta mögulega því sem ég sagði í morgun að við fáum ekki nógu þjálfun í að vinna saman og brjóta, enginn tekur undir það. Gatski, það er eitthvað allt annað í gangi. Við komumst örugglega að því. Og svo er þessi samvinna forgangsröðun, við vorum náttúrulega að snerta það í morgun og getum talað um það meira núna. Og þessi samþætting þá þjónustuna, væntanlega á milli kerfa, ekki satt eins og varandi farsælda laun og svoleiðis. En svo þetta líka stóra mál sem er mönnun og það náttúrulega lítur að bæði því að háskólasamfélaginu að fá nema til að koma inn í námið og svo að ráða þá en líka að halda þeim í vinnu því að eins og Linda þú varst að benda á við erum svolítið í brunavörnum núna. Já. Akkurat. Ok, ég vona ég þú veist, þó ég hef kannski túlkað þetta með einhverjum mínum blæ, þá vona ég hef ekki móðgað neitt, en ef svo þá bara ræðum við mig á eftir og ég biðst afsökunar. Heyrðu, þá það næsta, en nú ætlum ég ekki að setja Írisi fyrst, heldur odd. Tækifæri. Hvað eru svona lykil tækifæri sem við stöndum frammi fyrir? Það er náttúrulega að efla nærþjónustuna. Þetta ég sit í Evrópunefnd lækna, sitjandi Evrópunefnd lækna og öll nágrannalöndin eru að horfa í það að efla nærþjónustuna og ég var í undirbúningsnefnd þessa þings og átti hluta því að fá suma af þessum erindum hingað og það er allt frá í raun og veru heilsugæslunni og svo einmitt eins og þau hefur verið að gera á Selfossi sem er mjög flott. Ég sýndi Kristjáni Þór þetta held ég 2015-16 í ráðuneytinu að skrifa minnisblað árangurinn einmitt í Svíþjóð. Það voru þeir að byrja með þetta og þetta er algjör no-brainer. Við erum í raun og veru eiginlega í umræðunni dóminerandi vandamál spítalans og vöntun á heimahjúkrunar, nei, í raun og veru hjúkrunarheimilum. En það er ekki verið að horfa í heimahjúkrun eða þjónustuna heima þar sem fólk vil helst vera og er raun og veru hagkvæmast að veita hana. Það er vinn fyrir alla, það sé öflug nærþjónusta og þetta er allt frá heimilislækninum, öllum öðrum sem vinna á heilsugæslunni og teyminu þar. Við vitum út frá rannsóknum að það er evidens fyrir því að hafa sama lækning. Það skila sér mjög og að hafa öflugt teymi kringum hann er mjög mikilvægt og síðan allt inn í nærþjónustuna heim til fólks. Við þurfum að teygja okkur lengra í það. Því miður höfum við ekki tíma til að vera að fara heim. Og svo þurfum við að gera þetta, eins og var rætt í morgun, þetta þarf að vera spennandi. Það þarf að vera meira sexy að vera heimilislæknir. Linda? Já, ég sé fyrir mér ég sé rosalega tækifæri í tæknilausnum og meiri samvinnu bara á milli, ekki bara innan teymana inn á hverju heilsugæslu, heldur heilsugæslurnar, hvort sem þær eru HH eða einkareknar og svo aðrar stofnanir og síðan félagsþjónustan, menntakerfið, við þurfum öll að vinna meira saman og líka í því kannski að auka heilsulæsi og draga þannig úr svona óþarfa ásókn í heilbrigðisþjónustunni og heilsugæslunni. Það er ekki alltaf eitthvað sem þarf að hitta lækni og sumt bara hægt að jafnvel að ræða bara við ömmu sína, skiljiði. Og við þurfum kannski að kenna fólki þetta meira, að nýta þá þekkingu sem er bara í þeirra umhverfi. Það þurfi ekki alltaf að fara eitthvað svona sérfræði leiðir til að fá aðstoð. Og ég held að leið og við gerum þetta að fólk hættir að upplifa að vinna mín í bráðamóttöku, þá auðvitað verður þetta meira aðlaðandi að vinna í heilsugæslu. Það sem þú ert í alvörun að gera gagn. Ég sé það sem mest fyrir mér, en bara þetta samstarf og einmitt hætta með þessa svona árekstra milli einkarekið, ef við ætlum að hafa einkarekstur í gangi þá erum við að hætta þessum árekstrum og líka þessi miðlægu kerfi sem eiga auðvelda aðsóknina í heilsugæsluna, að þetta sé í rauninni fyrir alla, ekki bara fyrir ríkisreknu þjónustuna. Ég vinn mikið erlendis og ég sé mikla áherslu á þetta heilsulæsi og public health, þessa lýðheilsu og hvernig við getum betur unnið með hinum þjónustu, eins og það segir, mennta og félagsþjónustunni og fleiri. Rósk? Já, ég tek undir með Lindu varðandi þetta að efla fólk til að taka ábyrgð á eigin heilsu og valdefla fólkið. Ég kom inn á það í erindinu mínu í dag að ég held að þetta sé svona önnur þeirra fjárfestingar sem við þurfum að fara í og til að komast þangað og þú veist að við getum ekki bara sagt einhvern veginn að eigi að valdefla alla, þá þurfum við einhvern veginn öll að leggjast á
og öll kerfi svolítið að taka þátt í því. Það þyrfti líklega að vera svona massív markaðssetting og þættir í sjónvarpi eða ég veit ekki hvað gæti verið. En líka þurfum við þessar stafrænu lausnir til að geta tekið flugið og ekki bara fyrir okkur fagfólki, heldur líka fyrir skjólstæðingana til að þeir geti tekið svona svolítið stjórn á eigin heilsu og sjúkdómum og við verið meira svona til aðstoðar. Þá held ég held að við eigum að svona leggja, ég myndi svona veðja á það. Akkurat eins og við höfum svolítið verið að flétta inn umræðan í dag. Algjörlega. Og sjáum örgulega í ríkara mæli á næstu árum, einmitt. Jæja, Gísli. Er þið 3 snöggir punktar tækifæri? Alveg ótrúlega hnitmiðar og góðir umfram allt. Ég on it. Sko fyrsta sem dettur í hug og það var það nú mína stétt, afsakið orðbragðið, að það eru sérfræðingar í hjúkrun og útvíkka starfsvið sem ég náttúrulega mjög spenntur fyrir og held að gæti hjálpa til. Við erum hvað sem þarna og infrastruktúrin til. Ef við hugsum út frá gæðum öryggi og hagkvæmni, evidensinu sem til, að þá er það algjör no-brainer og eitthvað sem við ættum að drífa í. Niðurfelling námslána sem hefur verið mikið talað allavega ein nefnd, einhverjir eldri en ég, kannski 4 nefndir, einhvern tímann rætt þetta, en einhvern veginn gerist þetta ekki, þú veist. Þannig að fólk sem tekur að sér heilbrigðisfagfólk sem tekur að sér að starfa í svona á svæðum eða sviðum sem einhvern veginn við viljum ekki fara í. Við getum notað námslánana okkar til að hjálpa til með það. Það ætti líka bara að vera hægt að gera á morgun þess vegna. Og síðan fjarþjónusta er náttúrulega annað sem er búið að tala mikið og það liggja mikil tækifæri í og náttúrulega eins og var farið yfir áðan að við þurfum ekki að finna upp hjóli í því, við þurfum bara fara til útlanda og taka nótur, sko. Díana. Já, ég kannski byrja að segja að það sem ég finnst kannski mikilvægast í tækifærunum okkar, það er bara að hugsa svolítið jákvætt og vera með jákvæða sýn og vera opinn fyrir möguleikum að breyta og bæta í kerfinu. Að við séum ekki föst í einhverju fari sem hefur alltaf verið. Mér finnst mikilvægt að við horfum til þess að búa til nýja þjónustuleiðir, hvort sem við erum að nota tæknina eða bara hvernig við erum að gera hlutina. Mér finnst það mikilvægt og held að það sé gríðarlegt tækifæri þar og síðan náttúrulega finnst mér líka mikilvægt og við gefum okkur kannski ekki mikinn tíma til en það er búið að tala um það hér, það eru forvarnirnar. Að því þarna getum við gripið fólk ef við byrjum nógu snemma og það er kannski þá fólk sem fær þá lausnir og er bara heilbrigðara kannski fyrir og þarf þá ekki að nýta þessi dýru úrræði sem eru í kerfinu síðar á lífsleiðinni. Og svo finnst mér líka að það að bæta flæðið á milli fagaðila og það náttúrulega þá er það þessi teymisvinna en það þarf að gera það svona með trausti og góðri samvinnu. Það líka skipta máli, ekki bara ákveða þetta á að vera einhvern veginn, að við séum búin að ákveða og skilgreina það, hvernig við ætlum að vinna það. Mér finnst það líka skipta máli í þessu og ég sé fullt að tækifærum þar. Frábært, takk. Já, sko, ég sé risa tækifæri eins og bara ef maður horfir á aðrar greinar í samfélaginu, tryggingar, bankaþjónustu og fleira. Ég sé gríðarlegt tækifæri til þess að efla sjálfshjálp fólks í gegnum kerfi. Af því að við horfum á allir hérna inni eru betri gjaldkerar bara núna heldur en gjaldkeri var fyrir 15 árum síðan. Þannig ég held að sjálfshjálpin og það að gera okkur kleift að komast í gegnum kerfið á okkar eigin vegu held ég að sé risastórt skref. En ég held að heilbrigðisfagfólk eigi voðalega erfitt með það vegna þess að mér finnst stundum forræðishyggjan dálítið mikil og rík í okkur sem og svona viljum fá fólk til okkar og erum hrædd á við að það verði bestan niðurstaðan verði ekki að því að okkur er líka gríðarlega umhugað að geta góða þjónustu en ekki bara einhvers konar þjónustu. En ég held að þarna séu mjög mikil tækifæri. Svo þarf ekki annan að horfa bara hérna á skjáinn og það er auðvitað gríðarlegt know-how inn í þessum sal hérna og ef það stærsta orðið þar er teymisvinna og þá hljótum við að þurfa að taka mark á því. Og ég er bara algjörlega sammála því og ég var að reyna að koma inn á það í mínu erindi að það er eitthvað sem að mínum að í heilsugæsluþjónustunni er risa tækifæri til þess að bæta. En mér finnst samt svolítið eins og umræðan hafi farið út í það að ég geld varu við því að vinna í góð teymi, það snýst ekki að það sé einhverjir í kringum einhvern einn.
Teymisvinna teymisvinna, það sem allir vinna á jafningjagrundvelli og sinna, og þannig þrífst hún best. Hún ekki vinna fyrir einhvern einn í teyminu, Þannig ég vil leggja áherslu á það líka, en þarna sé ég fyrir mér bara risastór tækifæri. Já, frábært. Takk. Íris? Já, ég vil kannski aðeins halda áfram með þetta því að þetta mér líka mjög hugleikið. Varðandi teymisvinnuna að við höfum byggt upp og búið mikill uppgangur innan annar línu geðheilbrigðisþjónustu á undanfarnum 10 árum og sem byggður á grunni teymisvinnu og það svo mikilvægt að við mætum skjólstæðingum út frá að réttur fagaðili komi að máli og við vinnum saman, leggjumst á eitt og það alveg með ólíkindum hversu miklum árangri og við höfum séð og við sjáum ítrekað við náum með því að mæta skjólstæðingum með þeim hætti og þetta líka ákall skjólstæðinga að fá þjónustu og vera mætt af réttum fagaðilum. En svo vil ég segja, og ég vil taka undir með Oddi, vegna sem mér vanta mikið innan geðheilbrigðiskerfisins að við leggjum ríkari áherslu á markvissari greiningu á tölfræði og við tökum út gæði og árangur og gæðavísa og það eitt af þeim þáttum sem við munum leggja núna fram á veginn miklu áherslu á af því að það mikilvægt að við byggjum og þróum okkar forgang og áætlunargerð og stefnumótum byggðan á einmitt þeim þáttum. En svo kannski þriði þátturinn vil ég líka nefna að það nýsköpun, það búið að vera gríðarleg nýsköpun á undanfarnum árum í geðheilbrigðisþjónustunni og mörg sóknarfæri framundan varðandi snjallvæðingu og tæknilausnir. Akkurat og þetta rímar við það sem við sjáum í skýinu með teymisvinnuna og eins og þú nefnir gervigreind, samþætting, samvinna, forgangsröðun og gleði mig að sjá forvarnir þarna frekar stór. Ég held að það sé það sem koma skal kannski hjá okkur. Ég veit að þið eru að horfa á þessa final countdown hérna fyrir framan okkur en þetta við höfum aðeins meiri tíma en þetta. Það skum ekki, það var smá flemtur að fara pallborðið hérna. Nei, ég lík því. Ég ætla núna, við ákvæðum þegar við vorum að smíða þetta pallborð saman að við töluðum saman og það eru mismunandi áhersluþættir hjá hverju og einu ykkar og þið hafið öll eitthvað sem mikilvægt að komi fram hérna á þessum stað og mikilvægt fyrir okkur þegar við erum að hugsa til framtíðar því að það ekki nóg að tala bara áskorunir og tækifæri heldur verðum við líka að tala hvernig ætlum við að nýta þessi tækifæri til að takast á við þessar áskorunir og búa til þessa betri framtíð sem við erum öll sammála að við þurfum að gera. Hvernig ætlum við að fara þessu? Og í samtölum okkar hérna í undirbúningi þá komum við eins og segi mismunandi þemu fram og margir voru með sömu þemun en ég ákvað að deila svolítið þessu á milli svo við séum ekki alltaf að tala sömu hlutina sem við erum nú þegar sammála Þannig mér langar, eitt af því sem að Díana kom með í undirbúningnum, það var svolítið fútt og stuð og bjartsýni og ég var svo ánægð með það og ég var svo til í það. Þannig ég ætla bara að senda boltan til þín og reynum að halda okkur við svona 3 mínútur. Þið þurfum ekki að fara að tala svona svo Texas uppáhaldsarar sem tala ótrúlega hratt. En bara svona 3 mínútur, svo við höfum smá séns í að fá kannski spurningar úr sal. Hugsið ef þið vilja hafa hérna komið spurningar. Þannig að Díana. Takk fyrir það. Þetta bara svona partí ræða. Ég veit ekki alveg hvað fjútt þú varst að tala en allavega þá finnst mér mikilvægt að við séum svona að horfa svolítið út fyrir þetta hefðbundna og við höfum verið að skoða það á Selfossi og hjá HSU almennt og kannski kemur það til að þegar við höfum ekki alltaf þessa mönnun sem að við þurfum og þurfum að finna leiðir til þess að nálgast verkefnin okkar. Og við höfum verið að leggja áherslu á þessi verkefni sem við höfum kynnt hér og þar vil ég aftur tala það að við þurfum að vera opin fyrir nýjungum. Ég veit ekki hvað ég tók mörg samtál og mörg og ég þurfti að hafa mikið fyrir því að fá samþykki fyrir því að fá að prófa fjarvöktunina í heimahúsi sem svo sannarlega búin að sanna sig og að virka mjög vel síðan inn í það verkefni sem við stígum inn í með heimaspítalann.
Og við erum að gera meira, við erum inn í heilsugæslunni erum við að horfa til þess núna að grípa börn sem í ofþyngd og það rannsókn að fara í gang hjá okkur og ég mjög spennt að sjá hvernig það kemur út og það bara mjög mikilvægt og þarna gætu við verið að grípa framtíðar skjólstæðinga og sem þurfa svo heilsugæslunni að halda. Og þannig ætlum við að bjóða upp á svona aðstoð ekki bara fyrir börnin, heldur bara fjölskyldurnar í heild sinni. Ég held að við þurfum líka bara að horfa meira svolítið á heildina og svona kenna fólki svolítið að líka bera ábyrgð. Þannig að ég veit ekki hvað gleði þú vilt meira frá mér en við erum allavega... Þú var svo jákvæð og lausnamið og kannski líka það sem og ég ætla að taka með mér yfir til næsta úr þessu að þið eru þarna í þessum aðstæðum á Selfossi og Suðurlandinu og eins og þið voru að minnast á áðan, þá eru þið með allt í einu húsi og þá eru samskipta boðleiðirnar svo snöggar og góðar og þannig getur maður sérstaklega í góðri teymisvinnu og þarf maður að þekkja teymismeðlumi sína og geta vita styrkleikana og hvar þarf að styðja og svoleiðis og það vitið þið og það gerir ykkur einmitt kleift að snúa áskorunum upp í tækifæri og stíga inn í framtíðina. Og þá velti ég fyrir mér, þegar við horfum svolítið á skipulagi og mér langaði mig aðeins að senda boltan til odds. Hér brennum við öll fyrir bestu mögulegu þjónustu fyrir skjólstæðinga okkar, en það ber okkur skylt samkvæmt lögum að veita þeim hana. Og við erum að leggja okkur fram og við erum búin að heyra hérna fyrirlestur eftir fyrirlestur álagið á okkur í heilbrigðisþjónustunni, hvað við erum að vinna ótrúlega mikið. Og ég velti fyrir mér, getum við skipulagt okkur einhvern veginn öðruvísi? Eitthvað sem við getum gert betur, hjálpað okkur að hjálpa þeim? Jú, við getum það og það náttúrulega fullt af leiðum í því. Eitt af því sem ég hef trú á að leyfa fjölbreytni og leyfa einstaklingu svolítið að ráða sig sjálfum. Og ég svo sem var einn af þeim sem kom að því að það voru boðnar út nýjar heilsugæslur á sínum tíma. Ég á þeirri skoðun að eitt útilokki ekki annað að bæði opinber rekstur og einkarekstur geti farið vel saman. Það þarf að vera ákveðið eftirlit og með öllum aðilum og þeir sitji við sama borð. Ég held að, bara eins og kom fram í erindinu hennar Sigurvegar, að sumir einstaklingar eiga heima betur á einum staðum, aðrir betur á öðrum og við þurfum að vinna betur saman. Frá því ég kom heim 2014 þá hef ég rekið mig ofta á það að það ansi mikið af smákóngum og drottningum í heilbrigðiskerfinu. Og þetta svona svolítið mitt svæði og þú mátt ekki stíga inn á það, en við verðum að leyfa fólki að fá tækifæri og unga fólkinu okkar sem að koma úr læknisfræðinu, úr hjúkrunarfræðinu og öðrum fögum líka að móta og búa til og skapa, en bara passa upp á það að þetta sé akkurat því fyrir samfélagið. Og kannski líka þá að finna leið til að vinna betur þvert á kerfi, eitthvað svoleiðis? Já. Og með öðrum? Þvert á kerfi með öðrum og þannig að okkar starfsvettvangur sé heillandi og bæði upp á það að fara í heilbrigðisgreinar og að fara í þennan hluta heilbrigðisgreinana. Já, akkurat. Mér langar þá að líta aðeins til Írisar Daggar aftur. Og það hefur komið mjög sterkt fram einmitt í okkar samskiptum að þér innilega ant sterka, þverfaglega samvinnu, margra fagstétta og einmitt eins og þú varst að segja að skjólstæðingurinn hann sé mætt á réttum stað miðað við hans þarfir. Þannig við séum ekki að setja gifs eða dugar plástur og nota réttu verkfræðin eins og ég myndist á í morgun, ekki nota keðjusög ef það hægt að nota skurðhníf. Geturðu sagt okkur aðeins meira hvernig þið sjáið fyrir ykkur að geðheilbrigðisþjónustan þróist svona núna í fyrirsjáanlegri framtíð? Já, það er óhugsandi að hugsa þetta öðruvísi en einmitt á byggðan á góðum grunni þverfaglegrar samvinnu. Og það þarf auðvitað margt til þess að það heppnist. Það líka má nefna það, því að það er ekki sjálfgefið að margar stéttir vinni saman að einu. Það þarf að hlúa vel að því, það þarf að hlúa vel að mannauðnum og fjárfesta í mannauðnum. En þetta er auðvitað bara sú leið sem við sjáum fyrir okkur og hefur verið alltumlykjandi innan geðheilbrigðisþjónustu mjög lengi. Að það er unnið saman og það sem að margar stéttir koma saman
að vinna, takast á við flókin úrlausnarefni. Og við sjáum það að þetta er svona svo leið sem að virkar, en hún getur líka, hún er viðkvæm. Þannig að það þarf líka, eins og ég segi, það þarf að passa upp og það þarf að hlúa að og huga að þáttum þannig að vel megi verða. En þegar að vel tekst til, að þá verður árangurinn af þjónustunni og meðferðinni sem við bjóðum upp á mjög mikill. Ertu þá að tala einmitt að teygja sig aðeins meira til félagsþjónustunnar? Það er einmitt þessi samþætting að við horfum til þess að geta nýtt þá þekkingu sem við höfum innan samfélagsins. Það er líka þriðji geirinn, það er bara við horfum til allra leiða til þess að samþætta og samnýta þjónustu og þekkingu sem við höfum í kerfinu. Akkurat, og þið náttúrulega vinnið út frá þessu batahvetjandi, valdeflandi hugsjón, og þá langar mér svolítið að skjóta boltanum yfir til hans Guðjóns. Við áttum afskaplega gott og skemmtilegt, það er mikilvægt að það sé gaman, skemmtilegt samtal í gær þar sem ýmislegt bar á góma, til dæmis frægðarför þín til Danmerkur. Jú. Vildu kannski segja ykkur aðeins frá því hvernig sú umræða passar inn í dag? Já, við vorum fleiri hér í þessu herbyggi sem vorum í þessu Danmerkurferð, þessari frægu Danmerkurferð. En það sem ég held kannski við vorum að ræða er að valdefling er rosalega mikilvægt tæki, bara eiginlega þvert yfir. Þegar þið finnið að þið eru valdefl, þá langar ykkur að rísa upp undir þeirri ábyrgð. Og ef þið hafið einhverja burði til þess að gera það, þá gerið þið það yfirleitt. Og þetta finn ég bæði á milli fagstétta, maður finnur þetta hjá skjólstæðingum, maður finnur þetta hjá þjónustuþegunum. Og það sem kannski var þess að Danmerkurferðir, bara það sem ég sá, eitthvað sem ég hélt að væri algjörlega óhugsandi, sá ég bara, það var bara vel gerlegt. Og það var bara gríðarlega flókin krabbameinslega meðferð, þar sem að einstaklingur sá algjörlega hana sjálfur í heimahúsi, tengdi sig sjálfur og ég bara, þetta er 10 daga innlegg á sjúkrahús, Nei, þetta er það ekki hérna, Og þarna, til dæmis þegar það var að taka og sinna leggnum sínum, þetta fólk gerir það bara betur heldur fagfólk, það vill, það vandar sig. Það þarf bara að kenna og það er þessi svona valdefling sem ég held að við megum láta rúlla svona yfir marga þætti í heilbrigðisþjónustunni. Og því að Díana kom inn á að stundum vantar okkur fólk og við finnum aldeilis fyrir því á litlum stöðum þar sem að þjónustan fer stundum úr því að vera eitthvað ég verð ekki neitt. Og þá hugsa maður með sér, eigum við bara að gera ekki neitt. Eða eigum við að reyna að finna einhverja aðra leið til þess að veita heilbrigðisþjónustu sem gagnast líka. Og þá kannski er einhver annar sem fyrir að sinna þjónustunni og þá kemur bara í ljós að viðkomandi aðili er bara ekkert, það bara gengur mjög vel. Kannski myndir handleiðsleikus til að byrja með og svo smyrst þekkingin yfir hópin af fólkinu, skiljið hvað við, þannig að við lærum hvað stöðuru. En þannig að þessi fræga Danmerkurferð þar sem ég vildi kannski koma að er valdeflingin. Þarna sá ég bara svo auðbóðslega hversu sjúklingur var valdeldur. Þeim leið betur með þetta, þau gátu verið heima, þau voru ánægð með þetta. Þannig að þetta er þetta skemmtilega samtal sem við áttum í gær. Já, og þetta tengist, og mér finnst þetta svo ánægilegt líka þegar ykkar innslag í dag og þessar fregnir frá Svíþjóð. Og þetta er náttúrulega bara óbúslega, og líka eins og við tölum í morgunum að pabbi hans Charles fer inn á spítala gangandi en fer út í hjólastól. Það er náttúrulega hagur okkar og góð fjárfesting að fjárfesta í því að við viðhöldum færni og bætum okkur. Þannig að mér fannst þetta svo frábært í okkar samtali í gær og svo gaman í dag. En mér langar aðeins að snúa mér hérna á hægri vænginn til hennar Lindu. Við vorum svolítið að tala einmitt þessa, ýmislegt, margt áhugavert sem bara góma, en þú lagðir þessa ríka áherslu á samvinnu, þverta á kerfi og þetta að fókusera á lýðheilsuna, byggja upp lýðheilsuna og þá frá vöggu til grafa, svona heildrænt séð. Geturðu sagt okkur aðeins, deilt aðeins þessum hugmyndum?
Já, mér fannst það alltaf mjög heillandi við heimilislækningarnar að maður gat verið svona kannski þáttakandi í meiri forvörnum og einmitt að fólk væri svona að bera ábyrgð á eigin heilsu en svo einhvern veginn þegar maður stendur á gólfinu þá finnst mann einhvern veginn að það sé ekki alveg að skila sér og ég held að það sé bara skortur einmitt á sko þetta kom einhvern veginn, þið vitið, þú veist, ríkið þarf að hugsa sína þegna og við erum að eyða gríðarlegu fjármagni í heilsu sko tengd mál og heilsu tengd vandamál sem við hefðum kannski getað fyrirbyggt ef að fjármagninu hefði verið dreift einhvern veginn öðruvísi til að byrja með. Og ég, þú veist eins og ég sagði áðan að þá bara skortur og heilsuleysi veldur á því að fólk upplifir allt sem akút og einhvern veginn það fer allt á hliðina og öll kerfi hrynja en ef við byrjum bara mjög snemma og þetta sé allstaðar innvinklað þar sem allir koma að í menntunni, jável bara á leikskólanum, í mötuneytinu, í íþróttunum, í tómstundastarfi barna að það sé alltaf verið að leggja áherslu á, heyrðu, þú færð þennan eina kropp þegar þú fæðist og þú hefur hann til að ævi loka. Þetta er eins og eignast einn bíl þegar maður er 17 og þú þarf bara að hugsa hann og gera þetta vel og svo getur við fengið hjálp ef það er eitthvað sem að klikka. Og ef við myndum reyna að byrja einhvern veginn að byggja þetta upp að þegar allt þetta fullorðna veika fólk fyrir að hrynjast hérna á okkur hérna 2050 þá að minnstakosti séum við með yngra fólk sem hefur áttað sig á því að það þarf að passa upp á sig sjálft og bera einhvern veginn ábyrgð og þá séu frekar kerfin til að grípa þeim sem að gengur illa. Og ég meina við þurfum að fara að byrja að gera þetta núna af því að þú veist annars verðum við bara í algjöru rústi hérna eftir 30 ár, ég byrja að svitna. Ég verð gömul þá sko og hérna, já við verðum að byrja núna að kenna fólki að bera ábyrgð eigin heilsu og þannig við að ekki vera að eyða peningum í auglýsingar hvernig átt að vera að nagladekkjum eða hvernig átt að stoppa við stöðvunarskyldu. Í alvörinu við erum að eyða peningi þær auglýsingar. En það mætti kannski auglýsa eitthvað af þessu skiljiði. Og já, ég vil bara eyða peningunum á réttum stöðum svo við bara krossum ekki öll sko. Og skilaboðin sé þá skýr. Sko, ég ólst upp í Eyðimörk í útlöndum og svo kom ég heim til Íslands þegar ég var 6 ára og fór í Melaskóla og það var fyrsta lagi mjög erfitt að vera í öllum þessum fötum. Við bara alveg þetta, og þú klæjaði þetta, það var ull og svona. Við erum að hlaupa bara á sandala og hérna stuðbuxum. En það var það sem stendur upp úr fyrsta í 6 ára bekk í Melaskóla og alveg svona risa tannburstar og svona kjammar sem að skóla hjúkrunarfræðingurinn kom með inn í tíma og fyrstulega var þetta mjög skelfilegt en hérna svo bara var maður þarna að busta alveg í takt og niðri og allt þetta alveg eins og hún gerði við þessar gríðarstóru tennur. Og þú gerir það enn? Og ég er með svo fínar tennur, veistu. Og það sem að stendur upp úr þessari reynslu sem að fyrst mjög skelfileg er að þetta hlýtur að vera ótrúlega mikilvægt. Fyrst við erum öll hérna í takt að busta. Þannig að kannski þurfum við að reyna að koma skilaboðunum einmitt svona inn snemma áður en að við fáum vonda tannheilsu. Þannig takk skólaheilsugæsla fyrir mig. Gísli. Geðheilbrigðismálin eru nú standar mjög nærri þínu góða hjarta og hérna þú hefur svolítið verið að tala, við höfum verið að tala þessi vettvangsteymi og þetta er svolítið í takt það sem við erum að tala hérna að vera nær fólkinu, þessi nær þjónusta og hérna þetta getur skipt sköpun í lífi fólks að hafa aðgang að slíkri þjónustu. Mér langar svolítið að bara biðja að lýsa þessu eins og skýra þetta aðeins nánar, hvað við erum að fara með þessu. Já, ég kannski, það sem ég held að sé svona mikilvægt og kannski flókið fyrir okkur sem erum búin að vera að halda með okkar íþróttaliðum lengi sko, varðandi stéttir eða inngröp eða eitthvað svoleiðis. Það er alveg flókið að koma haustum á sér þannig að þegar við erum að skoða þjónustuna, við höldum ekki með stéttum eða inngripum eins og íþróttaliðum. Heldur höldum við með notendum heilbrigðisþjónustunar. Þetta er byltingakennd hugmyndafræði þegar að varpa hérna fram. Ég held ekkert með hjúkrun, skiljið hvað er að fara. Ég held með notendum heilbrigðisþjónustunar. Og ef við getum gert eitthvað sem þau græða á að þá ger ég það, skiljum við. En, veist, þetta er ekki eins og, ég held með fylki sem er ákveðið svona bölvun. En í vinnunum minni þá held ég bara með notendum. Ég gera það í alvörunni, ég veit að þetta hljómar eins og eitthvað svona virtue signaling hérna hjá mér, en bara í algjörðu einlægni að þá held ég að það sé algjört grundvallaratriði. Og til þess að þá þurfum við að huga þessum hlutum
sem eru valdeflandi og hafa gott evidence og gagnrýnd nálgun auðvitað sem bara rannsóknir og raunveruleiki mætast. Þannig að einhvað svona eins og, ég alinn upp í Árbænum, það sem Fylkir býr, þið sem vitað ekki, og ég fór með mömmu alltaf í gamla dag, hún var heilsugæsluhjúkrunarfræðingur og ég fór með henni í vettvangsvitjanir, heimavitjanir. Líklega ekki í lagi í dag en hún eitthvað persónuvernd og svona, en allt í lagi, ég meina þú veist, en ég sá alveg kraftin í því og fara með mömmu í Nóatún var algjör viðbjóður, það var alltaf 2 tímar og við erum bara að ná okkur í lítra mjólk vegna þess að hún þekkti alla og var búin að fylgja öllum eftir og þegar maður að mæta, og hún vann mikið heima hjá fólki, þannig að þú veist eins og með geðheilbrigðisþjónustuna, þegar við náum að veita þjónustu á heimavettvangi, eins og við erum að tala spítalan, þennan heimaspítala áðan og svoleiðis, að þá hefur það bæði gott evidence, en við vitum það líka að það mynda meðferðarsamband sem heldur síðan fólki alveg í gegnum ævina. Og það rosalega talandi evidence eða rannsóknir og gagnrýnda nálgun hjá okkur, að þá hjálpar meðferðarsambandið alltaf allstaðar. Það bara svona mismikið hvað. Ef þið trúið mikið þá með þið bara fara í eigin gagnaöflun. Og eitt af því sem hjálpar svo mikið til í að byggja upp gott meðferðarsamband að mæta fólki þar sem það og fara heim til þeirra vera með valdeflandi nálgun, þú veist, þannig að við séum ekki að setja okkur yfir og allt þetta. Þannig að það verður svona í mínum huga eitt af þessum stóru grundvallaratriðum í geðheilbrigðisþjónustunni, það sem við höfum ekkert alltaf verið frábæri að valdefla fólk, að vera með svona þverfagleg, til dæmis vettvangsteymi sem geta farið heim og geta mætt fólki það sem þeir. Akkurat. Fjörugar og frábærar lausnir. En það eitt sem svolítið knýjandi fyrir okkur og hefur verið svona svolítið rauður þráður, svona bleikur kannski, ljósrauður þráður, en komið upp aftur og aftur og það eru þessar áskoranir varðandi að búa til aðlaðandi umhverfi í heilbrigðisþjónustunni, þannig við fáum inn nemendur og við getum ráðið heilbrigðisstarfsfólk og haldið því. Þannig að því líði vel í því umhverfi sem við bjóðum þeim upp á, sem ég held að sé gríðarlega mikilvægt varðandi framtíðarheill fólks í landinu og heilsugæslunnar. Og svo var voðalega fallegt mánudagskvöld í þessari viku, tókuð eftir því? Sérstaklega fallegt. Og á þessu fallega mánudagskvöldi þá kom Ragnheiður Ósk með svo fallega framtíðarsýn. Þannig að mér finnst á þessum fallega fimmtudegi að við ættum bara svolítið að skoða sem á fegurð hérna. Já, það var það líklega að meina þarna setninguna sem ég setti hann í lokin. Jú. Já, ég ætla að reyna að muna hana. En hún var eitthvað á þessa leið að framtíðarsýn fyrir heilsugæsluna. Að við myndum hafa vel mannað heilbrigðiskerfi sem væri sveigjanlegt og hefði á að skipa þverfaglegum hópi fagfólks sem inni saman með skjólstæðingnum en hann sæti við stýrið. Þetta var svona, minni mig, svona eitthvað á þessa leið og þarna náttúrulega valdeflingin í lokin og þverfaglega teymisvinnan sem við erum búin að vera að tala En líka held ég þessi, kannski við höfum ekki alveg gripið mikið í dag þennan sveigjanleika og það að vera óhrædd við að breyta af því að við erum stórt kerfi og við þurfum að vinna með mörgum og eins og heilsugæslan byggð upp í dag, að þið spáðið að þetta svolítið, við sitjum svolítið í þægindaramma að fá alltaf bara augliti til auglitis skjólstæðingin til okkar og þetta jafnframt svona dýrasta kannski samt úrræði. Getum við einhvern veginn breytt líka, tekið fleiri þætti jafnvel í fræðslu þar sem við tökum hópa, því nú sýna líka hópar hafa mjög gott meðferðarígildi, læra af hópunum, en við erum einhvern veginn alltaf, þú veist, oft erum við einhvern veginn alveg eins og þú ert að benda á Guðjón með í Danmörku. Þessi breyting fyrir skjólstæðingi sem komin heim í flókna krabbameinslyfjameðferð, honum finnst þetta ekkert mál. Skiljið, en örugglega starfsfólkinu áður en þetta kom til hefur örugglega risið upp. Og alltaf spurt fljótt hver evidence á bak við þetta? Já. Að gera þetta svona, þau fóru bara af stað og þetta gekk upp, Við erum einhvern veginn oft svolítið að verja eigið, einhvern veginn bara hafa það í huga
Og líka langar mig bara í lokina að því að ég komið inn á líka með hvað sagði það þarf að vera sexy já. Það held ég að allir hér innan hús þurfi að líta í eigin barm og hvernig tölum við heilbrigðiskerfið og hvernig tölum við ungu kynslóðina heilbrigðiskerfið. Það fjárfesting sem ef við ætlum einhvern tímann að losna, þá held ég að við ættum að fara að tala mjög vel heilbrigðiskerfið. Mér langar aðeins að spegla þetta. Ég vinn að stórum hluta fyrir Alþjóða heilbrigðismálastofnun þar sem ég ferðast til allra Evrópulandana og það alveg magnað einmitt að sjá að þú getur verið með kerfi sem ekki nógu vel fúnkerandi en fólk samt svo þakklátt fyrir það. Orðræðin allt önnur. Þetta kannski eitthvað sem við þurfum að taka til hjá okkur en svo erum við líka hérna á þessum eldfjallaeyju þar sem bara stundum erfitt að vera jákvæð, sérstaklega í svona myrkri. Nei, var ég ekki að segja fallegur fimmtudagur? Jú, ekkert enga svona vitleysu. En ég ætla að taka okkur nokkra mínútur í viðbót og að sé orðið eldrautt og skíðlogandi klukkan í pallborðinu. Mér langar svolítið að spyrja salinn hvort þið hafi einhverjar spurningar fyrir okkar góðu viðmælendur og biðja hlauparan okkar að þeysa með mikrofónana til ykkar. Og verið svo væna að kynna ykkur, standa kannski upp, kynna ykkur og segja hvernig þið eru að spyrja. Já, hæ. Wow. Takk fyrir frábæran dag. Ég heiti Aðalbjörg og ég lyfjafræðingur og í stjórn Lyfjafræðingafélags Íslands. Þetta meira bara svona komment fyrir eitthvað spurning en mér finnst mjög mikilvægt að hafa lyfjafræðinga með í þessu samtali, sérstaklega að því að við erum að tala teymisvinnu og aðgengi. Við erum með rosalega mikið af apótekum allt land og aðgengi þar mjög gott og við erum að berjast fyrir auknu klínísku hlutverki lyfjafræðinga þar, fara yfir lyfin þeirra, fara yfir milliverkanir, aukaverkanir og svo margt fleira. Líka innkomi lyfjafræðinga inn á heilsugæslur og á spítölum. Líka þegar Íslandingar að nota sérstaklega mikið af lyfjum, þar taka þessum vanda sannlega líka í þessu allt saman. Takk. Akkurat. Breytingar eru alltaf svolítið erfiðar og geta verið áskoranir en þetta rosalega mikilvægt innslag. Ég man það bara sjálf þegar ég flutti í seinna skiptið frá Bandaríkjunum og hingað sem sálfræðingur til þess að fara inn í heilsugæsluna þar sem þessi sálfræðiþjónusta var ný. Hvað þetta var mikil áskorun en samt svo óbáslega gefandi og gaf svo mikið af sér og nú þessi geðheilbrigðisþjónusta orðin snar þáttur í því sem við veitum. Þannig að við þurfum einmitt að tala opið það sem þjóðin þarf og hvernig við getum mætt þeirra þörfum. Þannig að þakkar fyrir þetta innslag. Eru fleiri spurningar? Já, ég sé þig. Sælveri, ég heiti Jón Steinar, heimilislæknir og starfa á þróunarmiðstöð heilsugæslunnar. Ég vil nú þakka fyrir mjög gott málþing og mér bara það óvart hvað það var gott. En ég kom fyrst inn á heilsugæslu sem læknir fyrir rúmum 40 árum síðan. Ég er með 40 ára perspektíf á þróun þessara þjónustu og ég er ákaflega stoltur að hafa verið þáttakandi í þessari uppbyggingu. Því að á endanum erum við með alveg frábært heilsugæslukerfi í Íslandi sem að þó núna mætir alveg þvílíkum áskorunum. Þannig að ég með þessa löngu reynslu, ég botna ekki í því hvernig þetta á að fungera í framtíðinni. Ég botna bara alls ekki í því. Það eru hér margar hugmyndir sem hafa komið í dag sem að kannski fá mig til að hugsa á nýjum brautum en þó ekki. En það sem ég ætlaði að leggja áherslu á var þetta, eða spyrja Við höfum kannski ekki rætt svo mikið í dag það. Við erum hlaðin af verkefnum og eins og hann íski fyrirlesarinn sem heitir Charles, bara lýsti svo vel, við eltum skottið á okkur, hlaupum eftir skottin á okkur. Það hefur alltaf verið mikið að gera í heilsugæslunni, en ég held að þessi eltingarleikur við skotti sem miklu meira áberandi í dag heldur en var fyrir 10 árum síðan. Hvernig ætlum við að lesa úr þessu? Og mín spurning þá kannski fyrsta lagi. Það sem vinstra megin við okkur eins og ég orðaði, það sem ekki heilbrigðisþjónusta, við erum að sinna. Við erum að tala vottorð hérna og alls konar.
við höfum búið til system sem heitir heilsuvera skilaboð, þar sem við opnum gátt, galopnum gátt fyrir alls konar. Og það komið fram hérna, það þriðjungurinn af samskiptum í heilsugæslunni heilsuvera skilaboð. Þau voru ekki til fyrir örfáum árum. Var þörf á þessu? Er þörf á þessu? Þurfum við að verja svona miklum tíma í þetta? Eða er þetta það sem við kalla low value care og hún minna fór svo vel yfir hérna að við þurfum að forgangsraða því sem að mest er virði og ekki forgangsraða því sem er minna virði. Þannig að það er bara svona ein spurning, hefur sko panelin skoðun á þessu, voru þetta mistök, eigum að bakka tilbaka með þetta til dæmis, og svo er það hina með það sem er hægra megin við okkur. Þurfum við að taka umræðum það hvað er primary care og hvað er secondary care. Að mínum mati er það mjög þörf umræða vegna þess að mínum mati þá hefur ratað inn á borð heilsugæslunnar alls konar hluti sem eru að mínum mati secondary care. Ég get nefnt alls konar dæmi, það var farið yfir hérna eftirlit með brjóstakrabbameini minni fyrir nokkrum mánuðum síðan, ADHD hefur allt komið í fangið á okkur og ég geti nefnt fleiri dæmi sem að mínum mati eru secondary care. Ef við reyndum að skilgreina það, bara taka okkur til og skilgreina að þetta er því miður ekki primary care, burt með þetta, að þá getum við einmitt tekið resurs í svona mikilvægt verkefni sem hér var lýst á HSU. Það sem er farið heim til fólks, hægt að fyrirbyggja innlagnir og miklu dýrari úrræði. Þetta hefum við gert í sögu heimilislækninga alltaf, farið í vitjanir og einmitt skilað, held ég, miklu fyrir okkar skjólstæðinga þannig. Þetta var löng spurning, ég veit það. Ég verð að segja að það er nú svona jákvæðis að vottar fyrir örlarsmá og jákvæðinir þarna, Jón Steinar. Þetta er ekki alveg eins mikið bölmóður og ég bjóst við þegar þú byrjar. Vill einhver taka þessa? Já, ég taka boltan. Heilsuveran sko hefur bæði kost og galla og við höfum takmarkað mjög aðgengi að henni núna á okkar stöð. Ég held að hún verður að vera takmarkuð. Við ráðum ekki við að sinna henni í galopinni. Það er bara þannig. En mér var mjög hugsað til þess í morgun einmitt með hana og erindið hans Charles, var það ekki? Jú. Einmitt þann hóp sem þarf mest á þjónustunni halda. Hann ætti að fá hann opna. Og í raun og veru mér hefur fundist hann verða undir í opinni heilsuveruþjónustu því hann er síður í okkur því að við erum upptekin við því að svara mjög oft á tíðum því sem er low value care og opin heilsuvera er að mínum mati low value care svona mestu. En við ættum að, þetta er til dæmis tæki til að opna gátt fyrir það. Við getum síðan kostnaðarstýrtinni á aðra og annað, haft einhverja takmarkanir, en að hafa opin spjallþráð beint inn á lækna og aðra á heilsugæslum sem eru einna verst mannaðar í Evrópu af læknum að það bara gengur ekki. Já, það er einhver von að glæta þarna með Merkur og fleira sem var kynnt í dag. Sagði hann ekki að spara því 25 stöðugildi í heimilislæknum? Jú, og við erum líka í samstarfi með Stafrænu Íslandi að það var vinnusmiðja daginn þar sem bara fullt af fagfólki kom saman til að einmitt að greina hvað væri gott og hvað væri ekki gott og hvernig væri hægt einhvern veginn að temja dýrið og þannig að það er alveg von á að það veri þróun af þessu. Það er einmitt kannski í þeim sem eru í raun og veru að spyrja einfaldra spurning og annað sem er í raun og veru helst að nota gervigreindin í. Þú vilt sinna þeim sem eru þyngstu skjólstæðingarnir og gera það beint eins og þú gera á Selfossi, þau fara beint inn á listan. Já, og örugglega fullt af atriðum sem væri eins og ég þarf að fara aftur í beintjarni mælingu. Ég vildi ég geti bara panta það sjálf. Ég get það ekki. Er spurning. Það er spurning, ein spurning þarna og svo ætla ég að hætta að taka spurningar. Hvað er voðalega þetta margar spurningar? 3 spurningar. Góðan daginn, Gunnar, heimilislæknir. Mér langar aðeins að koma einu huglæðingu á fundinn og þá í raun og veru það sem ég langar að svona kannski beina til ykkar er að svona hafa að hlusta meira á fólkið á gólfinu og þá kannski vil ég koma með 2 dæmi til dæmis eins og var fjallað hérna fyrir hádegi með vottorðin og við höfum svona verið að vekja athygli líka á með bólunum í dag og með básnum og það er mjög góð vinna sem var unnin af heilbrigðisráðuneytinu en það sem er kannski forsagan af því er að
við í FIH komum til þeirra og með þá þessi skilgreindu vandamál og báðum þau með aðstoð til að til að svona bæta ástandið og ég held að það hefði gefist vel. En svo heyrðum við líka dæmi frá Sigurveigu sem var kannski í svipaðri stöðu og hún raun að koma með vandamál til sína yfirmanna og þeir raun bara segja henni bara lítið undan og það enda með því að hún fer að vinna bráðamóttöku fer úr heilsugæslunni 3 ár. Þannig ég vil í raun og veru bara undirstinga þetta. Fólkið á gólfinu, það veit oftast betur en þið sem eru upp í aðeins ofar í keðjunni, það veit oft lausnirnar. Þannig að það er mikilvægt að hlusta og best ef hægt að vinna það saman eins og við ná að gera núna og það er svona mín skilaboð til ykkar. Já, og þakka fyrir það og þetta er náttúrulega akkurat þessina sem við erum að tala saman núna og við þurfum að gera það því að þau sem eru á gólfinu eru þau sem að sjá vandamálin og lausnirnar bara í návígi og það er svo gagnlegt að eiga þessi samtöl. Ein spurning að lokum, ég ætla að vera rosalega grimm á tíma núna. Þetta er bara já og nei spurning. Ég heiti Sveinbjörn, ég er opinber kyndilberi opinbera nýsköpunar, starfsmaður fjársýslunnar. En ég vildi bara stimpla aðeins á því sem að ég er að reka mig á að við sem hér stöndum og þið sem hér sitja, við erum framfararsveitins opinbera. Viljum ekki í að breyta opinberi þjónustunni, hann getur stutt okkur. Þannig að það er í okkar höndum svolítið að ryðja áskorunum úr vegi og innleiða breytingar og brautryðjendurnir á Selfossi eru búinir að ná mjög flottu markmiðum, svona árangri í heimaspítalanum. Ég langar bara svo að vita, liggur fyrir hugmyndir eða langanir annar staðar á landinu að taka upp það sem búið er að sanna sig á einum stað. Því ég veit ekki hvernig, hvort það sé ekki einhverju samnefnarar og hægt að, er nokkuð of mikið stolt til staðar fyrir svona samnefnaranum. Já, ég ætla að skjóta þessu til hans Guðjóns. Já, þegar ég tek undir með þetta óbúslega spennandi verkefni sem var verið að, sem við fengum kynning á núna á Selfossi. Það er að sjálfsögðu þannig að við fylgjumst, allavega ef ég tala fyrir mig, maður fylgjast með hvað er að ganga vel annar staðar. En það er líka þannig að þetta, allavega fyrir mína stofnun, Heilbrigðisstofnun Austurlands, þá byggir þetta líka rosalega mikið á eldmóði, eða svona krafti fólksins sem er svo að fara að sinna vinnunni. Ég veit til þess að þarna hjá Díinu að þar eru einstaklingar sem hefðu eldmóð fyrir því að láta þetta módel ganga. Og þess vegna er algjörlega sammála því þegar við erum að tala með fólki á gólfinu, þegar að það finnur kraftin og sér lausnina, þá er mjög mikilvægt að styðja við það. Þannig að svona stórar breytingar ofanfrá, það er erfitt að innlega þær bara nákvæmlega eins allstaðar af því að aðstæðarnir eru mismunandi, know-howið er mismunandi, þannig að kannski, ég er að reyna að svara þessu svona einhverjum hætti, svona frá mínu hjarta allavega. Kæra þakki fyrir þetta. Má ég segja eitt með þetta, bara varðandi svona að samnýta það sem fólk er að gera. Ég var með pínulítið verkefni, ég var með verkefni á minni heilsugæslu sem að greinilega vakti áhuga fleiri aðila sem að bara báðu mig að koma að kynna það og það eru bara margar heilsugæslur sem ætla að fara að taka jafnvel upp samskonar verklag við verkjamóttöku. Þannig að ég held að fólk sé ekkert feimið að sækja sér, eitthvað sem aðrir hafa verið að gera vel og reyna að nýta það á sínum stöðum, En þá náttúrulega vera vilji til að kynna og gefa vinnuna sína og koma verkefnin áfram, Já, akkurat. Ég ætla að ljúka þessu pallborði með þökkum. Ég vil þakka ykkur í salnum, bæði fyrir að taka þátt í slædóinu og umræðum hér og vera hérna ennþá svona seint á deginum, áhugasöm og með góðar vangaveltur. Ég vil þakka pallborðinu mínu fyrir frábæra samvinnu og í aðdraganda og hér í dag. Þetta er búið að vera einstaklega ánægilegt fyrir mig og ég er mjög þakklát fyrir að hafa verið treyst fyrir þessu úrvalsliði hér í dag og ég vona að skilaboð þeirra nýtist okkur og að lokum vil ég þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir þetta frábæra þing í dag og takk fyrir og nú kveðjum við.
Já, þetta hefur verið sérlega áhugavert þing að fylgjast með í ár. Við þökkum ykkur kærlega fyrir þátttökuna, kæru gestir, og það er bara eitt eftir. Það er að slíta þinginu og þá langar mig að bjóða velkomin hingað í pontu, heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Gjörðu svo vel. Ég held ég að byrja daginn á því að segja vá, þéttpakkaður salur og er það ennþá og ennþá kraftur í fólki. Og ég segi nú bara eins og Jón Steinar, þetta kom mér skemmtilega óvart hvað þetta var vel lukkað. En þetta var eitthvað alveg sérstaklega vel lukkað og við tökum með okkur mikið nesti. Það væri hér mjög freistandi að fara hér ofan í hvert og eitt einasta erindi vegna þess að þau voru öll alveg sérstaklega góð og öll eiga þau erindi inn í verkefni sem við getum notað til þess að bæta heilsugæsluna okkar. Og ég ætla að standast þessa freistingu en þakka öllum sem hér voru með erindi alveg sérstaklega vel fyrir. Og þakka kannski Guðjónu líka fyrir að vita það núna, ég er með 6 kvilla, ég veit bara ekki hverju þeir eru. Og ég er alveg örugglega ekki heilbrigður frekar en okkur hér inni. Það er bara ekki nógu mikið rannsakað og okkur vantar mannskap til þess. Þannig að þetta er nokkuð niðurstaðan, en mönnun auðvitað blikkar á okkur og tölunar. Það er alveg birta í kortunum, við þurfum að ná betur utan þetta, það er auðvitað skráð í reglugerð þessa þjónustu að hver og einn eigi að vera skráður á stöð, heilsugæslustöð og með skráðan heimilislækni og ef það tekst ekki að hann fái þá þjónustu sem kveðið er á Þannig að við þurfum augljóslega að taka þetta samtal áfram í samhengi við möguleikana og mönnunina út frá því hvernig við erum í sveit sett og það Oddur kom hér inn á í panel að það alveg mjög vönduð og góð skýrsla inn í þessa umræðu núna sem að þið með okkur í ráðuneytinu unnuð og mannafla inn í framtíðina og svona þá vöntun sem við sjáum fyrir ef við gerum ekki neitt næstu árin og hvað við þurfum að gera til að laða að bæði í þjónustuna að utan, hvað við þurfum að gera til að fjölga hérna heima og efla sérnám og allt þetta. Og þetta nú þar sem ég ætlaði að forðast að fara í allar þessar upptalningar en það fullt af vinnu hérna sem við getum nýtt. Samhliða þessum verkefnum sem við fóruð inn á hér í dag. Því miður þá verð ég að þykja ykkur með tilvísanir og vottorð, við þurfum að bæta þess við þetta. Ég fekk nefnilega hérna uppáskrifuð vottorð og tilvísanir hérna frammi. Takk kærlega fyrir það. En ég vil fá svona ból. Hér stendur, ég fekk tilvísun til TN, sko. Og hér kemur fram í vottorðinu að kallinn sé orðinn svolítið fölleitur og þreyttur. Og til TN með hann. En svo líka fekk ég kosningavottorð að kjósa rétt. Við bætum þessu bara við skóginn, þið getið alveg bætið á okkur. En auðvitað kom það vel hérna fram og svo með tæknina og gervigreindina og Steindór og Birta fóru hérna yfir með okkur. Ég ætla nú bara að enda þetta hérna á kærum þökkum. Ég hef viljað horfa þannig á hlutverk okkar einmitt í, að því að Gunnar kom inn á það hérna áðan í fyrirspurn, að horfa á hlutverk okkar í heilbrigðisráðuneytinu, að styðja við ykkur og vinna með ykkur og opna ráðuneytið í alla vinnu og fá stuðninginn inn og gagnkvæman stuðning í það að sinna fólkinu í landinu. Það er rétt, þið berið kyndilinn alla daga, þið rekið ykkur á hvað vantar og við þurfum að sækja það og vinna úr því
og geta þá haft áhrif með því að breyta reglum eða lögum eða hafa áhrif á forgangsröðun í gegnum fjármögnun og gegnum líkun og allar þær breytingar og þið hafið komið inn á þetta allt saman hér í dag. Mér finnst þetta svona skemmtilegur þáttur. Mér finnst líka að því það kom nú fram hér í lokin, það var mikill kraftur hér í ykkur í lokin, þau geta haldið hérna áfram, það er nú gott merki hversu vel þetta lukkað, þetta þing, að þið getið hrósað ykkur meira, þið getið klappað ykkur meira á öxlina því að þið eru alveg ótrúlega dugleg og kraftmikil alla daga og það finnum við í ráðuneytinu. Í raun og veru alveg ótrúlega hvað þið getið gefið mikinn tíma og kraft í mikla vinnu sem við getum nýtt áfram. Þannig mun okkur alveg takast að bæta kerfið, gæði og öryggi og þessi stöðuga umbótahugsun sem þarf að vera. Ég vil hér í lokin, því að það er náttúrulega mjög hættulegt að vera hér og byrja að tala og langa að segja mikið, sko. En þá vil ég fyrst og fremst bara þakka ykkur kærlega fyrir þátttökuna í þessu og fyrir öll þessi frábæri erindi. Þetta er nesti sem við tökum með og við getum sannarlega nýtt til að gera kerfið okkar alltaf aðeins betra og auki gæðin aðeins meira og aðeins öruggara. Takk fyrir það kærlega og svo bara alveg hérna rétt í blálokin þakka fundarstjóra fyrir skörulega fundarstjórn og þeim sem stjórnuðu panelum hérna og tóku þátt í deginum öll sömul. Kærar þakkir og áfram íslenskt heilbrigðiskerfi.